Fundi framhaldið á Alþingi og verður nú haldið áfram með umræðu fjármálaáætlun 2020–2024 og þá með því að ráðherrar gera grein fyrir sínum málaflokkum og taka þátt í umræðum þá. Í kvöld verða umræður málaflokka forsætisráðherra, samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra og sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra, en umræður málaflokka annarra ráðherra verða á morgun. Rúmlega 1,5 klukkustund áætluð fyrir hvern ráðherra og umræður málaflokk hans. Ráðherrar hafa 5 mínútur í upphafi til að fjalla málaflokka sína. Síðan geta þingmenn beint fyrirspurnum til ráðherrans, einn frá hverjum stjórnarflokki á hvern ráðherra að undanskildum þingmönnum úr flokki viðkomandi ráðherra og 2 frá hverjum stjórnarandstöðuflokki. Þingmenn og ráðherra fá 2 mínútur í fyrra sinn og 1 mínútu í seinna sinn í báðum umferðum. Andsvör eru ekki leyfð. Og tekur þá til máls hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, við ræðum hér fjármálaáætlun eins og forseti hæstvirtur nefndi hér í upphafi og þetta fyrsta fjármálaáætlunin frá því að lög opinber fjármál tóku gildi sem önnur fjármálaáætlun sömu ríkisstjórnar. Og eðli máls samkvæmt byggir þessi fjármálaáætlun því á gildandi áætlun sem hér var rædd fyrir ári, þar sem snerist að miklu leyti að styrkja samfélagslega innviði, heilbrigðiskerfi, menntakerfi og samgöngukerfi, fyrir utan þá nýju fjármögnun umhverfismála sem þar kom fram, sem var auðvitað gríðarleg breyting frá fyrri áformum. Því má segja að meginstefna þessarar ríkisstjórnar hvað varðar tekju- og gjaldaráðstafanir liggi nú þegar fyrir og haldið áfram í sömu átt. Ég hef reynt að fylgjast hér með umræðum í dag og átta mig á því að verulegur hluti þeirra hefur snúist það hvað ef forsendur þessarar fjármálaáætlunar breytast, hvað ef eitthvað gerist. Nú það svo að fjármálaáætlun sem lögð fram byggir ávallt á nýjustu gögnum sem liggja fyrir og það eru nýjustu hagspár og eykur því að leyna að staða hagkerfisins margt mjög góð. Hér hefur við auðvitað séð verulega góða þróun þegar kemur að skuldaþróun hins opinbera, sömuleiðis hvað varðar þjóðhagslegan sparnað og allar kennitölur eru í raun með mjög jákvæðum hætti. Leið og við sjáum fram á að líklega fer að hægja aðeins í hagkerfinu þá eru prýðilegar aðstæður til að takast á við það. Það fyrirséð að það muni draga úr atvinnuvegafjárfestingu en leið þó mikilvægt að ríkið stígi inn með aukinni opinberri fjárfestingu og það boðað í þessari fjármálaáætlun. Þar undir helst veruleg aukning til samgönguinnviða og nýsköpunar og tækniþróunar og því gert ráð fyrir að fjárfestingarstig hins opinbera hækki umtalsvert á næstu 2 árum. Þetta átak í fjárfestingum mjög vel tímasett og miðar að því að tryggja atvinnustig í landinu. Hvað varðar fjárfestingu í nýsköpun og tækniþróun sem miðuð að því að nýta tiltekna fjármuni af arðgreiðslum Landsvirkjunar telur það vera risastórt ekki bara atvinnumál heldur líka efnahagsmál, miðar að því að fjölga stoðum undir stöðugt efnahagskerfi og auka hér vegþekkingargreina í landinu. Ég ætla ekki að fara inn í útgjöld einstakra málaflokka því það nokkuð sem einstakir fagráðherrar munu gera en ég hlýt þó að nefna þau áform sem ríkisstjórnin hefur kynnt í tengslum við félagslegar umbætur í tengslum við kjarasamninga. Þar vil ég sérstaklega nefna lengingu fæðingarorlofs sem mikilvægt lífskjaramál ekki síst fyrir ungt barnafólk, hækkun stofnframlaga til almenna íbúðakerfisins sem festir það kerfi í sessi, félagslegt húsnæðiskerfi og sömuleiðis breytt útfærsla skattaaðgerða frá forsendum gildandi fjármálaáætlunar þar sem að ræða annars vegar verulega aukningu barnabóta en sömuleiðis ákveðnar aðgerðir aðrar á gjaldahlið sem lúta að stuðningi við bókaútgáfu og aðgerðir til að bæta starfsumhverfi einkarekinna fjölmiðla, hvort tveggja stór mál sem skipta verulegu máli fyrir þessa þætti. Síðan vil ég sérstaklega nefna aukin framlög til byggingar nýrra hjúkrunarrýma sem munu skipta líka verulegu máli til að mæta þeirri miklu uppsöfnuðu þörf sem þar Ég nefndi hér áðan að hv. þingmenn hafa rætt töluvert það að áætlunin byggist á forsendum gildandi hagspár sem eiginlega gagnrýni sem ég get ekki tekið undir því ég veit ekki á hvaða öðrum forsendum áætlunin ætti að byggjast á. En það fínt að tala hér í viðtengingarhætti og það ég ger ekki lítið úr því en ég vil benda á það að fjármálaráð hefur sett fram ábendingar að mikilvægt sé að setja fram fráviksspá og við því brugðist í þessari fjármálaáætlun. Fráviksspáin birt hér á blaðsíðu 58 í áætluninni
sýnir leið að við erum að bæta framkvæmd laga opinber fjármál, þróa það áfram hvernig við tökumst á við langtíma áætlanagerð ásamt því að reyna að gera okkur í hugarlund hver frávikin geta orðið. Hvað varðar málaflokka forsætisráðuneytisins þá nú kannski fljótt farið yfir þá. Ég vil nefna það hér að þar munar auðvitað verulega viðbyggingu við Stjórnarráðshúsið, gert er ráð fyrir hönnun hennar og framkvæmdum sem áætlað að ljúka árið 2023. Þetta er framkvæmd sem sett var stefnan á í ályktun sem hér var samþykkt til að fagna 100 ára afmæli fullveldis. Þannig að það auðvitað munar þessi framlög þegar kemur að málefnasviði forsætisráðuneytisins. Það eru 140 milljónir króna á áætlunartímabilinu gerð manntals hjá Hagstofu Íslands sem sömuleiðis var gert ráð fyrir í síðustu fjármálaáætlun en viðbót kemur inn í launatölfræði. Og svo hlýt ég að nefna það hér að lokum að jafnréttismál hafa auðvitað flust yfir til forsætisráðuneytisins frá síðustu fjármálaáætlun. Þar eru litlar breytingar á útgjöldum til málaflokksins en hins vegar nokkuð sem þingmenn hv. þurfa að ígrunda. Það er að gert er ráð fyrir að framlög til jafnréttissjóðs falli niður eftir 2 ár sem er í takt við þá ályktun sem hér var samþykkt á sínum tíma 5 ára framlög til jafnréttissjóðs en það er hugsanlega eitthvað sem við þurfum að horfa til lengri tíma til hvort við viljum gera breytingar á. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, hvað sem líður nýjustu hagspá þá er ekki hægt að líta framhjá því að sú spá er ekki í samræmi við horfurnar eins og þær blasa við núna. Og þess vegna hljótum við þingmenn að líta til raunveruleikans þegar við veltum fyrir okkur þeim áformum eða þeirri sýn sem að ríkisstjórnin birtir í þessari fjármálaáætlun. Og í umræðum fram að þessu hefur mér ekki þótt fulltrúar meirihlutans bregðast við slíkum athugasemdum með fullnægjandi hætti. Eingöngu hjakkað í sama farinu með það að þeir ætli að tala út frá hagspá sem að fær ekki lengur staðist. Leið er gert ráð fyrir talsverðri aukningu útgjalda og ákveðnum sviðum án þess þó að ráðist sé í sparnað annars staðar þar sem að hugsanlega og að öllum líkindum væri hægt að ná fram sparnaði til þess að vinna upp á móti auknum útgjöldum annars staðar. Ég er í raun að tala báknið svokallað sem að þessi ríkisstjórn hefur jafnt og þétt haldið áfram að stækka og ætlar að gera áfram samkvæmt þessari fjármálaáætlun. Og það birtist ekki hvað síst í ráðuneyti hæstv. Forsætisráðherra, þar sem aukningin hefur verið gigantísk. Í síðustu fjárlögum var gert ráð fyrir, þarsíðustu fjárlögum var gert ráð fyrir 50% aukningu framlaga til ráðuneytisins. Og það hlýtur að vera einsdæmi. Þrátt fyrir að þar hafi að vísu komið við sögu, eins og hæstv. Forsætisráðherra nefndi, hlutir á borðið við hönnun stjórnarráðsbyggingar, sem betur fer nú ekki lengra á veg komin en raun ber vitni. En engu að síður er gert ráð fyrir verulegri aukningu, þriðjungsaukningu til forsætisráðuneytisins frá því sem var árið 2017. Og verður hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir til svara. Herra forseti, hv. þingmaður hvetur okkur til að hugsa raunveruleikann. Við skulum endilega hugsa raunveruleikann, segi ég við hv. þingmann, og rifja upp þá umræðu sem við áttum hér fyrir ári þáverandi fjármálaáætlun, eða þá fjármálaáætlun sem við ræddum þá, og þau fjárlög sem voru svo lögð fram haustið og eftir, þar sem hv. þingmenn stjórnarandstöðunnar voru með nákvæmlega sama málflutning. Efuðust forsendur sem leið byggðu á nýjustu hagspám, töldu að þetta stæðist ekki, en hvað hefur gerst? Stóðst ekki síðasta ár bara nokkuð vel, spyr ég hv. þingmann. Við skulum velta því fyrir okkur hver er að tala hér í takt við raunveruleikann og hver ekki. Hv. þingmaður ræðir hér viðbyggingu við Stjórnarráðið sem hann telur sem betur fer ekki komna mjög langt. Ég hef nú áhuga á því að ræða það við hv. þingmann því hann lagði nú fram þessa ályktun ef ég man rétt sem hæstv. forsætisráðherra, kannski misminni mig,
það að það skyldi fagna 100 ára afmæli fullveldisins með viðbyggingu við Stjórnarráðið. Ég veit að ég á ekki að spyrja hv. þingmann en ég hefði nú samt áhuga á því að vita hvort hann teldi ástæðu til að breyta þessum áformum í ljósi þessarar tillögu sem hér var samþykkt. En hvað varðar aukningu framlaga til forsætisráðuneytisins þá er auðvitað ljóst að það er ýmislegt til dæmis. Ég vil nefna það að fjöldi aðstoðarmanna hann birtist iðulega ekki í fjárlögum fyrir forsætisráðuneyti hér fyrr á tíð, heldur voru viðbótar aðstoðarmenn afgreiddir í fjáraukalögum. Og mér finnst það sjálfri bara hreinlegra og gagnsærra að hafa þessar tölur bara upp á borði þannig að þær séu opnar til skoðunar og gagnrýni á fyrstu stigum í fjárlögum og fjármálaáætlun fremur en að við sé brugðist síðar. Það er líka ljóst að það eru verulegir fjármunir settir inn, til dæmis í endurskoðun stjórnarskrár sem hv. þingmaður hefur auðvitað tekið þátt í og þar erum við að gera ráð fyrir ákveðnum fjármunum í samráð við almenning, nýtingu rökræðu kannana sem hefur verið lagðar fram hugmyndir í minnisblaði í þessari vinnu. Þær kosta auðvitað fjármuni, ég viðurkenni það algjörlega, en ég held að það sé líka mikilvægt að við rifjum upp í hvað fjármunir eru að fara. Þeir eru ekki eingöngu að fara í fjölgun starfsfólks, svo ég segi það hér. Forseti biður hæstv. Ráðherra og þingmenn að gæta að tímamörkum og telur rétt að hann endurtaki ræðu sína frá því hér við upphaf umræðunnar. En hún gengur út á það að hér fer fram nú mikil umræða í 2 daga þar sem að skoðanaskipti eða ræður á víxl nema hundruðum og þar af leiðandi mun það fljótt setja tímaáætlun úr skorðum ef að menn fara umtalsvert fram yfir í hverju og einu stuttu innleggi. Þess vegna hafa forsetar ákveðið að sýna takmarkað umburðarlyndi gagnvart því að menn virði ekki tímamörk og verður það gert. Tekur þá til máls öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, auðvitað kosta verkefni forsætisráðuneytisins peninga en það er áberandi hversu mikil aukning er á kostnaði verkefna sem eru hjá forsætisráðuneytinu án þess að það finnist nokkurs staðar lækkun annars staðar þar sem að verkefni hafa verið færð til. En af því hæstv. forsætisráðherra nefnir aðstoðarmenn og starfsfólk þá hefur þessi ríkisstjórn auðvitað slegið öll fyrri met í ráðningu aðstoðarmanna og það væri áhugavert að hæstv. ráðherra upplýst okkur það hversu mikið hefur starfsfólki forsætisráðuneytisins fjölgað frá því að ráðherrann hæstv. tók við störfum. Hversu margir voru þeir þegar að hæstv. ráðherra tók við og hversu margir eru þeir núna? Og varðandi viðbyggingar við Stjórnarráðið þá snúa áhyggjur mínar fyrst og fremst að hönnun þeirrar byggingar. Ef að hún er almennilega hönnuð og falleg og til þess fallin að bæta bæjarmyndina, þá má hún alveg kosta sitt og við förum kannski vonandi ekki að borga einhver Reykjavíkurborgarverð í þeim efnum. Þá svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir öðru sinni. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni. Ég tek nú raunar undir það að það skiptir auðvitað miklu máli hvernig þessi viðbygging umrædd mun líta út og það liggur auðvitað fyrir verðlaunatillaga í þeim málum og það er hún sem hv. þingmaður hefur áhyggjur af kemur hér fram. Ég, eins og ég segi, hef lagt þetta í hendur dómnefndar sem dæmdi þessa byggingu eða þessa hönnun besta, veitti henni fyrstu verðlaun í þeirri hönnunarsamkeppni sem var haldin og hef mest lagt upp úr því að allt þetta ferli standist skoðun og sé eins gagnsætt og unnt er. En það sem ég vil bara segja hér er að það er rétt að forsætisráðuneytið hefur ráðist í ýmis verkefni, ekki bara hefur auðvitað málaflokkur jafnréttismála færst yfir. Ég nefndi hér áðan stjórnarskrár endurskoðun sem ég legg mikinn metnað í að við stöndum vel að og við verjum fjármunum í almenningssamráð. Ég er ekki með tölur á taktinum yfir starfsfólk forsætisráðuneytisins en ég skal finna og hver staðan er á þeirri tölu frá því að ég tók við og þar til nú. En hana skal ég finna til upplýsingar fyrir hv. þingmann við fyrsta tækifæri. Þá tekur næsti máls hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, já, það er rétt að það hefði verið forvitnilegt að ræða málflutning einstakra þingmanna við síðustu fjármálaáætlun. En hér erum við að ræða núverandi en horfurnar eru orðnar það dökkar að forsendurnar eru því miður brostnar og að því að við erum ekki í sagnfræði og okkur er gert að horfa til framtíðar þá neyðumst við auðvitað til þess að ræða það. Það er auðvitað margt ágætt í þessu plaggi en annað sem er verra.
Ég get nefnt skattkerfisbreytingar sem verkalýðshreyfingin mótmælti, lækkandi framlög til háskóla, minni húsnæðisstuðningur og skert framlög jöfnunarsjóðs sem bitna á þjónustu við íbúa og fatlaða. En ég vil fyrst og fremst biðja hæstv. Ráðherra að svara því hvernig brugðist verði við ef kólnun í efnahagslífinu verður meiri en forsendur áætlunarinnar gera ráð fyrir og stefnir í. Hæstv. Ráðherra hefur nefnilega sjálf varað sterklega við fjármálareglu sem fjármálastefna ríkisstjórnarinnar byggir á og þannig sagði hún í ræðu árið 2017, með leyfi forseta: Af hverju hef ég áhyggjur af þessari fjármálareglu? Jú, ég tel að þær bindi mjög hendur framkvæmdarvaldsins og löggjafarvaldsins til að taka ákvarðanir innspýtingu í þau hverfi sem við teljum að þarfnist innspýtingar. Nú hefur hæstv. Fjármálaráðherra hins vegar í viðtali sagt: Ef hægir á hagvexti vegna efnahagslegra áfalla sjá hann enga aðra möguleika en að skera niður á útgjaldaliðnum. Og var það ekki einmitt nákvæmlega þessi staða sem að hæstv. Ráðherra varaði við í ræðu fyrir tæpum 2 árum? Og ég spyr því: hæstv. Forsætisráðherra sammála fjármálaráðherra að þetta sé eina leiðin? Kemur til greina að afla tekna og þá hvernig? Kemur til greina að afnema fjármálaregluna? Eða erum við ráðherra kannski ekki lengur sammála að það skipti mestu máli að verja velferðarkerfið? Þá svarar hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og hann vísar hér í, ef ég man rétt, 7. grein laga um opinber fjármál, þar sem settar eru ákveðnar fjármálareglur. Það er alveg hárrétt hjá hv. þingmanni. Því ég og þingmenn í mínum flokki voru einu þingmennirnir sem lögðust gegn þessari reglu þegar lögin voru afgreidd 2015. Ég ætla nú bara að rifja upp, það voru 4 sem sögðu nei við þessu og þá voru þingmenn Vinstri grænna, ef ég kann þetta rétt. En ég skal fara hér og kíkja aftur á síma minn því það voru ekki 4 þingmenn samanlagt í Vinstrihreyfingunni – grænu framboði og Samfylkingunni þá. Og þetta skulum við bara rifja upp í næsta andsvari. Ég vil svo segja það að það hefur komið hér skýrt fram af hálfu hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra hér í dag að við erum einmitt betur í stakk búin sem hagkerfi til þess að takast á við áföll en við höfum lengi verið. Hér er verulegur afgangur af rekstri ríkisins. Hér hefur verið lagt til hliðar í varasjóði. Og það er eitt af því sem við höfum verið sammála um. Þegar kemur að stefnu í ríkisfjármálum þá höfum við verið sammála um það að það er mikilvægt að hafa borð fyrir báru. Og því er eðlilegt að við horfum til þess að við erum betur í stakk búin til þess að mæta ófyrirséðum áföllum en oft áður. Og ég segi ófyrirséð því þó að hv. þingmenn fari hér yfir sviðið og telji sig vita hvaða áhrif hugsanlegar áföll í flugrekstri geta haft, sem hér hefur verið mikið vitnað til í dag, þá er það svo að þegar við erum að gera langtíma áætlanir þá hljótum við að byggja á þeim opinberu gögnum sem við gerum ráð fyrir að byggja á við mótun slíkrar stefnu. Við erum ekki að breyta þessari stefnu milli daga ef óvænt áföll verða hjá einkafyrirtækjum sem geta vissulega haft áhrif á hagkerfið, svo sannarlega ekki síst lítið hagkerfi eins og Ísland, ekki síst hagkerfi sem mætti auðvitað hvíla á fjölbreyttari stoðum en það gerir í dag og þess vegna gerði ég sérstaklega umtalsefni málefni nýsköpunar hér áðan, en þetta er svo aðferðafræði sem við hljótum að byggja á. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, það er mjög slæmt ef maður þarf að eyða hálfri mínútu í það að leiðrétta rangfærslur hæstv. Forsætisráðherra. Þannig var það að við atkvæðagreiðslu 7. greinina þá greiddu þingmenn Samfylkingarinnar atkvæði gegn þeirri grein og sögðu í atkvæðaskýringu að þau myndu afnema regluna leið og þau kæmust þegar ljóst var að hún yrði samþykkt. Eðlilega greiddu hins vegar þingmenn atkvæði opinberu fjármálalögin í heild sinni. Þannig að þetta er rangt hjá ráðherra. Ég tel mig ekkert vita hvað gerist, en hins vegar er okkur gert að bregðast við því sem að mun hugsanlega gerast. Og nú þegar sjáum við aðhald. Við sjáum aðhald meðal annars þegar kemur að skerðingu til jöfnunarsjóða sem skipta miklu máli. Við sjáum að það er innbyggð aðhaldsregla þegar kemur að opinberu störfunum
Það þarf nú ekki að hækka verðbólgan nema úr 3,8% frá forsendum upp í 4,3% til þess að það sé ekkert svigrúm til launahækkana. Þá svarar hæstv. forsætisráðherra öðru sinni. Herra forseti, hv. þingmaður getur komið hér upp og leiðrétt mig, en staðreyndin samt sú að þegar greidd voru atkvæði þessi heildarlög þá voru 4 þingmenn sem sögðu nei og ég var ein þeirra vegna 7. greinarinnar. Þannig ég held að hv. þingmaður ætti að spara sér stóru orðin. En þú ættir að gera líka. Já, en það var líkur alveg fyrir að þessu var andmælt hér af hálfu okkar þingflokks. Svo vil ég segja það hér að alla hv. þingmenn kannski. Forseti biður menn að gefa ræðumanni hljóð. Já, ég veit alveg að þetta var minn þingmaður, hv. þingmaður. En það sem varðar hins vegar aðhaldi í opinberum rekstri sem hv. þingmaður nefnir hér, þá vil ég segja það hér að það auðvitað svo að við eigum að vera reglulega að endurmeta opinber útgjöld og fyrir því er gert ráð í lögum opinber fjármál að endurmat útgjaldi fara fram reglulega. Það eru til dæmis fyrirætlanir að efla hér mjög stafræna þjónustu sem ég held að geti skipt verulegu máli sem getur líka orðið til mikils sparnaðar. Og eingöngu á síðasta ári var til dæmis sparnaður upp á hálfan milljarð með því að afgreiða mál með rafrænum hætti í staðinn fyrir að senda bréf. Og síðan skal ég bara staðfesta það hér að hæstv. forseti leyfir. Það er rétt sem hér kom fram hjá hv. þingmanni hvað varðar atkvæðagreiðslu 7. grein í lögum um opinber fjármál. Bara svo það sé ekki kallað á frekari. Óháð því hvað er til umræðu þá verða menn að virða tímamörk. Hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis tekur næst til máls. Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, við ræðum hér fjármálaáætlun núverandi ríkisstjórnar í annað skiptið. Og ég verð að segja það, ég fagna mjög lögum opinber fjármál og að sjá þetta vinnulag sem við praktíserum nú er svo allt annað en var fyrir nokkrum árum og ég fagna því mjög að við séum að gera áætlanir til lengri tíma og það skiptir okkur miklu máli og ég vil nú taka undir með hæstv. forsætisráðherra þegar fjallað hér það að það er ekki hægt að velja hvaða spám við fylgjum. Við hljótum að þurfa að fylgja þjóðhagsspá en á sama tíma tek ég undir mikilvægi þess að horft sé til sviðsmynda sem upp geta komið svo viðbrögð geti verið til staðar þegar og ef eitthvað breytist. En það er margt mjög jákvætt sem hægt að fara yfir hér í þessari fjármálaáætlun. Það að við höldum áfram að hafa jákvæða afkomu á ríkissjóði, það að skuldastaðan með þeim hætti, hún heldur áfram að lækka og vaxtagjöldin þar af leiðandi. Og í fyrsta skiptið á þessu tímabili munum við komast undir það viðmið sem við höfum einmitt í lögum opinber fjármál. Það hvernig við höfum unnið á síðustu árum hefur svo búið til það svigrúm sem við höfum núna til þess að fjárfesta bæði í efnahagslegum og félagslegum innviðum og þess sést glöggt merki hér í þessari fjármálaáætlun. Mig langar að nefna sérstaklega þær áherslur sem lagðar eru á nýsköpun, rannsóknir og tækniframfarir og hvernig við sjáum það vonandi verða til þess að fjölga stoðunum í íslensku atvinnulífi, færa okkur meira úr því að vera auðlindadrifið hagkerfi í það að vera hugvitsdrifið hagkerfi. Þá langar mig að fagna sérstaklega lengingu fæðingarorlofs sem er auðvitað risastórt jafnréttismál og það er nú einn af þeim málaflokkum sem hæstv. forsætisráðherra hefur nú fengið inn á sitt borð þannig að það væri ágætt að heyra frá forsætisráðherra hvað hún sér fyrir sér, hvers konar breytingar hún sér fyrir sér á málefnum jafnréttismála og þá kannski líka bæði jafnrétti kynjanna og ekki síður jafnrétti alls fólks, það er að segja málefni hinseins fólks og ég kem inn á hina spurningunni í næsta svari. Þá svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir að nefna sérstaklega jafnréttismálin og svo rannsóknir og nýsköpun sem ég þreytist seint á að skipta verulegu máli fyrir framtíðina. Annars vegar verið að auka fjármuni í rekstur háskólanna og hins vegar verið að horfa til aukinna fjárfestinga í rannsóknir, þróun og nýsköpun sem heild og ég held að það sé alveg gríðarlega mikilvægt að við gerum betur í því. Það hefur ýmislegt verið gert á undanförnum árum og það hefur þegar skilað miklum árangri, til dæmis bara í hugverkageiranum, en það er hægt að gera betur. Hvað varðar jafnréttismálin þá nefndi hv. þingmaður fæðingarorlofið sem er risastórt jafnréttismál og skiptir máli líka bara að mínu viti fyrir samkeppnishæfni landsins annars vegar að tryggja hér
að ungt barnafólk geti búið við bara sambærilega stöðu og ungt barnafólk annars staðar á Norðurlöndum. Og hins vegar þetta auðvitað risastórt lífskjaramál því allir vita að annars vegar þessi tími milli þessi fæðingarorlofi lýkur og pláss fæst á leikskóla getur verið mjög erfiður fyrir ungt barnafólk og skert þeirra lífskjör verulega, þannig að þetta líka risastórt lífskjaramál og þegar við skoðum opinber gögn eins og tekjusöguna þá sjáum við að þetta sá hópur einmitt sem skiptir sérstaklega máli að horfa til ásamt auðvitað fleiri hópum en þetta einn þeirra. Jafnréttismálin, það eitt af því sem ég nefndi hér í minni ræðu áðan að við erum auðvitað með jafnréttissjóð sem hefur haft 100 milljónir á ári í 5 ár. Það framlag minnkar á áætlunartímabilinu því samþykkt þingsins gerði ráð fyrir 5 ára tímabili. Ég veit það að þetta hefur verið til umræðu í hv. allsherjar- og menntamálanefnd hvort ástæða væri til að horfa til lengri tíma með þennan sjóð sem hefur ekki aðeins styrkt rannsóknir heldur líka fræðslu og önnur verkefni á sviði jafnréttismála. Og síðan stendur þetta fyrir dyrum endurskoðun jafnréttislaganna og það var hafin vinna við þá endurskoðun í tíð hv. þingmanns Þorsteins Víglundssonar þegar hann gegndi embætti félags- og jafnréttismálaráðherra. Það hefur verið unnið að svona kortlagningu þess málaflokks en þetta verður auðvitað líklega stærsta verkefnið á komandi misserum á þessu sviði. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Forsætisráðherra og vill einmitt minna á í raun að jafnréttismál eru orðin útflutningsvara okkar Íslendinga og grunnurinn á okkar utanríkisstefnu. Mig langar jafnframt að hvetja hæstv. Forsætisráðherra til að taka einmitt upp þetta risastóra jafnréttismál sem lenging fæðingarorlofs er, sérstaklega á vettvangi samstarfs við sveitarfélögin og vil hvetja til þess að ríkisstjórnin nái góðu samstarfi við sveitarfélögin, bæði jöfnunarsjóð en líka aðrar ýmsar aðgerðir sem áætlaðar eru hér í þessari fjármálaáætlun. Ég hafði hugsað mér að spyrja út í viðbyggingu við Stjórnarráðið en í ljósi þess að húsameistari þingsins, hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, er nú kannski búinn að koma aðeins inn á það, að þá ætla ég að nota tímann frekar aðeins að ræða hérna stafrænu þjónustu. Það var vissulega mjög mikið gert hér á sínu tíma og við höfum stigið ákveðin skref en það er sorglegt að sjá hvað við höfum færst aftur úr í öllum alþjóðlegum samanburði þegar kemur að stafrænni þjónustu því hér eru svo sannarlega allir innviðir til staðar. Þannig ég fagna því framtaki sem nefnt er í fjármálaáætlunina og væri ágætt ef að hæstv. Forsætisráðherra gæti farið aðeins betur yfir það hvað hún sé fyrir sér í þeim efnum. Þá bregst hæstv. Forsætisráðherra við öðru sinni. Herra forseti, ég held við höfum mikil tækifæri á sviði stafrænnar þjónustu og tek undir með hv. þingmanni það. Íslendingar eru með góða tæknilega innviði, við erum með mjög góðar tengingar í fjarskiptamálum, við erum með ótrúlega hátt hlutfall á samfélagsmiðlum, líklega einhvers konar heimsmeistarar þegar kemur að þátttöku á Facebook og öðrum samfélagsmiðlum, en á sama tíma höfum við dregist aftur úr í stafrænni opinberri þjónustu. Ég nefndi það hér áðan í mínu andsvari hér áðan að þar höfum við þegar séð mikinn sparnað til dæmis með því að færa samskipti ríkisins yfir á stafrænt form og ég tel að það séu mjög mikil tækifæri í öllum ráðuneytum og allir í stjórnsýslu, bæði að einfalda stjórnsýsluna fyrir almenning sem er eins og ég segi mjög vel tengdur og að spara leið á þessum sviðum hjá hinu opinbera. Og ég horfi á það sem tækifæri til þess þá líka að á sama tíma við erum að efla ákveðna aðra þætti, þá getum við verið að spara á þessum sviðum. Þetta er bara hluti af 4. iðnbyltingunnar sem við erum að sjá störf breytast. Þar munu þau líka breytast hjá hinu opinbera og við eigum bara að fagna þeirri þróun og líta á hana sem tækifæri í þjónustu við fólk. Þá tekur næsti máls hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson. Forseti. Mig langar að spyrja hæstv. Forsætisráðherra þennan stjórnarsáttmála sem við erum að vinna eftir og hann hlýtur að þurfa að rata vel inn í þessa fjármálaáætlun og þá sér í lagi í ljósi gerð kjarasamninga. En það segir í stjórnarsáttmálanum að ríkisstjórnin muni styðja við að þeir gerð þessara kjarasamninga séu farsælar. Þannig að sem mig langar að spyrja hæstv. Forsætisráðherra hvert svigrúm þessara ríkisstjórnar til að gera svo segir í stjórnarsáttmálanum til að styðja við farsæla niðurstöðu við gerð kjarasamninga
Það auka varasjóðurinn eitthvað hækkaður, það tókst ekki að finna út nákvæmlega hve mikið út í að tölurnar eru misvísandi. Björn Leví Sigurðsson orðinn sæmilega góður í það að glugga sig í gegnum það. Og við munum kalla eftir því í Björn Leví Gunnarsson, hv. þingmaður, kalla eftir því í fjárlaganefnd að fá það á hreint hvað verið að hækka í þessum varasjóði, almenna varasjóðinum, sem að svo þeir sem heima sitja skilja þá ertu komið með einhvern sjóð upp á 10 milljarðar núna, okkur sýnist á einum stað að tala um að fara upp í 30 milljarða, hvað nákvæmlega hann mikill? Út úr þessum sjóði getur þá ríkisstjórnin fært til peninga til þess að styðja við þau verkefni sem eru nauðsynleg á tímabilinu. Jafnframt langar mig að spyrja hæstv. Forsætisráðherra, hver samningsstaða hennar í fjárlagagerðinni í haust eftir, það er við að styðja við gerð kjarasamning, eins og segir í stjórnarsáttmálanum, eftir að hún og stjórnarþingmenn hafa samþykkt þessa fjármálaáætlun í vor. Hún kom í aðra umræðu í maí, verður líklega samþykkt einhvern tíma þá fyrir júnílok. Eftir að stjórnarþingmenn hérna eru búin að samþykkja þessa fjármálaáætlun, hvað miklu leyti eru búin að læsa sinn? Klárlega verður þá ríkisstjórnin að leggja fram fjárlagafrumvarp sem endurspeglar það, en er hún búin að festa þá allar stjórnarþingmenn að geta ekki breytt í þinginu næsta haust eins og ber undir til að styðja við gerð? Þá svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir góða spurningu. Hver samningsstaðan? Já, sko það sem við erum að gera til að greiða fyrir kjarasamningum er ekkert leyndarmál. Það er auðvitað mestu leyti sprottið upp úr samtali okkar við aðila vinnumarkaðarins. Þess vegna erum við að gera ráð fyrir auknum stofnframlögum hér, til dæmis, þannig að almennum íbúðum fjölgi og fjöldi þeirra tvöfaldist á tímabilinu 2020–2023. Það er vegna þess að á það hefur verkalýðshreyfingin lagt mikla áherslu, að efla þetta félagslega húsnæðiskerfi. Við erum hér að gera ráð fyrir auknum barnabótum, meðal annars vegna samtals okkar við verkalýðshreyfinguna og vegna þess að gögnin okkar, ég nefndi hér tekjusjónina áðan, sýna til dæmis að þar kreppi skóinn, þar skiptir máli að bæta við. Ég nefndi hér fæðingarorlofið, það kemur líka upp úr samtali okkar við aðila vinnumarkaðarins og þetta er auðvitað risastórt lífskjaramál fyrir fólki í landinu að lengja fæðingarorlofið, eins og ég nefndi hér áðan. Þannig að við erum auðvitað að sýna hér á spilin, við erum hér að sýna á þær útfærslur sem við höfum verið að vinna að þegar kemur að tekjuskattsmálum og það er auðvitað svo að það að vera með langtíma áætlanir. Það auðvitað gerir það að verkum að ríkisstjórnin á hverjum tíma draga ekki upp einhverjar óvæntar kanínur úr höttum þegar kemur að kjarasamningum sem rýma ekki við tímasetningar fjármálaáætlana og fjárlaga. En hins vegar held ég að við séum líka bara dálítið á leiðinni frá slíkum vinnubrögðum. Og það hefur verið gagnrýnt, veit ég, að ríkisstjórnin sé ekki að fela sín kort, að þetta er alltaf birtast bara á lokametrum þegar liggur fyrir hvort að samningar nást eða ekki. Ég held að við séum einmitt að reyna að feta okkur úr slíkum vinnubrögðum. Við viljum vinna að hlutunum jafna á þeim með aðilum vinnumarkaðarins. Það hefur verið tilgangurinn með þessu formlega samtali sem hefur átt sér staðið á vettvangi ráðherrabústaðarins allt síðastliðið ár. Þannig að vissulega er það svo að svigrúmið er auðvitað bara það sem hv. þingmaður nefndi þegar kemur að varasjóði og öðru, en aðgerðirnar eru náttúrulega flestar verið að kortleggja í þessari fjármálaáætlun. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson. Forseti, ég spyr að þessu vegna þess að það ber ennþá svo mikið í milli. Nú ég eftir að reikna hvað þessar tillögur varðandi hækkun barnabóta og svoleiðis skila sér til og þá hverra það skila sér til. Það skila sér klárlega til þeirra barnafólk sem hefur minna á milli handana. Þetta er fólk sem er svona fyrr á starfsævinu og svo framvegis. Það verður mjög áhugavert að sjá það hvað þetta skila sér í krónutölum. Nú er talað um stytting vinnuvikunar. Það er eitthvað sem er ennþá svigrúm sem að aðilar vinnumarkaðarins og gætu verið að ræða sín á milli, að vinnuvikan sé eitthvað stytt sem þýðir það að þá ertu með fleiri yfirvinnutíma því að skipta og svo framvegis. En það sem að stendur út af það að jú, það hefur mjög jákvæðar varðandi húsnæðismálin og aðra þætti. Eftir stendur það, þessi tillaga varðandi skattalækkun, hún nær ekki til þeirra sem alveg minnst hafa það, þeir sem eru með allra lægstu launin og undir, út af því að þeir fá ekki þessar skattalækkanir sem eru að leggja til frá ríkisstjórninni. Við sjáum það, þær byrja ekki fyrr en einmitt í þessu þrepi, þú nærði ekki upp í það allt, þá nærði ekki allir skattalækkunar. Þannig að það er eitt sem er. Og það er svona 1/10 af þeim kröfum sem er raunverulega verið að fara eftir. Þannig að hvað er mikið svigrúm til að auka þessar skattalækkanir á tekjur lægstu fólksins í þessu fjármálaáætlun?
Þá svarar hæstv. forsætisráðherra öðru sinni. Herra forseti, svigrúmið, við erum auðvitað að auka varasjóðinn og höfum verið að auka varasjóðinn og það er til þess að bregðast við ákveðnum ófyrirséðum þáttum. En það sem ég var að segja hér áðan er að við erum hins vegar að reyna að leggja spilin á borðið í miklu meira mæli en gert hefur verið, af því að við viljum horfa til lengri tíma. Og það er hægt að reikna það út til dæmis með barnabæturnar hverju það skil í krónum tölum. Það er auðvitað mismunandi hvort maður er einstæður eða í sambúð. Það hefur verið reiknað fyrir einstætt foreldri með 2 börn því þetta 114.000 krónur á ári, svo dæmi sé tekið. Og það auðvitað er eitthvað sem munar um. Hvað varðar skattatillögurnar, þá er það auðvitað miklu lengri umræða en ég næ að fara yfir það sem hv. þingmaður nefnir, en við erum auðvitað að fara inn í það sem við köllum framsækið skattkerfi með 3 þrepum, með lágtekjuþrepi fyrir láglaun og lágri prósentu. Við erum að færa okkur meira í átt til Norðurlandanna, þvert á það sem verið hefur, þar sem hér hafa skattleysismörkin verið tiltölulega há, meðan Norðurlöndin hafa einmitt verið með tiltölulega lágt lágtekjuþrep en lægri skattleysismörk. Þannig að við erum að færa okkur aðeins yfir í norræna kerfið ef þessi tillögur ná hér fram að ganga í þinginu. Þá tekur næsti máls hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég vil byrja á því að þakka hæstv. forsætisráðherra fyrir að koma hér og hennar innlegg fyrir í umræðu ríkisfjármálaáætlun 2020 til 2024 og eðli máls samkvæmt má kannski segja að eitt stærsta hlutverk hæstv. forsætisráðherra sé sem kallað er samhæfingarhlutverk. Láta þetta allt saman ganga upp og í greinargerð hér er farið yfir alla þá þætti sem eru verið að vinna á vettvangi ríkisstjórnar og undir forsæti hæstv. ráðherra, stórum stefnumótandi viðfangsefnum. Og það er auðvitað freistandi að ræða það út frá ríkisfjármálaáætluninni og samhengi við peningamálin, af því að það er eitt af stóru verkefnunum sem er undir forsætisráðherra hæstv. Og ráðherranefnd efnahagsmál, við erum með nokkrar ráðherranefndir og spurning mín er þessi, af því að það er alltaf að bætast við og við erum komin núna með ráðherranefnd jafnréttismál. Hvernig þessar ráðherranefndir, sjáum við fyrir okkur fleiri ráðherranefndir og er það að virka það skipulag? Vegna þess að við leysum nú ekki alltaf allt með nefndum. Ég ætlaði síðan að klára hér í seinni umferðinni að ræða hér kynjaða fjárlagagerð. Hér kom í heimsókn til hv. fjárlaganefndar héraðsstjórn Baska, hafði mikinn áhuga á því hvað við erum að gera í kynjaðri fjárlagagerð sem hefur verið mestmegnis í fjármála- og efnahagsráðuneytinu, en nú eru jafnréttismálin komin undir forræði hæstv. forsætisráðherra. Ég ætla að koma aðeins frekar inn á það hér í seinni ræðu. Þá svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir að vekja máls á því fyrirkomulagi sem við höfum, þar sem eru 2 lögbundnar ráðherranefndir, ráðherranefnd ríkisfjármál og ráðherranefnd efnahagsmál, sem við köllum ráðherranefnd efnahagsmál og endurskipulagningu fjármálakerfis. Síðan hefur verið starfandi ráðherranefnd jafnréttismál og ráðherranefnd samræmingu mála, sem í raun og veru snýst fyrst og fremst þau verkefni sem þarf að kalla til sérstakra ráðherrafunda og nauðsyn er á að samræma aðgerðir milli ólíkra ráðuneyta. Og það er auðvitað svo að við erum ekki með fjölskipað stjórnvald. Ríkisstjórn Íslands er ekki fjölskipað stjórnvald. Hver ráðherra ber ábyrgð á sínum málaflokki, en leið hefur pólitísk umræða þróast þannig að gerð er meiri krafa það að pólitísk ábyrgð ráðherra nái yfir ríkisstjórnina alla. Og það er í raun og veru, held ég, nú skal ekki spurt en ég get trúað því að það hafi í raun og veru verið undanfarið þess að ákveðið var að fara að setja slíkar ráðherranefndir á laggirnar fyrst í tíð Jóhönnu Sigurðardóttur sem forsætisráðherra. Ég tel að þetta sé gríðarlega mikilvægt tæki til þess einmitt að stilla saman strengi ólíkra ráðuneyta, því það er oft þrautin þyngri, og ég hef svo sem oft sagt frá því að í tíð minni sem menntamálaráðherra var það þrautin þyngst að
láta ólík ráðuneyti vinna saman, því sílóin eru ansi þykk oft í stjórnsýslunni. Þegar ráðist var í það verkefni að reyna að opna dyr framhaldsskóla fyrir fólki sem mistaði vinnuna og ekki hafði lokið stúdentsprófi, þá hefði það fólk til að mynda misst rétt sinn til atvinnuleysisbóta samkvæmt gildandi regluverki ef það hefði farið í nám og þar af leiðandi misst framfærsluna því ekki átti það rétt á námslánum. Þetta kallaði á samstarf milli mín og þáverandi hæstv. Félagsmálaráðherra og það var í raun og veru undrunarefni hversu flókið verkefni það var að láta ráðuneytin vinna saman þrátt fyrir einlægan vilja bæði ráðherranna og góðan vilja stjórnsýslu í því. Þannig að ráðherranefndirnar hafa reynst mjög mikilvægt tæki til að láta ráðuneyti vinna saman. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svarið og já, það er fagnaðarefni að heyra að ráðherranefndirnar að virka. Það vill oft verða í skipulagi að fleiri nefndir svona lengja í ákvörðunartökuferlinu og gott að heyra. Þetta eru stór stefnumótandi mál. Varðandi kynjuðu fjárlagagerðina þá höfum við kannski hér í þinginu ekki svo mikið í fjárlagavinnunni orðið vör við kynjaða fjárlagagerð. Auðvitað í tilteknum verkefnum en svona ekki í samhengi hlutanna því að nú er ágætis skýrsla, grunnskýrsla sem að hæstv. ráðherra gaf út nú í mars og svo áætlun, 5 ára áætlun kynjaða fjárlagagerð. Og við heyrðum af áhuga basknesku héraðsstjórnarinnar og spurning mín felst hér í því að hér hefur verið talað að skorti gögn, kyngreind gögn til að við getum tekið skrefið áfram. Hvar sú vinna liggur? Þá svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir öðru sinni. Herra forseti, ég er mjög ánægð með þá vinnu sem hefur verið unnið á sviði kynjaðrar fjárlagagerðar og einmitt grunnskýrslan sem hv. þingmaður nefnir hér sýnir að bæði búið að vinna mikið starf í að draga saman gögn en það þó töluvert misjafnt milli málefnasviða og málaflokka. Þar eru tillögur næstu skref og þar sérstaklega verið að horfa á þætti sem einmitt hafa kannski ekki þótt vera svona endilega það sem manni dettur fyrst í hug þegar talað um kynjaða fjárlagagerð en eru samt mjög mikilvægar og þar verið að leggja til að næstu skref þar verið sérstöku sjónum beint að byggðamálum, samgöngum, atvinnuvegunum og samkeppnissjónum. Og það alveg staðreynd ef við lítum til þeirra sem hafa verið að iðka kynjaða fjárlagagerð þá eru einmitt ákvarðanir sem við tökum til dæmis samgöngumál, þær geta haft mjög ólík áhrif á kynin því ferðamynstur kynjanna ólíkt. Sömuleiðis má sama segja atvinnugreinar. Við erum að tala það að það oft við erum með mjög kynjaskiptan vinnumarkað. Mér finnst að stjórnvöld eigi að fara að setja sér stefnu það hvernig við getum brotið það upp og til þess og í því sjónarmiði getur kynjuð fjárlagagerð haft veruleg áhrif. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Herra forseti, ég vil draga það fram að það margt í þessari fjármálaáætlun sem að mér hugnast, margir jákvæðir punktar og ég held að flestir geti tekið undir það að það bæði gott að auka útgjöld til ákveðinna málaflokka sem að nauðsynlegt byggja upp innviði sem hafa setið á hakanum. Það í rauninni allt fyrir alla innan sérstaklega ríkisstjórnarflokkanna innan þessara fjármálaáætlunar. Það verið að reyna að samþætta mjög ólík sjónarmið og það sem að við í Viðreisn vöruðum við á síðasta ári og gerum aftur að það þessi eitraða blanda annars vegar að lækka skatta og hins vegar að halda áfram að þenja út útgjöldin. Til góðra hluta, það enginn að mótmæla því en þetta bara ósamræmanlegt og það það sem við komum að því og við höfum verið að draga fram hvernig við verjum og forgangsröðum hlutunum. Hæstv. forsætisráðherra talaði framsæknar skattkerfisbreytingar. Það eru virðingarverðar að mörgu leyti, það verið að reyna að ná í ákveðin enda en ekki nægilega mikið. Við í Viðreisn höfum lagt fram okkar tillögur upp á 14 milljarða sem að fara ekki í nákvæmlega sömu áherslupunkta og núverandi ríkisstjórn að gera og við höfum sérstaklega sagt við viljum lækka skatta og útgjöld á lág- og millitekjuhópa, ekki láta þetta fara upp alla skalann. En Vinstri græn kjósa það að fara með skattkerfisbreytingarnar upp allan skalann, líka inn í hátekjuhópana. Þetta finnst mér ekkert endilega mjög framsækið. Hitt síðan að ég hef verið að fylgjast með umræðunni hér í dag og það miður finnst mér hvað
hvað ríkisstjórnin í mikilli afneitun, alltaf því viðkvæm þegar verið að benda á eðlilega gagnrýni. Það loðnubrestur, það samdráttur í ferðaþjónustu. Við erum að sjá fram á uppnám varðandi kjarasamninga og fleira. Nákvæmlega það sem hefur verið dregið fram í fjármálaáætlunina að geti leitt til þess að ríkissjóður verði fyrir tekjutapi. Fyrrverandi talsmaður, fyrirgefið forseti meðan þá ætla ég að fá aukinn tíma af því ég einmitt að ræða hér talsmann Vinstri grænna sem sagði hér í dag eftir spurningu hvort á að lækka skatta eða draga úr ríkisútgjöldum. Talsmaður Vinstri grænna sagði ef hún réði ein þá myndi hún hætta við að lækka skatta. Ég vil spyrja forsætisráðherra hvað ætlar forsætisráðherra að leggja á, hvar ætlar hún að forgangsraða? Fjármálaráðherra hefur talað að það liggi ljóst fyrir það þarf að skera niður eða verða áföll. Vinstri græn hafa sagt við viljum frekar hætta við að lækka skatta. Hvað vill forsætisráðherra? Þá svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni og ég vil nú byrja að segja það að því að hv. þingmaður byrjar að ræða skattatillögur ríkisstjórnarinnar, þá ég mjög ánægð með skattatillögur ríkisstjórnarinnar, enda átti ég fulltrúa í þeim hópi og ég tel að þær breytingar sem þar verið að leggja til einmitt framsækið 3 þrepa skattkerfi, þar sem verið að leiðrétta þann ójöfnuð sem hefur myndast með því að hafa ólíkar viðmiðanir á ólíkum þrepum, með því að samræma þrepin þannig að við miðum við og í tillögunum auðvitað breyttum við þessu viðmiði strax á síðustu áramóti. Það mikilvægt að stoppa það skattskrið sem hefur verið og það auðvitað aðgerð í átt til jöfnuðar. Í tillögunum síðan lagt við að þetta viðmið verði áfram samræmt en það miðist þá við neysluvísitölu pluss framleiðni sem væri þá ákveðin tilraun líka til þess að tengja þróun viðmiðunarmarka í skattkerfinu við framleiðni í samfélaginu sem ég held að sé líka mikilvægt hagstjórnartæki. Sömuleiðis er verið að afnema eða lagt til að samsköttun verði afnumin sem risastór jöfnunaraðgerð og er að færa beinlínis til 3 milljarða frá tekjuhæsta fólkinu til lægst launaða fólksins. Með 3 þrepa kerfi eru breytingarnar hlutfallslega miklu meiri hjá lágtekjufólki og millitekjufólki en hátekjufólki. Þannig að já, þetta eru góðar skattkerfisbreytingar sem er verið að leggja til. Ég er mjög ánægð með þá útfærslu á því hvernig við erum að létta álögum á launafólki að því við erum að gera hana með jöfnuðarlega ljósi og við erum að gera hana með réttlætanlega ljósi. Við erum að færa skattkerfið átt til norræns skattkerfis og ég hefði talið að við það væri mikill stuðningur hér í þessum sal, svo ég segi það alveg skýrt. Síðan kom ég að því hér áðan í minni upphafsræðu að hér í fjármálaáætluninni er auðvitað lögð fram fráviksspá í takt við ábendingar fjármálaráðs. Þannig að það er auðvitað mikilvægt að við gerum okkur grein fyrir þeim sviðsmyndum sem gætu komið upp. En ég hlýt þó að ítreka það að alltaf þegar við erum að vinna með langtímaáætlanir hljótum að byggja þær á nýjustu og bestu gögnum sem við höfum og það er það sem þessi fjármálaáætlun gerir. Tekur til máls öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Herra forseti, mér finnst miður að upplifa enn og aftur afneitun ríkisstjórnarinnar gagnvart stöðunni eins og hún er í dag. Og það blasir við öllu sem er að fylgjast með viðskiptaumhverfinu, efnahagsumhverfinu hér. Gott og vel, skattkerfið í átt að norrænu umhverfi, ekki nema hálfu leyti. Við í Viðreisn ítrekuðum það, þessi 14 til 15 milljarðar svigrúm sem við höfum til þess að lækka skatta, við erum ekki að setja þau í hátekjufólki, meðan að ríkisstjórnin er að setja þau upp alla skalann. Við erum að einblína á lág- og millitekjuhópinn og gott og vel, það er ein pólitík meðan að ríkisstjórnin rekur aðra. Ég vil fá að ítreka hér spurningu mína. Það var alveg skýrt af hálfu fjármálaráðherra þegar að svaraði hvað verður þegar verða þrengingar. Þá segir hann, þá að skera niður útgjöld. Talsmaður Vinstri grænna hér í dag sagði fyrr í dag aðspurð hvað á að gera, hætta við að lækka skatta eða skera niður útgjöld. Talsmaður Vinstri grænna sagði hér í dag að hún vildi frekar hætta við að lækka skatta. Hvað ætlar forsætisráðherra að gera ef skóginn kreppir að? Er hægt að fá skýra pólitíska línu eða er málið svona viðkvæmt enn og aftur við ríkisstjórnarborðið að það er ekki hægt að segja hlutina upphátt? Þá svarar hæstv. forsætisráðherra öðru sinni. Herra forseti, ég fagna því ég þori nú ekki að fara með minningar mínar atkvæðagreiðslur þó að ég tel mér nú ekki að fara rangt með endanlega atkvæðagreiðslu opinber fjármál hérna áðan, en ég man ekki betur en að þingmenn Viðreisnar hafi lagst gegn hækkun fjármagnstekjuskatts, þannig að ég fagna því
Þingmenn Viðreisnar vilja núna fara að horfa sérstaklega til skattahækkana á þá auðugu í samfélaginu. Það er bara mjög jákvætt því að einhvern veginn minnir mig að þingmenn flokksins hafi lagst gegn hækkun fjármagnstekjuskatts hér á síðasta ári. Með því að festa viðmiðin, eins og ég nefndi hér áðan, þá erum við að koma í veg fyrir að sú þróun endurtaki sig sem orðið hefur í skattkerfinu hér undanfarin ár að auka hér ójöfnuð. Og hv. þingmaður biður mig að svara þessu. Það kom hér skýrt fram áðan í mínu svari og ræðu. Og líka hjá hæstv. Fjármálaráðherra í dag, ef hv. þingmaður var að hlusta, hæstv. Fjármálaráðherra sagði hér í dag, það sem gott við þetta að við erum hér með mikinn afgang og varasjóð þannig að við erum í stakk búin til að mæta áföllum án þess að fara að skerða hér útgjöld. Án þess að fara að skerða hér útgjöld til mikilvægra málaflokka. Þannig að ég held að hv. þingmaður þurfi ekki að hafa miklar áhyggjur af ósætti innan ríkisstjórnarinnar. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Forsætisráðherra fyrir hennar framsögu og vera með okkur hér í kvöld. Það nú ekki mjög mikið sem liggur mér á hjarta umfram það sem hefur komið fram nema mig langar til þess að spyrja hæstv. Forsætisráðherra að því hvort að henni finnist eðlileg í rauninni og sanngjörn forgangsröðun í ríkisbúskapnum. Og þá ég sérstaklega að tala sem mér hefur verið tíðrætt 7 milljarða króna lækkun á bankaskatti. Við erum að lækka bankaskattinn 63% og með þá óvissu sem ríkir í búskapnum núna, að minnsta kosti bæði hvað varðar loðnubrestin, ferðamálin og svo ég tala nú ekki kjaramálin framundan, þrátt fyrir að við eigum svona stöndugan varasjóð, eins og nú tíðrætt líka búið að vera þá spyr ég, af því ég get ekki skilið það, ekki bara bankaskattinn upp á 7 milljarða heldur lækkun veiðigjalda upp á 4,3 milljarða sem sérstaklega nýtast stórútgerðinni og þeim sem eru stöndugastir í þeirri starfsgrein. Við erum að tala hér 11,3 milljarða og hæstv. Forsætisráðherra, hefðum við ekki getað nýtt þá fjármuni í þágu þeirra sem höllustu fæti standa hér í samfélaginu í stað þess að lækka álögurnar á þá sem eru hér hvað stöndugastir? Og svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, hv. þingmaður, ég þakka hv. þingmanni fyrir sem hefur líka áhyggjur af stöðunni, en ég hlýt líka að minna á það að inni í spá Hagstofunnar fyrir þessa fjármálaáætlun auðvitað verið að gera ráð fyrir töluverðri kólnun hagkerfisins. Til að mynda hægari vexti einkaneyslu, samdrætti í atvinnuvegafjárfestingu, fækkun ferðamanna og að einhverju leyti virðist þessi spá vera að raungerast. Þannig að ég held að við höfum líka að horfa til þess að spá Hagstofunnar, nýleg spá, hún gerir ráð fyrir ákveðnum þáttum og það er það sem við erum að miða við í þessari fjármálaáætlun. Hv. þingmaður nefnir hér fyrirhugaða lækkun bankaskatts sem við höfum auðvitað ekki enn tekið afstöðu til hér á Alþingi og liggur enn ekki fyrir þinginu. En sú tillaga auðvitað byggir annars vegar á fyrri áætlunum þar sem þessi skattur var settur á sem tímabundin ráðstöfun 2013 og var þá áætlað að myndi vara í 4 ár til að fjármagna tilteknar aðgerðir sem þá var ráðist í. Hann hefur síðan haldið sér og eitt af því sem bent á bæði í skýrslu Gylfa Zoëga sem unnin var í aðdraganda kjarasamninga en líka í nýlegri hvítbók fjármálakerfið, það sú staðreynd að íslenskt fjármálakerfi töluvert dýrara en bankakerfin í kringum okkur. Fyrir því eru ýmsar ástæður og ein af þeim ástæðum sem þar eru nefndar til að skattlagning á bankakerfi hér á landi sé meiri en annars staðar tíðkast, annars vegar í gegnum bankaskattinn og hins vegar í gegnum sérstakan fjársýsluskatt sem lagður á fjármálafyrirtæki á Íslandi. Og það auðvitað eitt af því sem við munum þurfa að ræða þegar við tökum þetta til umræðu hér á Alþingi og þetta auðvitað inn í forsendum áætlunarinnar þó að frumvarp sé enn ekki komið fram þetta mál. Það auðvitað hvort við metum það að þessi aðgerð muni til dæmis skila þó lægra vaxtastigi í landinu, því niðurstöður þessara tveggja skýrslna sem ég nefni hér eru þær að kostnaðurinn í fjármálakerfinu hafi þau áhrif að vaxtastig sé hér hærra en það þyrfti að vera, sem auðvitað risastórt mál fyrir almenning í landinu. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Forsætisráðherra fyrir svarið.
þrátt fyrir að ekki sé nú búið að koma til framkvæmda þessi lækkun, þá gert ráð fyrir á bankaskattinum, þá gert ráð fyrir henni í fjárlögum, ef ég þekki það rétt. Og þegar við erum að tala ég í rauninni vildi gjarnan bara fá að vita það hvort að hæstv. Forsætisráðherra þyki forgangsröðunin rétt á nákvæmlega þessu máli. Þannig að við getum þá minnst kosti séð þegar það kemur hér til kasta þingsins hvernig við myndum standa að því og hvort við myndum þá gera það sameiginlega að reyna að skoða þetta í því ljósi að við þyrftum kannski að nýta þessa fjármuni betur í ljósi þess að hér standa nú bankarnir svo sannarlega ekki höllum fæti. Þeir eru að moka hér út arði og gengur bara mjög vel sem mjög ágætt. Fyrir utan það að skammtímaúrræði, segir forsætisráðherra, hann langar að minna lauslega á það skammtímaúrræði sem kom hér fyrir 35 eða 40 árum síðan þegar var lagað svokallað olíugjald á íslenska sjómenn. Sá skattur og olíugjald, það enn við lýði. Þá svarar hæstv. Forsætisráðherra öðru sinni. Herra forseti, já, það nú alveg hárrétt hjá hv. þingmanni Ingu Sæland að þau eru mörg skammtímaúrræðin sem hafa lifað lengur en ætlað var. En það sem ég sagði hér í minni ræðu var að við horfum til þess að þær greiningar sem eigum benda til þess að kostnaður innlends fjármálakerfis sé mikill, að það sé dýrt. Og þá hljótum við að vera reiðubúin að skoða þær leiðir hvernig við getum lækkað þann kostnað til þess að skila almenningi í landinu lægri vöxtum. Því það auðvitað líka risastórt lífskjaramál og það eitt af því sem Gylfi Zoëga bendir á í sinni skýrslu þegar hann að skoða hvað getur orðið til þess að bæta lífskjör almennings í landinu, þá það meðal annars lægri vextir, lægri húsnæðiskostnaður og það auðvitað eitthvað sem við erum að reyna að leggja grunninn að í fjármálaáætlun með því að auka hér framboð á félagslegu húsnæði og aðrir þeir þættir sem geta varðað lífskjör án þess að það snúist beinlínis krónur í launaumslagi því það var í raun og veru verkefnið. Og ég auðvitað hlýt að horfa til þess ef kostnaður bankakerfisins á Íslandi meiri en annars staðar, þá hljótum við að velta því fyrir okkur hvernig getum við dregið úr þeim kostnaði. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, það tilefni til að halda aðeins áfram að ræða vöxt báknsins því að það búið að vera gríðarlegt hjá þessari ríkisstjórn undir forystu hæstv. Forsætisráðherra. Árið 2015 námu útgjöld ríkissjóðs 698 milljónum króna. Nú gert ráð fyrir því, samkvæmt þessari áætlun, að við lok tímabilsins muni útgjöld ríkissjóðs nema 1.067 milljörðum króna. Það að segja, fara úr 698 milljörðum í 1.067. Þetta 53% aukning. Og því hlýtur maður að velta því fyrir sér hvort að þessi ríkisstjórn hafi alls engar áhyggjur af þessum gríðarlega vexti ríkisútgjalda sem að hún að gera ráð fyrir. Ég veit að verkefnin eru mörg og mikilvæg, en þau voru það líka 2015. Hæstv. forsætisráðherra þeirrar skoðunar að það þurfi bara alls ekkert að hafa áhyggjur af auknum útgjöldum ríkissjóðs svo framarlega sem að vænta megi aukinna tekna? Og sér hæstv. forsætisráðherra enga möguleika á því að spara í útgjöldum ríkisins? Því að það fer ekki mikið fyrir slíku í þessari áætlun. Það verið að bæta í hér og þar, en hvar verið að spara á móti? Það aukaatriði að mati ríkisstjórnar hæstv. forsætisráðherra að líta til mögulegra leiða til sparnaðar og að draga úr óþarfa útgjöldum? Því að allt þetta peningar sem að fólkið í landinu greiðir ríkissjóði. Þetta ekki peningar ríkisstjórnarinnar, hún að fara með skattfé og þá ekki eðlilegt að það sé horft til þess að reyna að fara eins vel með þetta fjármagn eins og kostur er. Þá svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni þessa ábendingu, athugasemd. En nú það svo að við höfum séð
það á undanförnum árum að opinber fjárfesting hefur verið í sögulegu lágmarki. Ef við byrjum bara á fjárfestingastiginu, þá hefur opinber fjárfesting verið í sögulegu lágmarki. Horfum til að mynda á samgöngukerfið í landinu, sem ekki aðeins hefur verið vanrækt að halda við, heldur er líka undir mun meira álagi en það var hér fyrir 10 árum. Það keyra ekki 350.000 manns um veginn á Íslandi, það eru 2 milljónir sem eru að fara um veginn á Íslandi. Getum við hv. þingmaður ekki verið sammála um það að eftir að skorið var niður hér eftir hrun og ekki farið í viðhald til að mynda á vegum og öðrum samgöngumannvirkjum, í raun og veru allt þar til þessi ríkisstjórn tók við, hv. þingmaður ekki sammála mér um það að það er uppsöfnuð þörf fyrir opinbera fjárfestingu á þessum sviðum? Við erum að horfa til þess að við erum núna að auka fjárfestingu á réttum tíma miðað við þróun mála í hagkerfinu. Á sama tíma og atvinnuvegafjárfesting er að minnka, það dregur úr henni, þá kemur hið opinbera inn með aukna fjárfestingu sem auðvitað er ekki öll í varanlegan rekstur, eins og hv. þingmaður gefur hér til kynna, heldur er hér líka verið að ráðast í fjárfestingar sem eru að einhverju leyti einskiptis. Rekstur ríkisins, ég get alveg tekið undir með hv. þingmanni hins vegar að við eigum alltaf að vera að velta því fyrir okkur hvernig getum við farið betur með fjármuni, og ég nefndi hér áðan dæmi um stafræna þjónustu. Eingöngu það að fara að senda póst ríkisins út á rafrænu formi hefur sparað ríkinu hálfan milljarð. Það er sparnaður í opinberri þjónustu með því að nýta tæknina. Þar með er væntanlega hægt að forgangsraða með öðrum hætti, veita fjármunum í þjónustu sem við teljum að skipti máli að veita, en spara leið á þessu sviði. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Hæstv. forseti, því oft haldið fram að heilbrigðiskerfið hafi verið miklu betra hérna á árum áður og sé nú svelt, að það hefur miklu meiri áhersla verið lögð á samgöngumál en nú er. En á þeim tíma voru ríkisútgjöld miklu lægri en þau eru núna. Þess vegna vaknar spurningin, eru skattgreiðendur að fá nú mikið fyrir peningana? Og þó að hæstv. forsætisráðherra spari pening með því að láta ríkið eða ríkisstjórnin senda tölvupóst frekar en bréf, þá skiptir það takmörkuðu máli í heildarsamhenginu. Og þess vegna spyr ég aftur, er enginn vilji til þess að spara? Því að þó að sé að ræða fjárfestingu, eins og hæstv. ráðherra nefndi, þá skyldi maður ætla að menn myndi þá vilja spara einhvers staðar annars staðar á móti. Fjölskylda sem þarf að stækka húsnæði sitt, hún dregur þá væntanlega úr annarri neyslu til þess að spara fyrir fjárfestingunni, fremur en að auka í önnur útgjöld á sama tíma. Til máls tekur hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, fjárfesting er eitt, segir hv. þingmaður. Við erum þá sammála um það að það er mikilvægt að gera betur í þeim málefnum. Auðvitað er það rétt hjá hv. þingmanni að það var ekkert endilega allt betra hér áður fyrr, en það breytir því ekki að fjárfesting hefur verið hér í sögulegu lágmarki eftir hrun, undir sögulegu meðaltali, þegar við horfum bara á hlutfall fjárfestingar af vergri landsframleiðslu. Þannig að það er auðvitað mikilvægt að við náum okkur á strik í því. Síðan ætla ég að segja það að ég held að hv. þingmaður ætti ekki að gera lítið úr þeim möguleikum sem felast í því að innleiða aukna stafræna þjónustu til sparnaðar í hinu opinbera. Ég tel að þetta eina litla dæmi sem ég nefndi hér tölvupóstinn sem ríkið hefur nú uppgötvað og tekið í sína þjónustu, sýni það að þetta getur sparað verulega fjármuni. Innifalið í lögum opinber fjármál það sem kallað endurmat útgjalda á íslensku máli, það er að segja að þau séu alltaf til endurskoðunar. Ég held að við getum vissulega gert betur á ýmsum sviðum í þeim málum í því að vera stöðugt að velta því fyrir okkur hvort að einhver útgjöld eigi ekki rétt á sér, en það er verið að gera ýmislegt í þá áttina. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, fyrir ári síðan fengum við að líta fyrstu fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar og vorum við sem tölum fyrir auknum jöfnuði í landinu beðin að taka tillit til þess að þá var ríkisstjórnin undir forystu Vinstri grænna rétt lögð af stað.
Nú erum við með aðra fjármálaáætlun sömu ríkisstjórnar og þá er ekki hægt að biðja jafnaðarmenn að sýna Vinstri grænum tillitssemi því fjöldi hópa bíður enn eftir réttlætinu. Það er því með ákveðnum trega sem ég kem hér upp í andsvör við hæstv. Forsætisráðherra og formann Vinstri-hreyfingarinnar græns framboðs sem áður fyrr taldist meðal flokka sem talaði fyrir auknum jöfnuði, talaði máli aldraðra og öryrkja, talaði fyrir bættum kjörum kvennastétta, því fjármálaáætlun ríkisstjórnar undir forystu Vinstri grænna sýnir þjóðarbú í spennitreyju sem mun bitna harkalega á nákvæmlega þessum hópum. Ekki síst þeim sem þurfa á þjónustu sveitarfélaga að halda vegna skerðingar á framlagi ríkis til sveitarfélaga. Hæstv. forsætisráðherra, ég hef áhyggjur af fólkinu í landinu vegna þess að hæstv. fjármálaráðherra hefur sagt að breytingar á hagvexti þýði einfaldlega niðurskurð í útgjöldum. Ég hef áhyggjur af þeim sem beinlínis búa við fátæktarmörk. Blikur á lofti en svo virðist sem samstarfsmenn hæstv. forsætisráðherra geti ekki hugsað sér að láta þá efnameiri taka meiri þátt í samneyslunni. Því vil ég spyrja, hefur hæstv. forsætisráðherra engar áhyggjur af þessum hópum? Af hverju þarf að taka af þeim sem ekkert eiga í stað þess að sækja þangað sem mögulegt er? Til máls tekur hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ræðum það hvernig við viljum haga forgangsröðun í útgjöldum ríkisins. Horfum á það hvernig ráðstöfunartekjur hafa þróast til dæmis á tekjusögunni. Hverjir hafa setið eftir? Jú, það er ungt fólk og barnafólk. Og hvað er ríkisstjórnin að gera? Ríkisstjórnin er að hækka barnabætur til að koma til móts við tekjulágar barnafjölskyldur. Hvað er ríkisstjórnin að gera? Ríkisstjórnin er að lengja fæðingarorlof til að bæta lífskjör ungs barnafólks. Risastórt hagsmunamál og lífskjarabót fyrir ungt barnafólk. Hvað er hvað mest íþyngjandi fyrir þá hópa sem eru tekjulágir? Ef við skoðum gögnin, ef við skoðum staðreyndir, jú, húsnæðiskostnaður. Húsnæðiskostnaður er það sem íþyngir tekjulægri hópum. Þeir eru að verja mjög háu hlutfall af sínum tekjum í húsnæði. Hvað er ríkisstjórnin að gera? Jú, hún er að auka framlög í félagslega húsnæðiskerfi og vill styðja betur við það í samráði við verkalýðshreyfinguna og í samráði við sveitarfélög til að byggja hér upp félagslegt húsnæðiskerfi þannig að fólk þurfi ekki að verja af stórum hluta sínum ráðstöfunartekjum í húsnæði. Lífskjör er nefnilega hægt að bæta með aðgerðum stjórnvalda og það er það sem ríkisstjórnin er að gera. Hvað er ríkisstjórnin að gera og leggja til í sínum skattatillögum? Jú, það er að koma í veg fyrir skattskriði sem ég nefndi hér áðan með því að samræma viðmiðunarmörk í þrepaskiptu kerfi þannig að við séum ekki að horfa á það að þeir sem séu tekjuhærri taki til sín hlutfallslega meira á skattalækkunum. Það er það sem ríkisstjórnin er að gera. Þannig að hv. þingmaður spyr hér hvað er verið að gera hér til að koma til móts við þessa hópa. Það er til dæmis þetta. Þá hef ég ekki farið út í þá fjármuni sem ætlaðir eru bæði í fjárlögum ársins í ár og í fjármálaáætlun til kjarabóta fyrir örorku- og lífeyrisþega, sem er líka risastórt mál sem þarf að fara að ákveða hvaða aðgerðir eigi að ráðast í til þess að koma sem best til móts við þann hóp. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, hvað er ríkisstjórnin að gera vegna þess að skattar hafa hækkað mest á þá tekjulægstu og millitekjuhópana? Hvað ætlar hæstv. forsætisráðherra sem fer fyrir málaflokki jafnréttismála í ráðuneyti sínu að gera vegna kjaraviðræðna kvennastétta, stóru kvennastéttanna sem að sagt er í fjármálaáætlun ríkisstjórnar að muni hækka 0,5%. 0,5% milli áranna 19 og 20. Ef hækka eigi meira þá þurfa að skera niður, segir hæstv. fjármálaráðherra. Hvar ætlar ríkisstjórnin að skera niður? Því það mun engin stétt, ekki einu sinni stóru kvennastéttirnar sem þó hafa látið ríkisstjórnir undanfarin ára að þessari meðtalinni bjóða sér upp á ýmislegt, eins og sjá má
til dæmis hjá ljósmæðrum. Þessar stéttir munu heldur ekki samþykkja það að fá 0,5% launahækkun. Til máls tekur hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, hér auðvitað verið að ræða 0,5% yfir verðlagsþróun en ekki 0,5% hækkun, bara svo það sé alveg skýrt hér í þessari umræðu. En svo ég ljúki því sem ég sagði hér áðan, þá sömuleiðis verið að eyrnamerkja sérstaka fjármuni í þessari fjármálaáætlun til kjarabóta fyrir örorkulífeyrisþega. Og af hverju gerum við það? Af hverju erum við sérstaklega að hugsa tekjulága? Af hverju erum við sérstaklega að hugsa ungt barnafólk? Af hverju erum við að hugsa sérstaklega örorkulífeyrisþega? Jú, að því að við erum að vinna hér að félagslegum umbótum. Og þegar hv. þingmaður kemur hér og vísar í gamla þróun í skattkerfinu sem í raun og veru þegar búið að stöðva með þeim breytingum sem voru hér innleiddar síðustu áramót, eins og hv. þingmaður hafi ekki tekið eftir því, eins og hv. þingmaður hafi ekki áttað sig á því þegar barnabætur voru hækkar, eða þegar viðmiðunarþrepum í skattkerfinu var breytt til þess að koma í veg fyrir skattskrið, þá hlýt ég að spyrja hvar hv. þingmaður hreinlega var þegar við lukum við þessar aðgerðir. Því hv. þingmaður ætti að viðurkenna það og fagna því þegar gerðar eru breytingar á skattkerfinu sem auka hér jöfnuð ef hún telur sig vera jafnaðarmann. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson. Forseti, mig langar aðeins að taka upp þráðinn frá fyrra slotti eða fyrri tíma sem ég var að reyna að ræða við í þessari umræðu við hæstv. Forsætisráðherra varðandi það svigrúm sem til staðar fyrir ríkisstjórnina að stuðla að farsælli gerð kjarasamninga. Og það sem mig langar að vita út af því að þær tillögur sem komu varðandi skattamálin sem á hendi hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra, skattamálaráðherrans, ræður hann því algjörlega sjálfur, þar að segja út af þetta fjölskipað vald, menn ber ábyrgð á sínu, þetta virðist hafa verið tiltölulega heilagt að ráðherrar fara með sitt svið og hafa mestmegnis það að segja hvað það er sem að heimilt innan þess sviðs. Nú kemur fram í stjórnarsáttmálanum að það eigi að lækka skatta í lægri skattþrepunum og komið fram tillaga varðandi skattalækkanir sem samt sem áður, eins og alveg skýrt, þetta lítur svona út hérna sem við tekjum lægstu, hérna sem við tekjum hæstu, persónuafslátturinn náttúrulega kemur ekki undir hann, þetta kemur undir nýtt skattþrep og það ekki fyrir að aðeins koma inn í skattþrepi að fólki það er svona hokkíkylfa sem fer svona upp og svo hún eiginlega alveg bein út alveg til hennar tekju hæstu. Það svona hokkíkylfa sem þýðir það að það sem undir hokkíkylfunni er það sem skilar sér. Þannig að það er að skila sér þegar menn eru komin upp úr svo skattþrepi þá það að skila sér fullkomlega skattalækkunni. En ekki meðan menn eru inn að þessu, þá þeir ekki að fá fulla nýtingu á skattþrepinu. Sem þýðir það að það er ekki fyrir að koma upp fyrir skattþrepið og fá fulla nýtingu á því og það skila sér alveg upp tekjustigann. En þeir sem eru innan þessa skattþreps, þeir eru ekki að fá fulla nýtingu og þeir sem eru bara undir því jafnvel, og þá erum við að tala öryrkja kannski sem fólk sem lendir milli starfs- og bryggjur, dettur einhvers staðar í hólur í kerfinu, að það er ekki að fá neitt af þessu. Er þetta ekki eitthvað sem það ræður skoða? Eða ræður bara skattamálaráðherra sjálfur? Máls tekur hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég held að ef skattamálaráðherrann réði þessu eingöngu sjálfur, þá værum við líklega ekki að tala fjölþrepa skattkerfi. Svona ef ég kann hægri og vinstri pólitík nokkurn veginn rétt og þá hefði ég nú haldið að þessar skattatillögur hefðu litið kannski aðeins öðruvísi út. Ef ég má svona fabúlera það svo ég sletti hér í ræðustól, þá held ég nú einmitt að þessar skattkerfistillögur sýni nákvæmlega það að þær eru ákveðin millileið sem byggir á að því ég vil telja gagnreyndri norrænni aðferð og ég kom aðeins inn á það hér í einhverju andsvarinu hér áðan að hér hafa skattleysismörkin verið há í norrænu samanburði og grunnprósentan sömuleiðis há í lægsta þrepinu og þrepin hafa verið fæst ef við tökum þetta í norrænum samanburði. Og hvað erum við þá að gera? Við erum að fara niður með lágtekjuþrepið, lækka prósentuna í neðsta þrepinu sem að norrænni fyrirmynd, að fjölga þrepunum upp í 3 til þess að auka í raun og veru jöfnuðinn, innbyggðan jöfnuð í kerfinu
og tryggjum leið einmitt að viðmiðunarmörkin þróist öll samkvæmt sömu formúlu til þess að tryggja, eins og verið hefur áður en við breyttum því hér síðustu áramót, þar sem neðra þrepið miðast við neysluvísitölu en efra þrepið miðast við launavísitölu. Það skapaði skattskriðið sem til að mynda Alþýðusamband Íslands hefur verið að benda á í sínum skýrslum og einhverjir hv. þingmenn virðast halda sig enn við lýði því þeir tóku ekki eftir breytingunni sem var gerð hérna síðustu áramót. Þannig að ég ætla bara aftur að minna á að síðustu áramót voru þessi viðmiðunarþrep færð til samræmis í neysluvísitölu og í nýjum tillögum síðan verið að leggja til við bætum framleiðni við þau viðmiðunarmörk sem gerir þá skattkerfið. Við getum sagt að við erum þá að miða þrepin í skattkerfinu við framleiðniaukningu í hagkerfinu sem eru þetta ákveðin svona hagstjórnarmál. Hv. þingmaður hefur í raun og veru mestar áhyggjur af lægst launuðu hópunum eins og ég skil hann. Þeir njóti ekki ávaxtanna af skattkerfisbreytingunni. Ég kem aðeins inn á það í seinna andsvari. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson. Herra forseti, bara svo ég gleymi því ekki að brenna ekki út á tíma með það. Þá langar maður að spyrja hæstv. Forsætisráðherra, Katrínu Jakobsdóttur, hvort að endurskoðun stjórnarskrárinnar, sem búin að vera á dagskrá forsætisráðherra og í stjórnarsáttmálanum, sé ekki örugglega full fjármögnuð. Endurskoðun stjórnarskrárinnar, hvort hún sé ekki örugglega stjórnarskrárinnar sé ekki full fjármögnuð. Já, ok, það er gott að heyra að það sé svona þrýstingur og menn sé að semja sín á milli við stjórnarborðið þessa hluti og þetta sé kannski hvað að segja prógressívara heldur en skattamálaráðherra hæstv. Bjarni Benediktsson hefði viljað. Ég þarf að skoða þessi viðmið sem hæstv. Forsætisráðherra var að nefna til þess að sjá hvað það þýðir. En mér sýnist samt sem áður að þeir sem eru þarna undir, þeir sem eru með persónuafsláttinn, uppfylla hann ekki og þetta ekki eins og inn í þetta skattþrep. Þeir eru ekkert að fá það lægra skattþrep, þeir eru ekkert að fá af því sem að skila sér í heild af kostnaði ríkisins, en forsætisráðherra ætlar að fara yfir þetta með okkur. Hæstv. Til máls tekur hæstv. Forsætisráðherra, Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, tillögurnar eru sérstaklega hugsaðar þannig að hlutfallslega lækkunin sé mest á þá sem eru í lágtekjuhópum og lægri millitekjuhópum og þá erum við að tala um fólk á vinnumarkaði. Við erum sennilega ekki að tala um fólk í algjörum hlutastörfum en ég myndi telja að þetta komi sér mjög vel fyrir stóra hópa þeirra sem til dæmis eru launþegar almannatrygginga, svo að því hv. þingmaður nefnir þá hópa. Þannig að það er markmiðið með breytingunum. Hv. þingmaður vill aðeins ræða hér og ég var nú hér kannski að gera skattamálaráðherranum upp skoðanir, en ég var nú bara að vitna í hefðbundna vinstri og hægri pólitík, bara svo því sé haldið til haga. En aðeins stjórnarskrárvinnuna, jú, það er nú meðal þess sem hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson var að spyrja um. Það voru fjármunir sem liggja í digrum sjóðum í forsætisráðuneytinu til þess að innleiða stefnumál og meðal þess sem þar er verið að skipuleggja almenningssamráð í kringum stjórnarskrá sem kostar sitt, þar að segja rökræðukönnun, sem hefur legið fyrir í upphaflegu plani eða áætlun stjórnarskrárvinnunnar, þannig að það er gert ráð fyrir því. Já. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, við höfum rætt hér aðeins hversu raunhæf þessi fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar sé og ég ætla nú svo sem ekki að fara nánar út í þá sálma hér varðandi efnahagslegar forsendur þó svo að það séu greinilega viðkvæmir punktur fyrir ríkisstjórnina. En það sem ég hef auðvitað áhuga á eru launaforsendur áætlunarinnar og þar segir að gengið sé út frá því að fyrstu 3 ár áætlunarinnar muni launabætur til stofnana verða 0,5% umfram verðlag í stað 1,5% eins og sem komi síðar á árunum 23 og 24. Þetta er talsvert lægri tala heldur en að Hagstofan í þeirri þjóðhagsspá sem gjarnan er vísað til í forsendum áætlunarinnar gerir ráð fyrir að almennar launabreytingar verði á vinnumarkaði á sama tíma. Vekur nokkra athygli að ríkisstjórnin ætlar að sækja sér hagræðinguna með þessum hætti þá til opinberra starfsmanna og mér langar að spyrja hæstv. Forsætisráðherra út í þetta því mér finnst skilaboðin í raun og veru inn í yfirstandandi kjaraviðræður við opinbera starfsmenn vera mjög skýr. Ef opinberir starfsmenn ætli að sækja sambærilegar launabreytingar og sóttar eru mjög fast núna á almenna vinnumarkaðnum
að þá verði þeim kröfum einfaldlega mætt með uppsögnum af hálfu hins opinbera, því að það er nú væntanlega einu hagræðingarnar sem opinberar stofnanir eiga almennt til að grípa ef þau fá ekki þessar launauppbætur eða þessar launahækkanir bættar í fjárframlögum. Þannig að hvert er þetta réttmætt mat af hálfu hæstv. Forsætisráðherra? Er þetta virkilega skilaboð ríkisstjórnarinnar til opinberra starfsmanna? Og kannski í því samhengi eru þetta líka skilaboð ríkisstjórnarinnar til eldri borgara og örorkulífeyrisþega, því að mér sýnist að uppreiknun bótafjárhæða þar eigi að fara fram út frá sömu viðmiðum. Til máls tekur hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég held að hv. þingmenn, þeir hafa í dag, og þetta hefur töluvert verið rætt í dag, túlkað þessa forsendur sem svo að þar sé verið að tala beinlínis niðurstöðu kjarasamninga. En auðvitað er það svo að kjarasamningar eiga eftir að gera kjarasamninga við opinbera starfsmenn og við munum að sjálfsögðu standa við kjarasamninga. En það sem er í raun og veru hér undir í þessari tillögu til fjármálaáætlunar er að það sé ekki eðlilegt að horfa til þess að launahlutfall hjá ríkinu vaxi í raun og veru fram í tímann án þess að neinar athugasemdir séu gerðar við það. Til dæmis, og við höfum verið að vinna þar með tiltekin dæmi, ef við til dæmis horfum til þess að launin fari úr 24% af heildartekjum upp í 26%, þá eru þar konur 20 milljarðar í lokaútgjöld. Þannig að það er auðvitað hægt að horfa til þess, sem hv. þingmaður hefur líka kallað eftir hér í umræðunni, að við horfum til þess hvernig við getum þá sparað í rekstri hins opinbera. Ég hef nefnt fyrir eitt dæmi sem er stafræn þjónusta. Ég get líka rætt almennt endurmat útgjalda, sem er nokkuð sem ég tel að við þurfum, hafandi setið í ríkisstjórn sem þurfti að skera niður til að bregðast við óvæntum áföllum með mjög harkalegum hætti, þá veit ég það af reynslu að það er mun betra að reyna að vinna mun reglulegar að endurmati opinberra útgjalda. Og það er ekki vegna þess að ég vilji skera þjónustu hins opinbera, eins og hv. þingmaður þá veit ósköp vel, þá er mér mjög umhugað hana. En þar með er ég ekki að segja að öll verkefni hins opinbera eigi rétt á sér aldur og ævi. Og ég held að með því að horfa til þess að við leggjum fram þessar tiltölulega hóflegu forsendur í þessum málum, erum við líka boðað það við ætlum að gera alvöru úr því að endurmat útgjalda verði reglulegur liður í okkar áætlunum. Og það á ekki endilega að vera sem viðbrögð við kreppuástandi, heldur á það að vera eðlilegur hluti af því hvernig við umgöngumst opinber fjármál. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég get ekki sagt að svarið hafi verið skýrt, en ég get ekki túlkað það öðruvísi heldur en markmiðið sé mjög einfalt og skýrt. Launabætur verði bara 0,5% umfram verðlag. Hverjar þær launahækkanir sem verði samið að öðru leyti verði stofnanir að sækja í hagræðingu, væntanlega þar með talið uppsagnir á opinberum starfsmönnum. En það sem ég hef kannski meira áhyggjur af er það vandamál sem hefur verið mjög gegnumgangandi á íslenskum vinnumarkaði, og það er, getum við sagt, kynbundinn launamarkaður í launamunur sem snýr þá að stöðu kvennastétta sérstaklega, og þar hefur meðal annars verið rætt af hálfu þessari ríkisstjórnar nauðsyn þess að taka á þessu vandamáli. Fjölmennar kvennastéttir, kennarar, hjúkrunarfræðingar, umönnunarstéttir hinar ýmsu, og ég get ekki séð að í þessu svigrúmi sem ríkisstjórnin ætlar sér, 0,5% launahækkanir almennt umfram verðlag, sé nokkur leið að taka á þessum vanda á gildistíma þessara fjármálaáætlunar á næstu 5 árum. Ég allavega auglýsi það eftir því til hæstv. forsætisráðherra og ráðherra jafnréttismála einmitt, hvernig ætlar ríkisstjórnin að taka á stöðu kvennastétta með þennan þrönga stakk sem hefur verið sniðinn? Til máls tekur hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég hef nú talið að hv. þingmaður myndi fagna því að ég vildi innleiða í auknum mæli endurmat opinberra útgjalda, og ég held að það ætti nú að vera eitthvað sem hv. þingmenn úr öllum flokkum ætti að geta sammælst Það er ekki óljóst eða loðið, heldur erum við einmitt að fara í þessi verkefni núna, höfum verið að hefja þá vegferð núna við innleiðingu laga opinber fjármál, hvernig við getum tekið á þessu endurmati. Hvað varðar kvennastéttirnar, þá liggur það fyrir að við síðustu kjarasamninga þá var
skrifað undir bókun hvað varðar kvennastéttir og stéttir, auðvitað bara almennt hjá BHM, að það þyrfti sérstaklega að fara fram skoðun á aðstæðum þeirra og kjörum, og sú vinna hefur verið á hendi heilbrigðisráðherra hæstvirts, fjármálaráðherra og forsætisráðherra, en fyrst og fremst hefur raunvinnan farið fram hjá hæstvirtum heilbrigðisráðherra sem hefur einmitt verið að fara yfir sérstaklega starfsaðstæður kvennastétta í heilbrigðiskerfinu sem var lögð sérstök áhersla á í þessari bókun. Þannig að ég á von á því að sú vinna mun að sjálfsögðu skila sér fyrir þær kvennastéttir hjá hinu opinbera, svo ég segi það. Málstekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, í umræðunni í dag sagði hæstv. fjármálaráðherra að til þess að auka tekjur og koma bótum til öryrkja og eldri borgara þá þyrfti að auka verðmætasköpun, meiri hagvöxt. En ég spyr mig hversu mikið hagvöxt og hversu mikið þarf að auka þessar verðmætasköpun, vegna þess að maður hefur aldrei heyrt þetta sagt þegar er verið að hækka þá hækslinu. Þingmenn, ráðherra, bankastjóra, 20% hækkanir. En maður hefur aldrei heyrt það er ekki hægt að gera þetta vegna þess að við erum að auka verðmætasköpun eða hafa betri hagvöxt. Og þess vegna er það annað sem er svolítið undarlegt í þessu, að þessi sami hópur fékk leiðréttingu langt aftur í tímann, margir mánuði, ekki ár. Og það hafa allir fengið leiðréttingar. Það er hvergi að sjá í þessu fjárlagafrumvarpi neitt það að það eigi að leiðrétta þá einu sem eftir eru, aldraða og öryrkja. Það er ekki stafur það að það eigi að leiðrétta þá. Þarna vantar upp á 20–30% að lágmarki fyrir eldri borgara og öryrkja. Og það er ekki stafur það að það eigi að fá aftur til þess að allir aðrir hafa fengið. Mér finnst eiginlega með ólíkindum að það skuli vera þessi einastétt sem vestendur skuli hafa skersalega skilin eftir. Og það skuli bara vera, og svo eina skýringar því að við hefum ekki haft nógu mikinn hagvöxt og ekki aukið verðmætasköpun nógu mikið, og samt er verið að segja að það hafa aldrei því í sögunni verið eins mikill hagvöxtur. Þannig að ég bara vil spyrja ráðherra hvort þú ert sammála þessu, hæstv. forsætisráðherra, og hvað þarf þetta þá að vera mikið verðmætasköpun og hvað þarf að vera mikið hagvöxtur til þess að geta nú leiðrétt eldri borgara og öryrkja, ekki bara leiðrétt bara þessi 20–30% sem þeir inni, heldur líka afturvirkt. Málstekur hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Í fyrsta lagi vil ég segja að ég er ekki sammála þeirri nálgun að eldri borgarar og örorkulífeyrisþegar séu einn og sami hópur. Og af hverju er ég ekki sammála þeirri nálgun? Jú, til dæmis því ef við skoðum gögnin þróun ráðstöfunartekna þessara hópa, þá kemur það fram á tekjusögunni sem ég vitna hér í dag, og að meðaltali hafa ráðstöfunartekjur eldri borgara aukist langt umfram ráðstöfunartekjur öryrkja þegar við skoðum til að mynda bara síðastliðin 10 ár. Að meðaltali hefa kjör eldri borgara batnað mun meira en kjör örorkulífeyrisþega. Eignastaða þessa hóps er líka miklu mun betri, og þess vegna hef ég sagt það er mikilvægt þegar við ræðum málefni eldri borgara, við horfum sérstaklega til þeirra hópa innan þess mengis, þess stóra og fjölbreytta mengis sem eru verst settir. Og það gerði félagsmálaráðherra með því að setja niður sérstakan hóp til að skoða hvaða hópar innan eldri borgara væru verst settir, og sá hópur skilaði af sér tillögum núna fyrir skemmstu, þar sem kemur fram að það eru þeir hópar sem hafa ekki full réttindi í almannatryggingakerfinu hér heima. Og það finnst mér vera forgangsverkefni þegar kemur að eldri borgurum. Síðan má sjálfsögðu halda áfram að vinna því, en að sjálfsögðu vil ég líka minna á það sem við hv. þingmaður höfum auðvitað áður rætt, að framfærslukerfi eldri borgara var breytt hér með lagabreytingu 2016 og hún hafði í för með sér verulega aukin útgjöld til þess hóps. Þegar kemur að örorkulífeyrisþegum hins vegar, þá er ríkisstjórnin að leggja hér til fjármuni inn í breytingar á framfærslu örorkulífeyrisþega, og þar þarf að gera betur. Ég er sammála hv. þingmanni það. Það sem ég nefndi hér áðan í minni ræðu er að það skiptir líka máli hvernig verjum við þeim fjármunum.
Ráðherra hæstv. Félagsmála- og barnamálaráðherra hefur sagt að honum finnist mjög mikilvægt að vinda ofan á skerðingunum sem ég veit að hv. þingmaður hefur líka rætt töluvert um. En það skiptir líka máli að horfa til fleiri þátta í því kerfi og ég kem aðeins nánar að þessu í seinna andsvari. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. forsætisráðherra fyrir svörin. Jú, það er rétt, en það er ákveðinn hópur eldri borgara sem eru í fátæktarmörkum og stór hluti öryrkja. En það er annað í þessu sem er svolítið furðulegt og er aldrei komið fram í umræðunni, er það að þeir sem eru með eingöngu með fjármagnstekjuskatt, þeir borga ekkert útsvar. Og hvernig væri nú að láta þá borga útsvar og nota þá peninga til að lækka útsvar á þeim öryrkjum og þeir sem eftir stendur? Vegna þess að það er alltaf verið sagt að það sé ekki hægt að gera þetta vegna þess að þetta sem stærstu hluta útsvar sem þeir eru að borga, öryrkjar. Og síðan þarf auðvitað líka að fara í það að taka af þeir sem eru komnir yfir 1 milljón á mánuði. Þeir þurfi ekkert persónuafslátt. Við getum látið persónuafslátt fjara. Við getum nýtt þetta til að taka þá lægstuna og við verum að átta okkur því við gátum þetta 1988 þá borguðu öryrkjar ekki skatt og meira sér áttu eftir upp í lífeyrissjóðinn. Til máls tekur hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, já, ég þakka hv. þingmanni aftur fyrir. Svo ég komi aftur hér að málefnum örorkulífeyrisþega þá held ég að sé mjög mikilvægt að við horfum heildstætt á þá. Ég veit að hv. þingmaður hefur setið í hópi þar sem ekki hefur enn náðst samstaða endanleg, en ég held að sé mjög mikilvægt hins vegar að sá hópur skili af sér því það eru ýmsir þættir undir þegar við ræðum um kjör örorkulífeyrisþega og ég held raunar þegar við skoðum skattatillögur ríkisstjórnarinnar þá munu þær að sjálfsögðu skila lægri skattbyrði fyrir þennan hóp. Því þær tillögur koma einmitt til móts við þá hópa sem liggja í lágtekjumörkum. Aukin áhersla á félagslegt húsnæði skiptir líka máli fyrir örorkulífeyrisþega, en síðan þarf að ræða hvað við viljum sjá annars vegar þegar kemur að skerðingunum sem hv. þingmaður hefur auðvitað rætt og eru mjög ofarlega á forgangslista þeirra fulltrúa sem tala fyrir örorkulífeyrisþega að það verði undið ofan á þeim. Það er líka mikilvægt að horfa á framfærsluna almennt og síðan hvernig við getum greitt fyrir þeim sem geta sinnt störfum að hluta, hvernig við getum greitt þeirra leið, til dæmis af hálfu hins opinbera, að veita, að skapa fleiri störf til að koma til móts við þessa hópa. Til Þá tekur til máls hæstv. samgönguráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi forseti. Ríkisstjórnin leggur nú fram fjármálaáætlun sem sýnir í senn sókn á flestum málefnasviðum en leið varkárni og ábyrga fjármálastjórn. Heildarútgjöld ríkisins næstu 5 ár nema tæpum 5.000 milljörðum króna. Eftir mikinn samdrátt á eftirhrunsárunum var veruleg þörf á að bæta þjónustu ríkisins á ýmsum sviðum. Ásamt því að auka viðhald og fjárfestingar sem mikil þörf var á. Nú þegar hægir á hagkerfinu og óvissa ríkir ákveðin mál er mikilvægt að útgjöld séu varfærin og markviss. Heildargjöld ríkisins hækka nú minna en áður eða tæp 6% frá gildandi áætlun. Í ljósi óvissu er nú verulega bætt við framlag í almennan varasjóð sem hækkar 47 milljarða króna frá gildandi áætlun og nemur á gildistíma áætlunarinnar 110 milljörðum. Ráðuneyti samgöngu- og sveitarstjórnarmála ber ábyrgð á ráðstöfun á 345 milljörðum króna á þessu tímabili eða 7% af heildarútgjöldum. Er að ræða samgöngur og fjarskipti, sveitarfélög og byggðamál,
og hluta af hagsýslugerð og grunnskrám. Á þessum sviðum bæði að finna mikil sóknarfæri en það eru einnig veikleikar. Ríkisstjórnin var mynduð uppbyggingu á innviðum. Helsta sóknarfærið í samgöngumálum sem erum að vinna eftir að stuðla að fækkun slysa og því áhrifaríkast að endurbæta vegakerfið sem lætur víða á sjá í kjölfar aukinnar umferðar. Þar ber hæst 20 milljarða aukningu til framkvæmda á vegakerfinu. Það viðbót við 16,5 milljarða aukningu frá gildandi áætlun og tæplega 4 milljarða króna viðbót sem ráðstafað var úr almennum varasjóði á síðasta ári til viðhalds eða samtals rúmlega 40 milljarðar á þessu tímabili. Stórsókn nú framundan en á tímabili fjármálaáætlunarinnar verða því ríflega 120 milljörðum króna varið til framkvæmda á vegakerfinu. Vegfarendur munu því innan tíðar upplifa meira öryggi í umferðinni. Framkvæmdir á vegakerfinu verða fjármagnaðar úr ríkissjóði. Eftir sem áður vinna í gangi við skoðun á fjármögnun samgöngukerfisins í samræmi við vilja Alþingis sem kom fram í samþykktri samgönguáætlun nú fyrr í vetur. Stefni ég á að leggja fram endurskoðaða 5 ára aðgerðaáætlun samgönguáætlunar á komandi hausti og vænti ég einskis annars en góðs samtals í þinginu það mál. Þá fyrirliggjandi samvinna stjórnvalda og samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu samgöngur á höfuðborgarsvæðinu. Unnið verður að samgönguinnviðum á því svæði í framkvæmdum á stofnvegum, í borgarlínu og á hjólastígum, með öðrum orðum fjölbreyttum ferðamáta. Þá unnið að samþættri stefnu almenningssamgöngur til að hámarka nýtingu fjármagns og ná fram aukinni og bættri þjónustu. Síðast en ekki síst vil ég nefna endurskipulagningu á rekstri alþjóðaflugvalla landsins og uppbyggingu þeirra með það að markmiði að þeir geti betur nýst sem varaflugvellir. Flugrekendur hafa kallað eftir aukinni afkastagetu þeirra en stefnt að því Ísafjarðarbær taki yfir rekstur og viðhald allra alþjóðaflugvalla landsins frá 1. janúar næstkomandi samanber nýsamþykkta samgönguáætlun. Á sviði byggðamála enn sótt fram og gert ráð fyrir að 250 milljónir króna komi til viðbótar í byggðaáætlun og sóknaráætlanir landshluta á þessu tímabili. Þannig verða yfir 10 milljarðar til ráðstöfunar til byggðamála á gildistíma fjármálaáætlunar. Unnið markvisst að framkvæmd byggðaáætlunar sem samþykkt var hér í þinginu á síðasta ári en meðal örfárra aðgerða má nefna nýjan lánaflokk Byggðastofnunar til stuðnings við nýsköpun á landsbyggðinni. Eins og fjármálaráðherra kom inn á í framsögu sinni fyrr í dag sú varúðarráðstöfun gerð að halda framlögum til jöfnunarsjóðs sveitarfélaga óbreyttum frá gildandi fjárlögum árin 2020 og 2021. Samtal við forsvarsmenn Sambands íslenskra sveitarfélaga þessar mundir að hefjast og höfum við tíma til þess áður en við afgreiðum áætlunina hér frá þinginu. Unnið að gerð fyrstu stefnumótunar áætlunar stjórnvalda málefni sveitarfélaga. Leiðarljós þeirra vinnu sjálfstjórn sveitarfélaga og ábyrgð gagnvart íbúum og sveitarstjórnarstigi sem horfst til lýðræðis og mannréttinda, sjálfbærni og sjónarmiðum að heildarhagsmuni sveitarstjórnarstigsins og landsins alls séu í fyrirrúmi. Þá stendur til að stuðningur jöfnunarsjóðs við sameiningu sveitarfélaga verði aukinn umtalsvert á tímabili fjármálaáætlunar. Sé að tíma mínum gengur nokkuð hratt þannig ég ætla aðeins að koma inn á kannski seinna í kvöld inn á fjarskiptin og þjóðskrá en að ljúka á þeim nótum að hið árangursríka verkefni Ísland ljóstengt heldur áfram og mun því ljúka árið 2021. Verkefni gengur samkvæmt áætlun og hefur leitt af sér mikla fjölgun staðbundinna ljósleiðara kerfa. Árið 2021 verður lokið við að úthluta styrkjum og tengja þar með yfir 5.500 staði sem 1.500 fleiri stöðum en stóð til upphaflega sem dæmi hvað verkefnið árangursríkt. Máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti. Ég þakka hv. samgönguráðherra fyrir hans innlegg hér í þessa umræðu. Það tvennt sem mig langar til að koma inn á. Í fyrsta lagi þá kemur núna í ljós fyrirhuguð fjárveiting til ársins 2024 sem var með, ég getur sagt, mun rýmri á fyrsta tímabili langtímaáætlunar sem lögð var fram hér í haust heldur en hérna birtist. Ég hafði töluverðar áhyggjur af þessu þegar þetta var lagt fram að samgönguáætlunin væri
aftur þung hvað fjármögnun varðar og nú sjáum við fyrsta árið af langtímaáætluninni birtast og þá kemur þetta svona í ljós á þeim nótum sem mátti reikna með að það vantaði töluvert mikið upp á það að það markmið að 1,5% af vergri landsframleiðslu verði varið til nýframkvæmda á vegakerfinu. Mig langar til að spyrja hv. ráðherra hvernig hann sér þetta fyrir sér þróast og þá í samhengi við þá fjármögnunarvinnu sem hann kom inn á að væri í gangi inn í ráðuneyti í tengslum við afstöðu þingsins þegar samgönguáætlun var samþykkt hér, 5 ára samgönguáætlun sem ég kalla, í febrúar síðastliðinn, var það ekki? Þannig að fá þetta fram. Jafnframt langar mig til þess að óska eftir því að ráðherrann hæstvirtur komi svona í stuttu máli inn á með hvaða hætti hann sér fyrir sér borgarlínuverkefnið þróast og fjárveitingar til þess. Telur hann að þær séu líklegar að einhverju marki öðruvísi en að það upplegg sem meirihluti umhverfis- og samgöngunefndar lagði til muni raungerast. Þá svarar hæstv. Samgönguráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegur forseti, það er auðvitað þannig að fjármögnun samgönguframkvæmda er einmitt framþung. Ofan í þessa 5,5 milljarða sem við höfum til framkvæmda samkvæmt fjármálaáætluninni frá því í fyrra, árið 19, 20 og 21, þá erum við að bæta 4 milljörðum á ári núna næstu 5 árin, það er 20, 21, 23. Og svo er spurningin við næstu fjármálaáætlun á næsta ári hvað við getum þá hugsanlega bætt þar við í framhaldinu og sama hátt er heldur ekki útilokað að menn sjái fyrir sér að það sé hægt þegar eins og ég ræddi hér í fyrra, að þegar miklum framkvæmdum ljúki til að mynda í kringum Landspítalann, kaupum á þyrlum og ýmsum þeim öðrum stóru verkefnum sem við höfum verið með í framkvæmdum, að við gætum þá forgangsraðað til lengri tíma og þannig náð þessu 1,5% sem að var stefnt í samgönguáætlun á öðru og þriðja tímabili eins og þingmaðurinn kom inn á. Þannig að ég sé það enn fyrir mér að þetta getum við þróað á þennan veg. En við erum að leggja umtalsverða peninga hreinlega úr ríkissjóði núna og eins og ég sagði í mínum inngangi, ekki útilokað. Það útilokar ekki, vil ég segja kannski frekar, að umræðan sem við tókum hérna samgönguáætlun gjaldtöku á vegunum, hún tengist í hvernig við ætlum að fjármagna samgöngukerfið til framtíðar, en við erum hins vegar að leggja af stað núna í þessar framkvæmdir með fjármuni úr ríkissjóði. Varðandi borgarlínuna og fjárveitingar þar, þá erum við, eins og ég kom inn á, að hefja samtal eins og hefur rætt við samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu aðkomu ríkisins, en við erum sammála þennan stóra pakka sem eru kannski framkvæmdir upp á einar 100 milljarða, þar sem inni eru allar þær stofnbrautir inn á höfuðborgarsvæðinu og borgarlínan til næstu 15 ára. Mjög spennandi verkefni sem við eigum eftir að þróa í samstarfi við sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu. Málstekur síðar sinni, hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég hafði það hér á orði fyrir nokkrum árum síðan í öðru samhengi að það eina sem gerði Icesave 2 samninginn bærilegan væri samanburðurinn við Icesave 1. Annað væri það nú ekki. Og ég held að það kom upp í huga minn núna, vissulega bætt í 4 milljörðum á ári til nýframkvæmda, en grunnpunkturinn svo lágur. Það búið að vera svo lítið til vegaframkvæmda svo lengi að menn að koma sér upp úr mjög svona lágum standard hvað nýframkvæmdir varðar. Og ég held að við verðum að leita allra leiða til þess að komast hraðar áfram en þetta, því að eins og mér sýnist þetta líta út, þá verði á árinu 2022, 2023 og 2024 fer framkvæmdageta niður 5,5 milljarða frá árunum 2020 og 2021 per ár, og það auðvitað staða sem er vart viðunandi og ég bara vil brýna
hæstv. samgönguráðherra að taka slaginn hvað þetta varðar. Til máls tekur hæstv. Samgönguráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, ég þakka brýninguna og ég veit að ég á stuðningsmenn í þessum þingsal fyrir því að forgangsraða meiru í þágu samgangna og það er alveg rétt sem kemur fram hjá hv. þingmanni að grunnpunkturinn, það er að segja það sem við höfum verið að gera í allt of mörg ár, síðustu ár, hefur verið of lítið. En það að segja að 5,5 milljarðar pluss 4 á ári sem viðbót sé ekki umtalsverð innspýting, það myndi ég segja að væri nú svona að tala niður góða hluti. Og það er klárlega þannig að það er umtalsverð innspýting á næstu árum og eins og ég lýsti líka í fyrra andsvari mínu að þá er það ekki útilokað að við gerð næstu fjármálaáætlanir, hvort það verður á næsta ári eða þar næsta ári, þegar menn sjá fyrir sér að það minnki hér þær framkvæmdir sem eru kannski aðalatriðu en forgangsraða mestu fjármunum inn í uppbyggingu á heilbrigðiskerfinu, að þá verði hreinlega stærra svigrúm fyrir framkvæmdir á samgöngusviðinu og ég held að það sé nauðsynlegar. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, við lestur fjármálaáætlunar má líta fögur orð stefnumótandi áætlun til 15 ára málefni sveitarfélaga. Talar sjálfbærni, vænkandi hag íbúa, lækkun skulda og sameiningar. Og þetta hljómar allt prýðilega. En hvað gerir ríkisstjórnin þegar kemur að framlagi til sveitarfélaga marka má 3 daga fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar sem mögulega er gjörbreytt miðað við ræðu hæstvirts sveitarstjórnarráðherra hér rétt áðan. Jú, ríkisstjórnin byrjar á því að frysta framlag ríkisins til jöfnunarsjóðs og hefur samband sveitarfélaga reiknað tekjutapið 3,2 milljarða króna á þessum fyrstu 2 árum. Til þess að setja þessa fjárhæð í samhengi má nefna að samkvæmt fjárlögum 2019 eru ríkisframlög til málefna fatlaðs fólks á sveitarstjórnarstiginu 1,8 milljarður og samkvæmt fjárlögum er reiknað með að tekjur ríkissjóðs af gistináttagjaldinu einu saman muni nema 1,3 milljörðum. Skerðingin til sveitarfélaga árlega 3,2 milljarðar, á þessum 2 árum. Herra forseti, svona virðist ríkisstjórnin rétt að hefja vinnu við að gera sveitarfélögin sjálfbærari svo þau tengi betur við það sem ríkisstjórnin kallar raunverulega útgjaldaþörf sveitarfélaganna. Samband íslenskra sveitarfélaga hefur eðlilega gagnrýnt þessi áform ríkisstjórnarinnar harðlega, enda leiðir þetta ekki til annars en skertrar þjónustu við íbúa, þjónustu við fatlaða, þjónustu við börn, ungmenni, eldri borgara, já, þá sem eru í hvað viðkvæmustu stöðunum og hvar bitnar þetta harðast? Jú, herra forseti, á Vestfjörðum og Norðurlandi vestra. Það eru þessi svæði sem tapa áberandi mest. Aftur tapa þeir mest sem standa verst. Herra forseti, það þarf að gera meira en að búa til sóknaráætlanir og því vil ég spyrja hæstv. Ráðherra, telur hann þessi áform vænleg eða er eitthvað að marka þessa fjármálaáætlun eða er kannski ekkert að marka þessa fjármálaáætlun? Til máls tekur hæstv. Samgönguráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, jú, það er svo sannarlega mikið að marka þessa fjármálaáætlun. Þetta er hins vegar fjármálaáætlun til 5 ára og við lifum í hagkerfi sem er bæði sveiflukennt og getur verið viðkvæmt fyrir einstaka utanaðkomandi þáttum. Þegar að vinnan var við fjármálaáætlunina þá voru vonir til þess að menn myndu finna loðnu, hún fannst ekki. Það er tap í þjóðarbúinu upp á einhverja 20–25 milljarða. Sums staðar í sumum sveitarfélögum er áfallið umtalsvert. Við erum enn svona að fljúga óvissu tíma í sambandi við ferðaþjónustuna og flugið og kjarasamningar liggja ekki fyrir. Allt þetta er nefnt sem óvissu þætti í fjármálaáætluninni og meðal annars þess vegna höfum við sett meiri fjármuni til hliðar í varasjóði til þess að geta tekist á við það. Og svo ég vitni nú bara til umræðunnar við fjármálaráðherra hér í dag að það er þó sannarlega þannig að við erum að skila 28 milljörðum í afgang og inn í varasjóðinni fyrir næsta ár eru 13 milljarðar þar til viðbótar sem er einhverjir 3 meira heldur en svona lögboðið er. Þannig að við erum sannarlega undirbúin undir þetta. Ef að hagsveiflan fer niður þá mun það auðvitað koma líka niður á sveitarfélögunum. Jöfnunarsjóðurinn hefur vaxið umtalsvert á liðnum árum.
Frystingin upp á 1.185 milljónir á ári og safnast upp til 2 ára en síðan þá ekki meir. En eins og ég sagði, þá erum við hefja viðræður við sveitarfélögin hugsanlega aðra leiðir eða aðra aðkomu að því eða hvernig þessum þáttum getur verið komið fyrir með einhvern veginn meiri sátt frá þeirra hálfu. Og það liggur auðvitað þannig að verði einhver slík leið farin eins og hér nefnt í þessari fjármálaáætlun, þá verða gerðar lagabreytingar. Þannig allt það sem að hv. þingmaður kom fram og sagði að yrði sérstök niðurskurður á Vestfirði eða Norðvestur eða vegna málefni fatlaðra, allt það er auðvitað vitleysa vegna þess að við munum auðvitað fara yfir það og láta það ekki bitna með núverandi regluverki á þessum viðkvæmu málaflokkum. Það liggur ljóst fyrir. Málstekur síðari sinni, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég vil þakka hæstv. Ráðherra kærlega fyrir andsvarið. Ég er pínlítið ringluð hérna eftir orð hans vegna þess að hæstv. Forsætisráðherra sagði við getum ekki verið að velta fyrir okkur hvað gerist ef kannski. Við verðum að horfa á stöðuna eins og hún er núna. Við verðum að horfa á hana varðandi þær spár sem eru í þessari fjármálaáætlun. En þegar ég spyr hæstv. Sveitarstjórnarráðherra þá stöðu sem uppi er þar, að þá verðum við að horfa á hvað kannski mun gerast ef eitthvað. Og þetta gerir það verkum að umræðan hér í dag, hún verður mjög óljós og það er óvart þannig að sveitarfélög sem eiga að þjónusta alla íbúa og sjá alla grunnþjónustu byggja sína áætlun á þessum framlögum frá ríkinu. Það er erfitt fyrir bæði sveitarfélög en líka opinberar stofnanir og aðra að byggja á fjármálaáætlun sem einhvern veginn varla, hún er 3 daga gömul og hún einhvern veginn öll upp í loft. Maður veltir fyrir sér, er þetta ábyrgt? Málstekur hæstv. Samgönguráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegur forseti, svarið við síðustu spurningu, ef það var spurning, já, þetta er ábyrg fjármálaáætlun. Hún er vissulega til 5 ára og hún er háð nokkrum óvissuþáttum. Eitt af því eru samskipti við sveitarfélögin sem hitt stjórnsýslustigið, jafnstætt ríkinu og þurfum auðvitað að eiga þar af leiðandi heiðarleg samtöl við þau eins og jafningja þeirra málefni og fjármuni. Það hins vegar þannig að hv. þingmaður spurði hvað gerist kannski. Það nefnilega það góða við þessa 5 ára fjármálaáætlun og hún tekur á mörgu af því. Við erum með svo öflugt efnahagslíf, við höfum búið svo vel hnútana á síðustu árum að við erum stakkbúin til að takast á við þessa óvissur, færi þær á verri veg. Og það munum við líka gera í sambandi við sveitarfélögin og þess vegna segi ég það mun ekki gerast að við núverandi lagaramma verði skorið niður þau atriði sem hv. þingmaður var að tala verði þessi leið farin, heldur verður auðvitað tekið á því með öðrum hætti. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti, í þeirri fjármálaáætlun sem við ræðum hér, þá eru lagðar hugmyndir fram sem voru samþykktar í samgönguáætlun núna í byrjun febrúar sem snúa að uppbyggingu flugvallakerfis landsins sem hefur verið í lamasessi varðandi fjármögnun frá 2011 sérstaklega, þar sem raunverulega festa undir fjármögnun kerfisins hrundi. Og það er gert ráð fyrir hér í 15 ára sýn á mynd í fjármálaáætlun 259, gert ráð fyrir gríðarlegum vexti í ferðaþjónustu næstu 15 ára, komu ferðamann til landsins. Og það er líka talað í þessu ágæta plaggi að það verði í flugtengdri greinum sé gert ráð fyrir mikil aukningu á komandi árum. Og þess einnig getið að það vantir til að fjármagna alþjóðaflugvellina 3 fyrir utan Keflavík, Reykjavík, Akureyri og Egilsstaði 7 til 8 milljarða til að fjármagna það sem þarf að gera til að tryggja flugöryggi í landinu. Það hafa verið boðaðar og eru samþykktar í samgönguáætlun hugmyndir hvernig eigi að standa uppbyggingu flugvallakerfisins og að kerfið sé sameinað þessi 4 alþjóðaflugvellir í eina heild.
Þeir langar mér að spyrja hvort að sú vinna sé farin af stað og þær hugmyndir sem unnið voru samþykktar í samgönguáætlun og eru síðan boðaðar inn í fjármálaáætluninni, hvort að þessi vinna sé að fara af stað eða hvort hún sé að fara af stað. Og enda tíminn fljótur að líða. Nú eru 9 mánuðir til næstu áramóta þar sem boðað í samgönguáætlun og síðan aftur ríkisfjármálaáætlun að hugmyndir að reka alla 4 alþjóðaflugvellina saman í einu kerfi taki gildi. Þannig að ég vil byrja á þessu og síðan tökum við fleira og heilli mínútu eftir. Málstekur hæstv. Samgönguráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni fyrir óvænta spurningu. Og ég veit að við þingmaðurinn erum bæði sammála það og kappsfullir áhugamenn það að koma uppbyggingu á varaflugvöllunum í gott lag. Og þessi tala sem hv. þingmaður nefndi, 7–8 milljarðar, það einmitt sú tala sem líka Isavia hefur verið að reikna með. Og nýverið sá ég að forstjóri Isavia lét hafa eftir sér að það væri kannski milljarður á ári í 7 ár til þess að koma þessu í þokkalegt lag. Við erum með 300 milljónir í það minnsta til þeirra hluta, þannig að vantar það einhverjar 700 milljónir. Og í skýrslu sem einmitt hv. þingmaður leiddi til að sýna fram á að það væru til leiðir til þess að fjármagna þetta með því að færa verkefnið til Isavia þar sem sannarlega þekkingin og reynslan og gott að koma þá ábyrgðinni á einn stað fyrir hendi, að þá höfum við einmitt hafið viðræður og verið í viðræðum við Isavia hvernig þetta geti orðið að veruleika, hvort að þar komi þá til viðbótargjöld, svokallað varaflugvallargjald eða einhverjar aðrar leiðir sem Isavia sæi fyrir sér í samstarfi við flugrekendur. En því ekkert að leyna að þessir óvissutímar í fluginu hafa auðvitað haft einhver áhrif á það. Það gæti líka þýtt það að það væri einhver óvissa þá hraðan á uppbyggingunni á Keflavík, en við viljum hins vegar ekki að þessi aðgerð hafi í raun og veru truflandi áhrif á þá uppbyggingu sem nauðsynleg þar. Þannig að já, svarið já, við höfum hafið vinnuna við að undirbúa þetta með samtölum við Isavia og ég er líka sammála hv. þingmanni að tíminn líður hratt og því fyrr sem það liggur fyrir, því betra. Málstekur hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti. Þakka hæstv. ráðherra í þessi svör. Nú hitt atriði sem var boðað í tiltekninni skýrslu var svokallað skoska leið og þá talað líka árið 2020 að hún taki gildi. Við samþykkt samgönguáætlunar þá var hún samþykkt hér af 48 þingmönnum og fékk mjög góðan stuðning hér í þingsal. Þannig að þá vil ég spyrja þá leið, skosku leiðina, hvernig ráðherrann sér fyrir sig þá vinnu í að innleiða hana á næstu fáum mánuðum, sem 9 mánuðir þá til áramóta. Og síðan vil ég kannski rétt í lokin, þar sem ákaflega stuttur tími, að varðandi netöryggismálin, sem ég tel nú vera eina stærstu ógnum við okkar samfélag og hinn vestræna heim, hvernig þeim fyrir komið á næstu árum í ríkisfjármálaáætluninni og fjárveitinga til þeirra mála. Við erum með mjög góðum stað varðandi fjarskiptin og ljósleiðaravæðingunum sem þekkt, það hefur byggst upp á síðustu árum, en netöryggismálin eru held ég að verða eitt af allra stærstu málum samfélaga á Vesturlöndum og það var kannski rétt áhugavert að fá smá sýn á það. Til máls tekur hæstv. Samgönguráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegur forseti, varðandi skosku leiðina þá gildir það bæði skosku leiðina og það sem við erum að ræða hérna áðan varaflugvellina undir hatti Isavia. Þetta auðvitað ekki lengur einhverjar hugmyndir, heldur þetta einmitt samþykkt þingsályktun hér frá Alþingi og einmitt aukinn meirihluti sem stóð á bak við skosku leiðina. Við erum með ákveðna fjármuni, við höfum ekki verið að leita eftir ekki meira fjármagni, við viljum stokka upp þá aðferðafræði sem við nota til þess að styðja við innanlandsflugi því að það hefur ekki reynst góð leið og þess vegna viljum við fara einmitt eins og í þessari ágætu skýrslu hv. þingmanns breytingarnar á fluginu að fara þessa svokölluðu skosku leið og undirbúa hana þannig að hún gæti tekið gildi einhvern tímann á árinu
2020. Vil þakka hv. þingmanni að spyrja hérna netöryggismálin sem ég hef nú ekki margar sekúndur til að svara, en þar einmitt einn af veikleikunum í fjármálaáætluninni að við erum ekki með fjármagnað það frumvarp sem hér liggur fyrir þinginu og þá verkefni okkar á næstunni að reyna að leita leiða til þess að það dragist ekki úr hömlu að byggja upp það öryggi sem þar þarf að eiga sér stað. Málstekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, minni á að við erum hérna að tala 5 ára áætlun, fjármálaáætlun sem stefna ríkisstjórnarinnar til næstu ára og í því samhengi vil ég spyrja hver stefna stjórnvalda varðandi veggjöld, því að þingið var hérna dregið í gegnum veggjaldaumræðu undir lok síðasta árs og í byrjun þessa árs, þar sem stefndi fram á að það kæmi frumvarp hérna til þingsins, það var í mars, sem var að klára, en ekkert bólar á því. Í þessari fjármálaáætlun ekkert talað veggjöld nema hvað á blaðsíðu 14 með leyfi forseta að einnig má taka upp notendagjöld fyrir afnot nýrra innviða sem má kannski skilja til að séu samgöngur að ræða. Ég get ómögulega áttað mig á því hvort hér séum að ræða stefnumótun eða ekki. Hérna erum við að ræða 5 ára fjármálaáætlun þar sem á að setja fram stefnu stjórnvalda og mér langar að fá þetta alltaf skýrt svarað því það er búið að draga þingið einu sinni í gegnum þetta veggjaldamál sem að eins og ég kom fram í ræðu ráðherra áðan þá var ekki verið að tala fjármögnun samgangna til framtíðar. Þá var sérstaklega verið að tala fjármögnun ákveðinna verkefna. Það kom fram í máli ráðherra áðan að það mál sem var hérna í kringum áramótin, það hefði einhvern veginn snúist framtíðarfjármögnun. Það var alls ekki málið. Það var mjög mikil misskilningur hvað það var hjá umsóknaraðilum. Þannig bara til að hafa það algjörlega á hreinu. Það snýst fjármögnun á einstaka framkvæmdum. Sem þessi texti á blaðsíðu 14 virðist benda til líka. Bara svona til að hafa það í eins skýrum orðum og hægt að hafa það, það stefna stjórnvalda að taka upp veggjöld á ákveðnum framkvæmdum í samgöngum og verður samgönguáætlun tekin upp í haust eins og spáð var fyrir hérna í veggjaldaumræðunni. Málstekur hæstv. Samgönguráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, ég verð nú bara að viðurkenna það, ég skil ekki alveg hv. þingmann að honum finnist ekki umræðan vera skýr eða að það sé eitthvað óþarfa verk að taka umræðu hér gjaldtöku á vegum í þinginu og ég vona að menn eigi eftir að taka margar slíkar umræður það og ég veit ekki betur en að Píratar sem í meirihluta í borgarstjórn Reykjavíkur séu að ræða það við ríkið og hafi verið núna margt skeið að ræða að taka hér upp svokölluð mengunar- og borgargjöld til þess meðal annars að standa undir framkvæmdum hér á vegakerfinu. Þannig að ég verð að segja alveg svo að ég svolítið hissa á afstöðu þingmannsins til þessa. Hún alveg skýr í mínum huga. Í þessari 5 ára fjármálaáætlun varðandi samgöngur þá erum við að leggja fram fjármuni úr ríkissjóð til að byggja upp en eins og kom fram í mínu máli hér áðan að þá verður bæði lögð fram ný áætlun í haust til næstu 5 ára endurskoðuð og það heldur ekki útilokað að þegar þær framkvæmdir sem eru búnar að þeim tíma loknum, þær framkvæmdir í lok þessa tímabils, að þá muni menn taka upp einhvers konar notendagjöld til þess að fjármagna næstu loti af samgöngum. Það ekki útilokað, það bara verið að orða það hér og það líka alveg augljóst að förum við í framkvæmdir við Sundabraut sem svo sannarlega á stefnuskrá þessa ráðherra sem hér stendur og ríkisstjórnarinnar og hugsanlega önnur samvinnuverkefni í anda Hvalfjarðarganga í einstökum framkvæmdum að þá sjálfsögðu framkvæmt þar og síðan innheimt gjöld þó að það gerist ekki endilega á þessum næstu 5 árum og þess vegna akkúrat verið að orða þetta í fjármálaáætluninni en það ekki verið að sýna þar einhverjar tölur sem að skila sér vegna þess að þessi hlutir liggja hérna inn í einhver ár til ákvarðanatöku og síðan framkvæmda en síðan myndu menn þá væntanlega greiða það tilbaka með nákvæmlega sama hætti og Hvalfjarðargöngin þegar það kemur. Þannig að það bara margt undir, hv. þingmaður, en ég dálítið hissa á umræðunni gjaldtöku fyrir vegaframkvæmdir komandi úr flokki sem situr í meirihluta í borgarstjórn.
Máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti. Hæstv. ráðherra má vera eins og hiss og hann vill vera. Ég var að spyrja stefnu stjórnvalda þessara hérna sem sitja hérna á ráðherrabekkjunum hérna fyrir aftan mig. Það svar kom bara alls ekkert fram, það var svona hist og her. Skiptum aðeins gírsamt af því að það er meira sem það er að tala um. Það er frystingin á jöfnunarsjóðunum. Fyrstu 2 ár fjármálaáætlunarinnar. Fólk hefur áhyggjur af því að það komi niður á til dæmis NPA-samningum og fjölda NPA-samninga sem að sveitarfélög munu geta fjármagnað. Af því að það er nú ríkið kemur að fjármagna þeirra og meðal annars í gegnum einmitt jöfnunarsjóðinn. Það er ómögulegt að sjá þarna í þessari frystingu hvernig þær skerðingar í rauninni dreifast svona almennt séð á þau verkefni sem að jöfnunarsjóðurinn almennt fjármagnar. Þannig að það væri ágætt að fá orð ráðherra það hvað áhrif það hefur á til dæmis NPA-samningana. Til máls tekur hæstv. samgönguráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegur forseti, fyrst aðeins áfram veggjöld hafi ekki verið nógu skýr. Stjórnvöld ríkið eru sammála að fara í samtal við sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu, meðal annars gjaldtöku. Og við erum líka að velta fyrir okkur einhvers konar samvinnuverkefnum à la Hvalfjarðargöngin sem að enda þetta með einhvers konar gjaldtöku. Þannig að svo það sé alveg skýrt. Varðandi jöfnunarsjóðinn þá er þetta nú nákvæmlega þannig að þetta er 5 ára áætlun. Þetta er ekki fjárlög og það hefur komið fram að verði þessi leið farin með einhverjum hætti, ekkert endilega nákvæmlega með þessum hætti eins og er skrifuð í fjármálaáætluninni, af því við eigum núna eftir að eiga talsvert samtal við sveitarfélögin útfærsluna eða leiðirnar og hvort aðrar leiðir séu færar, þá þarf lagabreytingu til. Og í þeirri lagabreytingu verður að sjálfsögðu tekið á því að það komi ekki niður á þeim viðkvæmu málaflokkum eins og ég ræddi hér áðan. Það verður auðvitað ekki þannig að sérstaklega einhver ákveðin svæði þar sem að fámenni er og þurfa mest á þessum stuðningi að halda eða NPA-samningar eitthvað slíkt að það verði látið bitna á þeim sérstaklega. Það liggur í augum uppi að lagabreytingin mun taka á því ef til þessa kemur. Þetta er áætlun, ekki fjárlög. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Forseti, við ræðum hér samgöngumálin í fjármálaáætlun til næstu 5 ára. Þegar við gerum það þá varla annað hægt en að ræða langstærsta verkefni okkar næstu 5 árin og mun fleiri ár þar á eftir sem er að sporna við hlýnun loftslags með alvöru hætti. Við höfum langþráða aðgerðaáætlun í loftslagsmálum sem er mikilvægt skref í baráttunni gegn þeirri miklu vá sem að okkur steðjar. En mikill vill meira og ég tilheyri þeim hópi sem hefði gjarnan viljað sjá djarfari og framsýnni skref stigin í samgöngumálum þegar kemur að þeirri grafalvarlegu ábyrgð okkar þegar kemur að loftslagsmálunum. Og eitt allra áhrifaríkasta tæki til þess að sporna við þeim breytingum sem við sjáum með hlýnun loftslags er einmitt samgöngumálin, að breyta á róttækan hátt ferðavenjum fólks. Samgönguráðherra hefur boðað stór átak í samgöngumálum og vissulega eru hér mikilvægar upphæðir lagðar inn í viðhaldsstörf vegakerfisins og þar er mikilvægt og gott framlag sem fram kemur hér í fjármálaáætlun fyrir næstu 5 árin. En mig langar til þess að fá það fram frá þá skoðun hjá hæstv. Samgönguráðherra hvort hann deili þeirri sýn með mér og vonandi fleirum að það þurfi að efla almenningssamgöngur mun meira en gert er hér í fjármálaáætlun og að áherslan þurfi að vera kannski skýrari þegar kemur að eflingu almenningssamgangna á höfuðborgarsvæðinu þar sem 75–80% allrar bílaumferðar fer fram á landinu. Hvort að það þyrfti kannski að vera með skýrari hætti. Og mig langar líka til þess að nefna í því ljósi að það er viljayfirlýsingu að eiga samstarf við sveitarfélögin borgarlínuna, hvort við þyrftum kannski bara að fara að spýta svolítið vel í lófana þegar kemur að því og reyna kannski að setja fleiri og meiri þunga og hraða inn í þá framkvæmd og auðvitað snýst þetta alltaf peninga og hvort að samgönguráðherra sér fyrir sér
einhverjar svona meiri þunga á þennan hluta fjármálaáætlunar heldur en kannski undirrituð hefði viljað sjá. Málstekur hæstv. Samgönguráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegur forseti, ég get tekið undir með hv. þingmanni að langþráður aðgerðaáætlun í loftslagsmálum, það gott að hafa hana og það gott að vinna eftir henni og sjálfsagt það þannig og það einmitt áherslu ríkisstjórnarinnar að við munum halda áfram að spýta þar í lófana og það rétt að samgöngumálin eru mjög stór í þessu samhengi, sérstaklega varðar Parísarsamkomulagið en ekki kannski í heildarsamhengi hvar mengun á sér stað. En við getum einmitt gert eitthvað í samgöngumálum og þar eru kannski tveir þættir mikilvægir. Það er annars vegar almenningssamgöngur og þess vegna erum við búin að vera að vinna að því að koma á annars vegar heilsteyptu almenningssamgöngukerfi allt land sem er núna haldið áfram með smíðina á eftir skýrslu og undirbúning og síðan að breyta einmitt viljayfirlýsingu í samskiptum við sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu yfir í samninga það hvernig við sjáum fyrir okkur þessa uppbyggingu alla. Og ég er mjög bjartsýnn á að það sé hægt að ná því bæði að sjá fyrir sér hvaða framkvæmdir við erum að fara í á næstu 15 árum og á hvaða hraða og að hafa fjármagn til þess, enda eins og hér hefur komið fram margoft í máli mínu að þá hefur það verið upphaflega að beiðni eðli máls borgaryfirvalda að taka upp gjaldtöku til þess að stýra umferð. Það er forsenda fyrir því að fá fólk til þess að nýta almenningssamgöngur með meiri hætti að þá yrði sú leið farin. Hinn þátturinn sem við getum gert í samgöngumálunum er ekki síður mikilvægur, það er að fara í orkuskiptin og við eigum svo einstaka möguleika til þess með alla okkar endurnýjanlegu orku og við erum að eyða 25–30 milljörðum af gjaldeyristekjum að kaupa olíu á Norðmönnum eða Sádi-Arabíum sem það ekki til þess að peninga gera. Við getum frekar notið þá í okkar eigin auðlindir úr rafmagni eða vetni eða metani eða einhverju slíku og að ná meiri hraða í orkuskiptum á bílana sem er líka gríðarlegur ávinningur fyrir bílaeigendurna, bæði efnahagslegur en ekki síður vegna þess að loftslagsmálin verða þá hérna á höfuðborgarsvæðinu mun betri heldur en þau eru í dag. Málstekur hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Herra forseti, ég fagna því að hæstv. Samgönguráðherra deili þeirri sýn með mér að loftslagsmálin séu af þeirri stærðargráðu að samgöngumálin eru þar gríðarlega stór og mikill þáttur undir. Og líkt og hæstv. Ráðherra talaði og þá hefur komið fram viljayfirlýsing til þess að eiga samstarf við sveitarfélögin hér á höfuðborgarsvæðinu borgarlínuna. Ég persónulega hefði viljað sjá miklu meira fjármagn sett að því til þess einmitt að hraða þessari viljayfirlýsingu til þess að hún geti orðið einhverjum áþreifanlegum og alvöru aðgerðum og ég hvet og brýni bara hæstv. Samgönguráðherra til góðra verka þegar kemur að því. Þegar kemur að því að efla samgöngumálin þá er þetta ekki, það má líka lauma það að hér að þetta er ekki bara gríðarlega mikilvægt loftslagsmál heldur er þetta líka stéttamál og það einmitt kemur hér fram á blaðsíðu 262 í fjármálaáætluninni þegar að kynjasjónarmiðin eru tekin upp og samgöngumálin eru tekin og horft á samgöngumálum með þeim gleraugum að þá er það nákvæmlega skýrt að þetta er líka stéttamál. Og við þurfum líka að horfa út frá því að þetta sé raunverulegur valkostur fyrir fólk óháð tekjustöðu og félagslegri aðstæðum en auðvitað er þetta eitt gríðarlega mikilvægt tæki sem við höfum til þess að láta á okkur kveða í loftslagsmálunum og standa undir nafni þegar kemur að því að halda okkar markmið og skuldbindingar í Parísarsamkomulaginu. Málstekur hæstv. Samgönguráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegur forseti, það er alveg rétt, við getum gert betur og við höfum einmitt eiginlega öll tæki til þess. Við getum hins vegar ekki farið hraðar í framkvæmdir heldur en að undirbúningur þeirra segir til Þess vegna erum við í samþykktri samgönguáætlun með fjármuni í uppbygginguna, undirbúninginn hér á höfuðborgarsvæðinu sem er algjörlega í anda þess sem að allir þeir færustu sérfræðingar sem unnið hafa að þessu máli, hvort sem hjá Vegagerðinni eða Samtökum sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu, eru sammála það er 300 milljónir í ár og 500 milljónir á næsta ári. Og síðan þá í framhaldinu af því gætum við þá hafið framkvæmdatímann. Auðvitað vildum við sjálfsagt
geta gert það enn hraðar en það nú einfaldlega þannig að það eru svona ákveðin takmörk fyrir því hvað til af mannárum í framkvæmdum og við þurfum að vera í framkvæmdum líka allt land til þess að bæta umferðaröryggi en líka til þess að koma til móts við betri vegi út af loftslagsmálum. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Forseti, mig langar til að byrja umræðuna hér á því að fagna þessari innspýtingu í vegaframkvæmdir sem að finna í þessari fjármálaáætlun og láta liggja miklu hluta í umræðunni hér á hversu traustum grunni sú aukning hvílir. Það eru aðrir til að ræða það. Ég ætla aðeins að fá að byrja í fyrri umferð að beina sjónum að mögulega vegtollunum margræddu og velta fyrir mér og spyr hæstv. Ráðherra hvort þessi aukning í þessari fjármálaáætlun sem hljóðar upp á rúma 17 milljarða, ekki svo, sirka, já, einhvers staðar þar, hvort að hugmyndin sé, að ráðherra geti svarað með því hvort hugmyndin sé þá, því það verður að tala um það til fjárfestinga og nú vísa ég töflu í áliti meirihlutans við samgönguáætlunina frá því fyrr á þessu ári vegaframkvæmdir sem gætu verið fjármagnaðar með gjaldtöku og það upp á einhverjum 57 milljarða. Það var enginn ágreiningur í sjálfu sér það að þetta var allt mjög mikilvægar framkvæmdir þannig að spurningin kannski þessar 17 milljarðar koma þeir, sér ráðherra það fyrir sér að þeir komi þá til frádráttar þessari upphæð og þá standa eftir framkvæmdir upp á 40 sem síðan eru fjármagnaðar með vegtollum eða hvernig sem það samræmi við væntanlegt frumvarp ráðherra eða þessir 17 milljarðar ekki búið að ákveða það hvert þeir fara í hvaðan í framkvæmdir. Það svona fyrri spurningin í fyrri umferð og kannski á tengdum nótum þá það þessi höfuðborgarpakki svokallaðri. Fyrsta lagi langar mig að fá það alveg á hreint hjá ráðherra því ég aðeins óörugg það hvað það þýði að hann samanstandi af borgarlínu, hjólastígum og síðan framkvæmdum á stofnvegum höfuðborgarsvæðisins. Það þá væntanlega ekki stofnvegir til og frá höfuðborgarsvæðinu. Það eru stofnvegir innan höfuðborgarsvæðisins. Mig langar til að fá það alveg skýrt. Og að lokum þá velti ég því fyrir mér þessi setning í áætluninni til skoðunar að stofna þróunarfélag tilteknar eignir ríkisins sem kæmi að fjármögnun höfuðborgarpakkans. Það ætti að vera að tala sölu ríkiseigna. Búið að ákveða það af hálfu ríkisstjórnarinnar hvaða eignir það og ef svo væri hæstv. Ráðherra til í að deila þeim upplýsingum með okkur. Takk. Máls tekur hæstv. Samgönguráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegur forseti, það þannig eins og kom fram í máli mínu að þá erum við núna á tímabilinu með 120 milljarða til samgönguframkvæmda á þessu fjármálatímabili og það rétt að það séu líklega einhverjir rúmir 17 sem fara beint til framkvæmda og síðan 10 sem fara í viðhald samkvæmt fyrir ákvörðunum en þetta 27 milljarðar á næsta ári og þarnæsta ári líklega og svo fer það aðeins niður vegna þess að 5,5 milljarðar detta út. Þetta auðvitað til þess að fjármagna allar framkvæmdir samkvæmt samgönguáætlun en eins og ég hef boðað að þá komi hér endurskoðuð 5 ára samgönguáætlun í haust þar sem að við verðum þá búin að raða þessu upp á nýtt og þá líka vonandi búin að ganga frá hnútum og binda það í samning samskipti ríkisins og sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu uppbyggingu samgangna á höfuðborgarsvæðinu, bæði stofnbrautanna sem og borgarlínu verkefnanna og hjólreiðastíganna og annarra þeirra þátta. Þannig að það ekki þannig að einhverjir tilteknir fjármunir séu eyrnamerktir til einhverja þeirra verkefna sem þarna eru, heldur þetta til þess að fjármagna vegaframkvæmdir allt land og þar með hér á höfuðborgarsvæðinu. En við þurfum auðvitað að sjá fyrir okkur heildarmyndina og hún þá annars vegar þessi að við höfum verið að leggja áherslu á að flýta verkefnum vegna umferðaröryggis á þessum hættulegu leiðum inn og út af höfuðborgarsvæðinu, Vesturlandsvegi, Suðurlandsvegi og Reykjanesbraut. Á sama tíma að fara í þessar miklu framkvæmdir á höfuðborgarsvæðinu en leið halda áfram að klára grunnetið, taka á einbreiðum brúm víða hringinn í kringum landið. Það ekki eins og verkefnin skorti en það hins vegar og tek undir og þakka hv. þingmanni
fyrir það að það góð innspýting að koma sem mun svo sannarlega hjálpa okkur af stað í verkefninu. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti. Ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svarið. Mig langar til að ítreka spurningu mína varðandi þetta þróunarfélag sem tiltekur að stofna tilteknar eignir. Hvort að ráðherra getur farið aðeins nánar í það. Ég trúi ekki öðru en það liggi fyrir ítarlegri upplýsingar, þetta virðist komið það langt. Og síðan langar mig að nýta þær mínútur sem ég á eftir aðeins að snúa sjónum mínum að þjóðskránni vegna þess að hæstv. ráðherra kom inn á það hérna rétt áðan að hann ætlaði að tala um það og hafði síðan ekki tíma og mig langar til þess að biðja hann að gefa sér tíma til þess. Hvort að ég spyr, ráðherra hæstv. Sáttur við hvernig búið að þjóðskránni í þessari fjármálaáætlun með það fyrir augum að það eru ansi mörg verkefni framundan. Ýmislegt hefur hann farið í sjálfur en ég bendi líka á mál sem að heyra ekki beint undir kannski, en svona eru í frjálsræðisátt að mörgu leyti. Það vænt frumvarp kynrænt sjálfræði, það vænt frumvarp skipta búsetu eða vonandi tvöfalt lögheimili, það mögulegt frumvarp nafngift og svo mætti lengi telja. Mörgum þessara mála hefur í gegnum tíðina verið svarað einfaldlega þannig að tölvan segir nei. Þannig að ég spyr hæstv. ráðherra, svo búið hnútana núna að þjóðskrá geti svarað já? Til máls tekur hæstv. samgönguráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, ég vil líka þakka hv. þingmanni fyrir að spyrja þetta. Þetta eitt af því sem kom ekki almennilega að. Svarið nei. Við erum semst ekki með það fjármagnað til þess að fara í þau verkefni sem við erum með á döfinni og nokkur frumvörp nefndi hv. þingmaður, að þá þarf einmitt að uppfæra okkar kerfi hjá Þjóðskrá til þess að það sé hægt. Til þess þarf fjármuni. Þjóðskrá hefur fengið á liðnum árum tímabundna fjárhæðir sem hafa síðan fallið niður og ekki til að mynda í ár. Og til þess að þessi verkefni geti orðið að veruleika eins fljótt og auðið eftir að þau hafa fengið eðlilega meðferð hér í þinginu, að þá það eitt af verkefnum sem við þurfum að fara í. Og örstutt varðandi þróunarfélög eða eins og talið upp aðrar eignir sem við erum að skoða, að þá það í vinnslu og verður án efa rætt hérna í þinginu þegar að það kemur. Get ekki farið dýpra í það í augnablikinu. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti. Þakka hæstv. samgönguráðherra fyrir að vera með okkur hér í kvöld og hans ágætu framsögu. Það það metnaðarfull aðgerðaáætlun hvað varðar uppbygging á gatnakerfinu okkar, það óhætt að segja það. Hátt í 40 eða ríflega 40 milljarðar króna sem við ætlum að nýta til þess að byggja upp samgöngukerfi og ekki vanþörf á. Hefur sannarlega legið í láginni í áraraðir og þess vegna það eins illa statt og raun ber vitni. Það í rauninni eitt sem að búið að valda mér svolitlu angri þegar ég að hugsa áður framkomnar yfirlýsingar og svona hugsanlega svona þangaganga í þá átt að hér myndi verða lagðir á vegaskattar. Þá langar mig að spyrja hæstv. ráðherra hvort að sú hugsun hefur farið eitthvað lengra, hvort að hafi verið tillit til þess, eins og ég heyrði hann segja hér 2 dögum eftir að ég kom hér í þennan ræðustól og talaði þær væntanlegu arðgreiðslur sem voru yfirlýstar að við myndum eiga von á frá Landsvirkjun 110 milljarða á árunum 2020 til 2026. Það langar mig að spyrja hæstv. ráðherra hvort og hvernig í rauninni hann að hugsa þetta, hvernig hann sér þetta fyrir sér, hvort að sé búið að ýta þessum væntanlegu vegsköttum út af borðinu eða hvort þær eru enn á döfinni. Til máls tekur hæstv. samgönguráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurningarnar. Það auðvitað þannig að það ekki bara 40 milljarðar sem við höfum til þessarar mála á næstu árum. 40 milljarðarnir eru viðbót sem að ríkisstjórnin hefur verið að leggja ofan í, þar segja bæði í fjármálaáætluninni fyrra
með 16,5 milljarð og síðan þessa 4 á varasjóði og svo þá 20 núna til viðbótar sem eru einmitt teknir af svona eins konar sjóðstreymi vegna arðgreiðslna Landsvirkjunar meðal annars og þeirra tekna sem að ríkið hefur af eigum sínum, þannig að við erum að taka þá fjármuni úr ríkissjóði í raun og veru og þar af leiðandi hefur svo sem ekki staðið til að taka gjaldtöku af framkvæmdum sem ekki eru búnar í þessum flýtiframkvæmdum sem að hér hefur verið rætt. Þannig að við erum ekki bara með 40 milljarða heldur erum við með 120 milljarða á þessum 5 árum og þar af núna á næstu árum 27 á ári sem eru auðvitað umtalsverðir fjármunir og verðum vonandi hægt að gera fullt af hlutum við og við notum 10 milljarða á ári í viðhald af þessum fjármunum. Þannig að já, svarið einfaldlega þannig að við ákváðum að forgangsraða meiri fjármunum í þágu uppbyggingar samgöngum úr ríkissjóði, hvort sem að það muni síðan leiða til, eða semst hvort að það verði síðan í framtíðinni tekin gjöld fyrir einhverjar af þeim framkvæmdum til að standa undir næstu lotu flýtiframkvæmda. Það bara önnur umræða sem við þurfum ekki að taka í dag og þurfum að undirbúa betur og taka kannski betri umræðu hér í þinginu eins og ég hef nokkrum sinnum áður komið inn á. Þannig að menn geri sér grein fyrir því að við munum ekki byggja allar þær samgöngubætur sem við þurfum að gera á loftinu einu. Þær kosta fjármuni og það spurningin hvaðan þeir fjármunir verða teknir ef hin hefðbundna gjaldtaka af bensín- og olíugjaldi, dísilgjaldi mun lækka helming, þá höfum við ekki mikla fjármuni til uppbyggingar á vegakerfinu í framtíðinni. En það ekki vandamál í dag. Þá tekur til máls öðru sinni, 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Þakka hæstv. Ráðherra fyrir svarið. Jú, ég hef gert mér grein fyrir því að þetta var viðbótarframlag og jú, ég veit að það fyrirliggjandi var að taka jafnvel lán til þess að fjármagna þessar flýtiframkvæmdir sem við þurfum að ráðast í. Og jú, það líka vitað að hugsunin var sú að leggja ekki á þessa vegskatta fyrr en að kæmi að því að greiða það lán. Þannig ég spyr aftur, það sem sagt ennþá inn í myndinni, þrátt fyrir eins og ég sagði áðan, við eigum væntanlega 110 milljarða króna í arðgreiðslu frá Landsvirkjun og ég bæti pínlítið við spurninguna. Telur hæstv. Ráðherra eðlilegra kannski að setja þá í þjóðarsjóð en að nýta þá fyrir okkur á meðan við þurfum á þeim að halda í uppbyggingu á innviðunum okkar? Nú svarar hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra öðru sinni. Já, herra forseti. Svo í svari þingmanninum að þá erum við að nýta fjármuni, einmitt arðgreiðslur úr Landsvirkjun, til 2 mjög mikilvægra verkefna sem við ávörpuðum í og töluðum í stjórnarsáttmálanum. Annars vegar átak í uppbyggingu hjúkrunarheimila, þar sem við ætlum að nota verulega fjármuni á næstu árum til þess annars vegar og hins vegar til þess að búa til sjóði eða fyrirkomulag þar sem svona brúin á nýsköpunarhlutanum, þar að segja að spýta verulega í nýsköpun á Íslandi. Við höfum talað að þetta sé svona tala til 2 kynslóða, annars vegar ungu kynslóðarinnar til að byggja upp tekjur framtíðarinnar en líka til þess að taka myndarlega á uppbyggingu á hjúkrunarheimilum og erum einmitt að nota til þess arðgreiðslur frá Landsvirkjun. Þannig að svarið já, við erum að nota til þess en við erum líka á næstu 5 árum að nota þá fjármuni til þess að byggja upp vegakerfi. Þannig að við erum sannarlega að nýta í þessari fjármálaáætlun alla þá fjármuni sem mögulega eru til uppbyggingar innviða í landinu. Þá tekur til máls fyrstur í síðari umferð hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir yfirferðina og vil koma aðeins að samgöngumálunum. Við bíðum eftir því að sjálfsögðu að vegakerfið verði í betra ástandi þegar þessari áætlun lýkur sem við erum að ræða hér og
Ég vildi einmitt spyrja hæstv. Ráðherra út í Reykjanesbrautina og Suðurlandsveginn og Vesturlandsveginn. Þetta eru brýn samgöngumannvirki og brýnt að ráðast þar í framkvæmdir eins og við þekkjum og hefur verið rætt í samgöngunefnd. En ég vildi spyrja hæstv. Ráðherra því hvort að í lok þessa tímabils, og nú byrjar að fagna því að það á að bæta við þarna 4 milljörðum árlega í framkvæmdir, en í lok tímabilsins munu þeir sem aka þessa vegi, þessa brýnu og fjölförnu vegi, sjá þess merki að það sé verið að bæta þarna í og mun Reykjanesbrautin verða tvöfölduð að 4 árum liðnum, svo dæmi sé tekið. Það verður gott að fá það fram hjá ráðherra hver staðan verður hvað þessa vegi varðar. Og ég vil einnig svona í lokin spyrja hæstv. Ráðherra út í Herjólf og nú komið það fram að nú eru tafir á afhendingu skipsins. Það sjást nú ekki merki í þessari fjármálaáætlun að það eigi að greiða þessa upphæð sem er farið fram á aukalega 1 milljarð króna, heyra svona frá ráðherra með stöðuna á því verkefni og auk þess varðandi gamla Herjólf, það er að segja, kemur hann til með að vera rekinn samhliða þessari nýju ferju og er þá ekki rétt að það sé getið það í þessari áætlun, hvernig eigi að fjármagna það ef svo er? Þá verður hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson til svara. Virðulegi forseti, varðandi þessa mikilvægu vegi hérna, Reykjanesbrautin, Vesturlandsveginn og Suðurlandsveginn, þá þetta einmitt þeir vegir sem við að leggja hvað mesta áherslu á, tala flýtiframkvæmdir. Það hins vegar talsvert eftir að þeim framkvæmdum og alveg ljóst að það verði ekki búið að tvöfalda Reykjanesbrautina alla á 4 árum eða aðskilja akstursreinar frá Reykjavík upp í Borgarnes eða austur á Hellu á 4 árum. Það verður einfaldlega ekki hægt að vinna alla þessar framkvæmdir á þessum tíma, en það verður búið að gera mjög mikið á þessum 4 árum og síðan í framhaldinu að ljúka þeim verkefnum sem þar út af standa á næstu árum þar og eftir, en ekki þá að horfa að það gerist ekki fyrir innan eftir 10 eða 12 ára eins og menn höfðu mikla áhyggjur af hér fyrir 1 ári. En ekki innan 4 ára verður ekki hægt að ljúka öllum þessum verkefnum pluss allt það annað sem við ætlum að gera. Ekki eins og þó við settum alla fjármunina í þetta, þá hefðum við einfaldlega ekki getu til þess. Varðandi Herjólf, þá kannski fyrst varðandi gamla Herjólf, þá hefur það verið svona pólitískt loforð að hann sé til taks, en hann verður ekki hluti af rekstrinum nema að rekstraraðilar vilji fara að reka hann, en hann verður til taks fyrst og fremst sem svona varaskip ef á meðan að menn eru að prófa nýja skipið og koma í ljós hvernig það muni virka. Og það er rétt að það hefur orðið verulegur dráttur og það er ekki nýtt að það voru verulegur dráttur á afhendingunni. Skipið átti að koma fyrirpart fyrra sumars upphaflega. Þannig að það hefur verulega dregist hjá skipasmíðastöðinni og þess vegna þar safnast upp tafagjöld vegna þess. Og nú eru bara erfiðir, harðir samningar í gangi milli Vegagerðarinnar annars vegar og skipasmíðastöðvarinnar þessa hluti og ég vonast svo sannarlega til að það endi vel og skipið komi sem fyrst heim og verði þá fullbúið þegar það gerist. En það væri fráleitt að fara að gera ráð fyrir 1 milljarði til viðbótar í fjármálaáætlun vegna þess að skipið var í full fjármagnað og algjörlega samkvæmt þeim samningi sem að útboðið snerist um. Þá tökum málsvari sinni þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svarið og ég var nú kannski ekki að falast eftir því hvort það væri búið að ljúka þessum framkvæmdum öllum sem ég nefndi, að segja Reykjanesbrautinni, Vesturlandsveginum og Suðurlandsveginum, heldur svona hver staðan væri á þessum verkefnum að lokinni þessari áætlun. Ef að ráðherra gæti farið aðeins nánar út í það, þá væri það ágætt. En ég held að sé mjög mikilvægt að varðandi Herjólf að það liggi fyrir með hvaða hætti skipið kemur til með að verða notað. Það er sagt að hv. ráðherra nefnir hér að það verði til taks ef þess þarf. Ég hef heyrt af hugmyndum Eyjamanna að það yrði jafnvel notað samhliða
nýju ferjunni, sérstaklega þá fyrir flutninga. Það væri gott að heyra frá ráðherra með það og gamli Herjólfur hefur reynst ákaflega vel, er gott sjóskip og það er nú eftirsjá af honum ef hann færi nú hérna landi brott eða í önnur verkefni, en það væri gott að fá þetta hjá ráðherra. Þá svarar hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra öðru sinni. Virðulegi forseti, það stendur nú reyndar í fjármálaáætluninni að eftir að ný Vestmannaeyjaferja, þessi nýr Herjólfur, verður tekin í notkun, þá verður gamla ferjan, sem er vissulega orðin gömul en ágætisskip, notuð sem varaskip og til annarra verkefna, að minnsta kosti fyrst sinn á meðan reynsla er að koma á nýju ferjuna. Ef það reynist svo að nýja ferjan anni ekki eftirspurn og það verði svo mikil trafík og að menn vilji reka 2 skip, þá þarf það auðvitað að taka það sérstaklega upp. Við erum auðvitað með niðurgreidda samning þessa hluti á þessu sviði og það getur líka vel verið að einhver hafi hugað það að reka gömlu ferjuna þar við hliðina. Það mun þá bara koma til skoðunar þegar að það gerist. Ég veit svo sem ekki til þess, en loforð okkar er fyrst og fremst að þetta sé varaskip til taks á meðan að reynsla er að komast á nýju ferjuna. Nú varðandi síðan stöðuna á þessum framkvæmdum, að þá kannski er rétt að geta þess að þetta er jú fjármálaáætlun til 5 ára og ég hef boðað í henni að við munum koma fram með nýja 5 ára áætlun núna í haust og þá kannski verður þetta að sjá betur nákvæmlega stöðu á einstökum málum eftir einstökum árum og þar á meðal þessum verkefnum sem hv. þingmaður hefur spurt um. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Einar Kárason. Herra forseti, ég hef blaðað í þessari fjármálaáætlun af miklum áhuga og í samgöngukaflanum þar mjög margt sem að maður hefði viljað sjá gert betur en gerir sér að sjálfsögðu fullkomlega ljóst að við búum í stóru landi og erum fá og landið er fjöllótt og við þurfum að brúa stórár og svo framvegis, svoleiðis að það verður ekki á allt kosið. Við höfum hins vegar sýnt í gegnum áratugina sæmilegan dugnað við það að koma okkur upp flugvöllum víða land og þótt að eins og tekið fram í þessari fjármálaáætlun að það hefði dregist saman á undanförnum árum allt til nýframkvæmda í þeim efnum, þá sakna ég þess aðeins að það er hvergi getið um það í þessari áætlun að það eigi að gera eitthvað í flugvallarmálum höfuðborgarsvæðisins. En eins og kunnugt er, þá höfum við Íslendingar aldrei ráðist í það stórvirki upp á eigin spýtur að leggja flugbrautir hér fyrir höfuðborgarsvæðið. Við notumst ennþá við gamlan herflugvöll sem að Bretar byggðu á stríðsárunum og er hér inni í miðri borg, stendur skipulagi borgarinnar og reyndar samgöngumöllum í borginni mjög fyrir þrifum. Ég þykist vita að samgönguráðherra muni svara því til að þetta mál sé í nefnd, hafi lengi verið í nefnd, en ég vil spyrja hvort að ekki megi gera ráð fyrir því að það komi eitthvað pósitíft út úr þessari nefnd, eins og til dæmis það að það þurfi að leggja nýjar flugbrautir einhvers staðar annars staðar eða í það minnsta að byggja nýja flugstöð í staðinn fyrir þá skúraþyrpingu sem nú er notuð til þess. Þá svarar hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og ánægja að það sé allavega einhverjir þingmenn með mikinn áhuga á að lesa fjármálaáætlunina og ég get verið sammála hv. þingmanni að auðvitað vildi maður gjarnan sjá margt öðruvísi og hafa miklu meiri fjármuni úr að spila vegna þess að verkefnin eru sannarlega næg. Varðandi flugvellina þá er það vissulega rétt að við höfum verið með alþjóðaflugvellina að hluta til sem byggð á gömlum herflugvöllum. Að vísu var nú Reykjavíkurflugvöllur endurbyggður að mestu leyti held ég árið 1999. En það er alveg rétt að hann hefur staðið talsverður styrr og það er líka rétt hjá hv. þingmanni að svar mitt er að það mál er í nefnd. En það sem er þá kannski jákvætt er að
að því að hv. þingmaður spurði, kemur ekki eitthvað jákvætt út úr því? Jú, ég held að það komi mjög margt jákvætt út úr því, vegna þess að það hefur eiginlega hver nefndin á fætur annarri verið sett á laggirnar til að skoða þessa hluti, en það hefur aldrei verið klárað til hlítar. Til að mynda, hvað er það sem þarf til þess að Reykjavíkurflugvöllur væri raunverulegur varaflugvöllur? Hvað myndi það kosta til? Hverju þarf að breyta? Er til annar svæði í nágrenni höfuðborgarsvæðisins sem gæti nýst til þessara hluta og hvað kostar það? Þannig að menn hafi raunverulega valkosti. Hvaða tíma mun það taka? Þannig að menn geti þá komið sér saman að vilji menn flytja flugvöllinn, þar að segja, svo fremur menn séu búin að finna annað svæði sem sé jafn gott eða betra heldur en núverandi Reykjavíkurflugvöllur, að hvenær verður hann þá tilbúinn og hvað mun það kosta? Þannig að ég held að mörgum af þessum spurningum verið svarað. En á meðan á því stendur, þá erum við hreinlega að fara í endurskoðun á því að koma upp flugstöð í tengslum við umferðarmiðstöðina, BSI, í samstarfi við höfuðborgina. Það er að fara af stað samkeppnisútboð á hugmyndum þar að lútandi, þar sem að flugstöðin er í tengslum við eða í því sama húsi. Þá tekur til máls að öðru sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Einar Kárason. Já, það fór aðeins eins og ég bjóst við, ekki aðeins að ég fengi það svara málið væri nefnt, heldur líka efasemdir hversu langan tíma það myndi taka að leggja, segjum, 1 eða 2 flugbrautir í staðinn fyrir það sem nú eru og hvað það muni kosta. Ég vil minna það í fyrsta lagi að okkur hefur aldrei vaxið það í augum Íslendingum að leggja flugbrautir. Þær eru hér út allt land og hafa verið lagðar að miklu myndarskap. Það hefur bara aldrei verið gert hér á höfuðborgarsvæðinu að okkar frumkvæði. Það hafa nefndir skilað áliti, það hefur verið bent á mjög álitlega kosti í Hvassahrauni, á Lönguskerjum, á Bessastaðanesi og ég held þetta sé ekki svo flókið mál. Það voru lagðir 2 eða 3 flugvellir á stríðsárunum af Bandaríkjamönnum í Grænlandi. Það tók á hálft ár að leggja flugbrautir sem ennþá eru góðar og gildar sem alþjóðaflugvellir. Ef það er bara ákveðið að fara í þetta, þá er enginn vandi að klára það í hvelli. Þá svarar hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra öðru sinni. Já, virðulegur forseti, ég dreg ekki í efa og tek undir með hv. þingmanni að geta okkar Íslendinga til að framkvæma hluti hratt og vel er mikil. Þurfum hins vegar að hafa það í huga ef að er hér að ræða að færa innanlandsflugið, að ávinningur af því að færa innanlandsflugið, hann verður annars vegar að nýtast öllum á Íslandi, líka landsbyggðinni, og hann má gjarnan vera þeim þáttum búinn að hann tengist með einhverjum hætti alþjóðaflugvöllum, þannig að dreifing ferðamanna beint frá alþjóðaflugvellinum út á land sé tryggður, eins og við höfum séð með góðum ávinningi bæði í Noregi og Finnlandi. Þannig að það er að mörgu að hyggja og það þarf að skipuleggja hlutina betur ef við ætlum að nýta fjármagnið vel. En ég er alveg sammála hv. þingmanni, við getum gert hlutina hratt og vel. Nú varðandi Grænland, þá var náttúrulega það að segja. Ég held að það sprungið 2 ríkisstjórnir á síðustu nokkrum mánuðum út af ákvörðunum að byggja nýja flugvelli í staðinn fyrir að nota þessa gömlu amerísku herflugvelli. Þannig að það er nú varasamt og ég legg það ekki til hér. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, framkvæma hratt og vel, það er áhugavert. Við lítum til sjúkrahótela og svona hérna á Íslandi í dag. En allavega, árið 2017 kom út skýrsla 1.000.000 tonn fyrir árið 2030, þar sem að þáverandi umhverfisráðherra fékk svona greiningu á því hvað þyrfti til þess að ná niður kolefnisútblæstri til þess að standast viðmið og alþjóðasamninga. Þar kom fram meðal annars að almenningssamgöngur myndu þurfa að aukast til þess að jafna út svona lýðfræðilega umferðaraukningu, að 100.000 útblásturslausir bílar þyrftu að vera komnir inn í bílaflotann fyrir 2030 og að það þyrfti að afgangurinn af bílaflotanum þyrfti að eyða minna, bæði litlir og stórir bílar. Nú eru það bil 10.000–20.000 nýskráningar á bílum og þetta eru 100.000 bílar sem að þarf að ná þá fyrir 2030. Staðan núna er eitthvað kringum 5.000 eða eitthvað því nýtt. En í fjármálaáætluninni er fjallað fjöldi vistfallna bíla sem hlutfall af fjölda og það er staðan 2018 5,5%.
Viðmið 2020 á að vera 9% en 4 árum seinna 10%. Heilt prósent í aukningu. Það ekki að ná þessum viðmiðum sem eru sett þarna fram í þessari skýrslu. Og þessi hluti, 100.000 útblásturslausir bílar, ekkert lítill hluti. Það 1/4 af þessari áætlun 1 milljón tonn í minnkun fyrir 2030. Þannig að mig langar til að spyrja hæstv. ráðherra, af hverju ekki lagt meira í? Það eru lagðar fram þarna ákveðnar hugmyndir það hvernig ætti að ná þessu markmiði. En miðað við stefnu stjórnvalda upp á 10% í lok þessarar áætlunar, þá það langt frá því að nást. Nú svarar hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Virðulegur forseti, hv. þingmaður glöggur að finna smá villur í hlutunum. Ég tók einmitt eftir þessu í dag að sá að það bara átti að aukast 1% á milli ára og hef ekki fengið skýringar á því hvort að það sé allt í einu metnaðar minni markmið sem mun ætla að ná á milli þessara ára eða hvort að þarna hafi smá prentvillubúki orðið. Það hins vegar alveg ljóst að tækifæri okkar til þess að fara í þessu orkuskipti eru gríðarleg með alla þessa endurnýjanlegu orku og þessa efnahagslegu hvata að í stað þess að vera að eyða 25–30 milljörðum í gjaldeyri sem við borgum Norðmönnum eða Sádi-Arabíum eða öðrum olíuríkjum að fá þessa peninga bara í okkar sjóði. Ekki síst vegna þess að allan að mati okkar Framsóknarmanna Landsvirkjun í eigu landsmanna og á að vera það áfram sem og mörg hver stærstu orkufyrirtækin í eigu sveitarfélaganna og þannig að arðurinn af auðlindinni fer beint með tvennum hætti, annars vegar með hagkvæmu rafmagni til eigandanna, til íbúanna, en þá ekki síður ef við myndum síðan þá fara að nýta þessa orku enn frekar til að mynda í samgöngum að aukin arður af þessu myndi þá nýtast okkur íbúum þessa lands eftir sem áður. Þannig að ég er sammála það og ég alveg sannfærður að við getum náð þessum markmiðum hraðar og þurfum að spýta þar í lófana, ekki bara vegna þess að við þurfum að ná einhverjum tölum á blaði út af loftslagsmarkmiðum, heldur einfaldlega vegna þess að þetta svo efnahagslega jákvætt fyrir Ísland og ekki bara fyrir þjóðarbúið heldur fyrir einstaklingana sem myndu reka þá þessa bíla. Það rétt að almenningssamgöngur geta hjálpað þarna mikið til, en það líka þannig að ýmis fyrirtæki og atvinnugeirar í landinu þurfa að takast á við þetta. Þess vegna svo gleðilegt að sjá að til að mynda sjávarútvegurinn nú þegar búinn að ná þessu markmiði að minnka sinn útblástur 46% nú þegar og árið 2019 en ekki 2030. Þá tekur til máls að öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég spyr bæði af því að þetta gríðarlega mikilvægt mál. Það augljóslega efnahagslega hagkvæmt eins og hæstv. ráðherra bendir á. En samt sé ég einmitt ekki það sé vera að framfylgja þessum tillögum sem eru lagðar fram í þessari skýrslu. Þar sagt að það verði að vera stuðningur við innviðauppbyggingu og þá erum við að tala um innviðauppbyggingu fyrir þessa 100.000 bíla, þá vantarlega rafknúna bíla á þessum 30 árum og það ekkert, ég sé ekkert í þessari áætlun, ég samgönguáætlun sérstaklega að það sé rauninni byrjað sérstaklega á því. Eins og ég nefndi áðan, við erum með 10–20.000 nýskráða bíla, við erum langt frá því að vera með helming af nýskráðum bílum sem rafbíla, þannig að ef við gerum ráð fyrir þessi 20.000 nýju bílar, 10.000 séu rafbílar, þá tekur það 10 ára að ná 100.000 bílum og við erum ekki nálægt því að vera í því magni eins og Þá svarar hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra öðru sinni. Virðulegur forseti, við erum með sömu ívilnanir og í Noregi og þeim gengur býsna vel. Þannig að ég held að það þurfi ekki mikið til þess að boltinn fari að snúast mjög hratt hér. Aðgerðaáætlun í loftslagsmálum ekki í þessum samgöngupakka, þannig að það ekki von að hv. þingmaður sjái þá hluti þar. Þeir eru hjá umhverfisráðherra eins og hv. þingmaður veit auðvitað að þar eru þessar stuðningsaðgerðir til uppbyggingar innviða. En svo það líka þannig að atvinnulífið þarf auðvitað að koma með og ég hef væntingar til þess að það sé akkúrat það sem sé að fara að gerast, að menn séu að fara að takast á við það vegna þess að það efnahagslega jákvætt fyrir líka þá að koma upp hleðslustöðvum og slíkum hlutum. Það verið að hvetja til notkunar fleiri vistvænna orkugjafa
eins og til að mynda metansins, að nýta það. Og menn hafa bent á að þetta mun ekki ganga vel til fulls fyrr en að nægilega góðir vetnisbílar verði komnir hér líka á götuna sem ég hef fulla trú að muni gerast og þá muni hlutirnir gerast mjög hratt. Þá tekur til máls 87. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra sína ræðu og upplýsingar sem fram hafa komið í þessari umræðu. Eðli máls samkvæmt hefur umræðan kannski talsvert snúist samgöngumálin og orkuskiptin en mig langaði að beina sjónum aðeins að sveitarstjórnarstiginu. Þetta hluta til þeirri umræðu sem verið hefur þá freistingu framlaga til jöfnunarsjóðs sveitarfélaga en kannski í víðara samhengi hef ég haft ákveðnar áhyggjur af nálgun stjórnvalda á sveitarstjórnarstiginu og bara kannski umræðinu almennt. Það hefur lengi verið kvartað yfir því að hálfu sveitarstjórnarstigsins að bæði séu tekjur sveitarstjórnanna fábrotnar. Viðamikil verkefni sem flutt hafi verið yfir til sveitarstjórnarstigsins hafa aldrei verið fjármögnuð með fullnægjandi hætti. Og svo bætist inn í þessu umræða núna freistingu framlaga úr jöfnunarsjóði og mætti reyndar vísa inn í það líka hugleiðingum eins og sjálfstæðismanna varðandi lækkun útsvars sem framlag inn í kjaraviðræður og eitthvað þess háttar. En það virðist vera sem að horft sé til sveitarstjórnarstigsins sem einhvers konar uppsprettu hagræðingarmöguleika í ríkisfjármálum. Og þá horfir maður á nýbirtu uppgjör Hagstofunnar á afkomu hins opinbera, þar sem meðal annars kemur mjög glögglega fram að afkoma sveitarstjórnarstigsins með öllu ófullnægjandi á undanförnum árum og virðist sem yfirstandandi efnahagsuppgangur hafi skilað sveitarstjórnarstiginu miklu minni hlutfallslegum afkomubata heldur en hinu opinbera. Þess vegna langar maður að spyrja hæstv. Ráðherra, eitthvað vinna í gangi til þess að styrkja sérstaklega sveitarstjórnarstigið varðandi mögulega stærð sveitarfélaga og svo framvegis og gera það betur í stakk búin til að sinna sínum lögbundnu verkefnum? En líka varðandi eitthvað vinna þá í gangi varðandi endurskoðun á fjármögnun sveitarstjórnarstigsins í svona breiðara samhengi? Þá svarar hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni fyrir þessar hugleiðingar og spurningar og það er rétt að eins og hv. þingmaður kom inn á að freistingin á þessum framlögum jöfnunarsjóðs frá árinu 2020 og 2021 í ljósi þess og ég tek undir með hv. þingmanni að afkoma sveitarfélaganna gæti verið betri og menn hafa svo sem horft til þess að hún hafi farið batnandi en í svona samanburði við þessa uppgangstíma sem við lifa þá hefði maður kannski getað vænst meiru af því. Það er þó engu að síður þannig að þegar við erum að tala þennan rúma milljarð þá eru þetta framlög jöfnunarsjóðsins yfir 20 milljarða til sveitarfélaganna svo menn sé nú að tala réttu stærðirnar sem aðeins skort á en ekki hjá hv. þingmanni heldur svona almennt í umræðunni í dag hef ég heyrt. Og tekjustofnarnir, að nokkru leyti fábrotnir, þeir eru kannski aðallega þrennum toga, annars vegar útsvar, hins vegar fasteignagjöld og svo jöfnunarsjóðurinn fyrst og fremst. Þetta þjónustugjöld einhver önnur. Það sem hefur verið tiltekið þar hafa menn verið að skoða til dæmis svona frekari tekjur af fasteignagjöldum af raforkumannvirkjum sem hefur verið til skoðunar. En stóra vinnan kannski einmitt það hvernig við getum eflt sveitarfélögin og þar í gangi mjög góð vinna sem mun enda með því að ég komi hér með þingsályktun í haust stefnu ríkisins í málefnum sveitarfélaga og annars vegar til 5 og 15 ára þar sem við erum að horfa á að skilgreina sveitarfélag hvort sem væri með tillit til lágmarksíbúafjölda eða þá hvaða verkefni sveitarfélag þyrfti að sinna. Auðvitað getur þurft að taka tillit til einhverra landfræðilegra aðstæðna, langra vegalengda og etc. eins og menn hafa svo sem séð í öðrum löndum. En þetta mjög spennandi vinna og verkefni, meðal annars vegna þess að afkoman ekki nægilega góð eins og hann í dag. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson.
Forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svarið og fagna þeirri vinnu sem hann kynnti. Ég velti því fyrir mér í því samhengi, er áform eitthvað fjárhagslegan hvata til sameiningar sveitarfélaga af því að í það minnsta í fjármálaáætlun ekki að sjá að lagt sé til hliðar fjármagn í eitthvað slíkt, en það gæti auðvitað verið áhugavert að til viðbótar við skilgreiningu á einhverju svona grunnstærð eða grunnskyldum sveitarfélaga þá sé mögulega eldum í jöfnunarsjóð með einhverjum hætti beitt til hvata. En það væri áhugavert að heyra hvort því sé til að dreifa og eins er einhver raunveruleg vinna í gangi. Sveitarfélögin hafa kallað eftir hlutdeild í ýmsum öðrum skattekjum, svo sem virðisaukaskatti, mögulega gistináttagjaldi og öðru slíku, til að njóta meðal annars betur góðs af uppbyggingu atvinnulífs á viðkomandi svæðum og sérstaklega þegar horft til ferðaþjónustunnar, þessum búseta starfsmanna og staðsetning starfsemi fer ekkert alltaf saman. Hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra svarar öðru sinni. Já, virðulegur forseti, jú, það má segja, kannski viðvarandi samtal milli ríkis og sveitarfélaga um tekjuskiptingu ríkis og sveitarfélaga og óskir sveitarfélaganna hafa einmitt verið til þess að fá hlutdeild í öðrum sköttum til þess að standa með svona breiðar hættu undir, þess að þeir geta kannski nýtt sér einmitt frekar veltu fyrirtækja eins og áður var nú til skattur sem var nú veltuskattur, það var nú ekki mjög vinsæll. En það er rétt, sú umræða er viðvarandi og það er mjög mikilvægt að ríkið og sveitarfélögin eigi heilbrigð samskipti á þessum grunni. Þetta eru tvö jafnstæð stjórnsýslustig í landinu og ég vona að það muni nú takast þrátt fyrir svona smá árekstra hérna á síðustu vikum út af soltnu eins og einhver sagði. En varðandi fjárhagslegan hvata þá er það einmitt hugmyndin að nýta jöfnunarsjóðinn sem fjárhagslegan hvata og við höfum verið að smíða reglur bæði sem lúta að því að styrkja vaxtarsveitarfélögin en líka til þess að koma til móts við sveitarfélög sem eru að sameinast til þess að lækka skuldir þeirra en líka á öðrum þáttum þannig að það sé raunverulega fjárhagslegur hvati að fara í það ferli en það mun auðvitað skýrast í þessari vinnu framtíðarnefndarinnar og enda hér með þingsályktun stefnumótun ríkis í málefnum sveitarfélaga. Og þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum að tala um fjárhagsáætlun. Í fjárhagsáætluninni kemur fram að frá 2012 til 2018 hafi orðið gífurleg aukning á umferð og bara á höfuðborgarsvæðinu einu saman 31% og hringveginum 50% og Mýrdalssand 270% og það sem kemur mér líka svolítið óvart í þessu að það er fækkun einbreiðra brúa á hringveginum og það virðist alltaf vera svolítið í hægagangi. Það er ekki og það sem við veldum mest áhyggjum út þar er vegna þess að sýnir allar viðhaldsþarfir á þessum vegum að maður hefur orðið áhyggjur af því þegar maður keyrir hér á höfuðborgarsvæðinu og að á malbikuvegum að maður er að lenda ekki ofan í holu, heldur holu ofan í holu. Sko. Maður lendur í næstu á hverjum einasta degi að þurfa að redda sig við það að lenda ekki í að skemma bílinn á vegna þess að vegirnir eru bara gjörsamlega viðhaldslausir og ég vil bara fá svör frá ráðherra. Ég meina þetta eins og með einbreiðar brýr og viðhaldsþörf, þetta skapar auðvitað gífurlega hættu í umferðinni og við megum ekkert við því að fjölga umferðarslysum en miðað við óbreytt þá verða fjölgun umferðarslysa og það er dýrt fyrir þjóðfélagið og þess vegna spyr ég hver er áætlunin? Er áætlunin vegna þess að viðhaldsþörf með 50-60 milljarða er áætlunin er það vegagjöld eða á að sjá til þess að það sem átti að fara í þjóðarsjóð verður notað í uppbyggingu vega? Þá svarar hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson.
Virðulegi forseti, ég tek undir með hv. þingmanni að aukningin á þessum árabili sem nefnt hérna í fjármálaáætluninni, umferðaraukningin gríðarleg, bæði á hringveginum og svo auðvitað einstaka stöðum, eins og nefndi hv. þingmaður Mýrdalssand. Kannski vegur sem fyrir nokkrum árum var ekki talið nauðsynlegt að væri með mikla vetrarþjónustu á, en orðinn í dag nauðsynlegt að vera með, þannig að þjónustuliðurinn hefur þetta vaxið hjá okkur og við höfum kannski átt í erfiðleikum með að standa undir því fjármagni sem svona stöðugt vaxandi krafa annars vegar með aukningu á vetrarferðaþjónustu og svona bara og kannski almennri kröfu að bæta þá þjónustu, sérstaklega yfir vetrartímann. Hálkuvarnir eru dýrari heldur en snjómokstur. En varðandi það sem hv. þingmaður nefndi, þá settum við þetta 4 milljarða til viðbótar í fyrra úr varasjóði í viðhald og við erum með 10 milljarða. Árið 2016 voru þeir innan við 6, þannig að það hefur verið sett veruleg aukning og ég veit að hv. þingmaður hefur séð það farandi landið á þessu ári að það batnaði mjög ástandið. Núna erum við akkúrat á sama tíma þar sem vegirnir koma undan vetri og þá koma skemmdirnar í ljós aftur. Þannig að við erum svo sannarlega ekki búin að ná í skottið á okkur, þess vegna erum við að setja aukna fjármuni þar inn. En varðandi síðan fækkun einbreiðra brúa, þá voru þær á hringveginum árið 2018 37. Á næsta árið 2020 þá ætlum við að vera búin að fækka 6 niður í 31 og 2024 þá verður það komin niður í 25. Og ég vil minna hv. þingmann á að sumar af þessum brúm eru mjög dýrar og þó það séu einbreiðar. Það ekki allt saman sem hægt að laga með ræsum, heldur kosta það kannski milljarð eða 2, jafnvel meira. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegi forseti, ég vil þakka hæstv. ráðherra fyrir svörin. En ég vil líka fá svör í sambandi við Reykjanesbrautina og það þessar umferðarteppur sem allir verða fyrir kvölds og morgna og það virðist ekkert vera nein lausn þar inni. Maður verður ekki var við að það eigi að spýta í og setja á misla gatnamót og hvernig á að leysa Reykjanesbraut gegnum Hafnarfjörð og Garðabæ og við Kaplakrika. Og síðan annað sem ég sé hvergi þarna inni og það sambandið við Norrænu og Seyðisfjörð og Fjarðarheiðargöng. Ég meina þarna verða stíflur á vetur, vor og haust og það hvergi minnst á þetta í neinni áætlun. Það hvergi eins og þetta sé ekki til vegna þess að þarna koma ferðalangar með Norrænu utan frá og þurfa að keyra þennan hættulega vegi og þetta hefur verið gerð krafa að það fara að gera eitthvað í þessu sambandi og hver staðan? Þá svarar hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra öðru sinni. Já, virðulegi forseti, við erum að ræða hérna fjármálaáætlun til 5 ára og þó svo að einstaka framkvæmdir í samgöngumálum séu hér nefndar og þá auðvitað fjármálaáætlun ekki það, heldur svona stóru tölurnar í 5 ára áætlun. Það breytir því ekki að það ekkert að því að svara hv. þingmanni með það að það eru talsverðar hugmyndir það hvernig hægt að leysa úr þessum umferðarhnútum, meðal annars á Reykjanesbrautinni í gegnum Hafnarfjörð. Og þau plön munu síðan vonandi birtast í endurskoðaðri samgönguáætlun sem kemur fyrir þingið í haust, 5 ára áætluninni, og öðrum þeim áformum Vegagerðarinnar að í samstarfi við sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu það hvernig við vinnum á því. Það sama gildir auðvitað göng til Seyðisfjarðar og nauðsynlegar breytingar á því. Og svona gæti ég auðvitað talið hringinn í kringum landið fullt af verkefnum sem eru mjög mikilvægt, en í fjármálaáætlun erum við fyrst og fremst að tala stóra rammann og þar sem betur fer verulega aukning í fjármunum til samgönguframkvæmda. Þá komið umræðu málaflokka sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra sem hann fer með og til máls tekur hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir þá málaflokka sem undir ráðuneyti mitt heyra, 12, 13 og 16. Stærstu hlutirnir eða þættirnir þar inni eru að sjálfsögðu landbúnaður og sjávarútvegur og fiskeldi sömuleiðis að koma
með öflugri hætti inn heldur en áður hefur verið. Í fjárhæðum eru þetta kannski ekki stærsti útgjaldapakkinn allur. Samtals verið að verja til þessara mála rétt 25 milljörðum á ári á árinu 2019. Stærstu liðirnir inn í þeim útgjöldum sem þar undir heyra að sjálfsögðu búvörusamningar sem taka til sín rúmlega 16 milljarða af þessum 25 milljörðum. Sjávarútvegshlutinn rétt 6,7 milljarðar króna. Umfangið aftur á móti í þessum tveimur atvinnugreinum, meginatvinnugreinum landsbyggðarinnar er umtalsvert. Veltan heildarframleiðsluvirði landbúnaðarins lætur nær að vera 62 milljarðar króna og í landinu er 4.200 lögbýli, þar af 3.200 þeirra með framleiðslu í búskap, það er að segja framleiða kjöt, egg og mjólk, garðyrkja og ferðaþjónustu og annar atvinnurekstur síðan þar í verulegu mæli. Lætur nærri 1,6% af vinnuafli á vinnumarkaði sé í landbúnaðinum beint en afleidd störf 7.000. Helstu áskoranirnar í landbúnaðarhluta ráðuneytisins á komandi tímum það sem næst í tíma endurskoðun á búvörusamningunum. Einum þætti lokið, það er að segja sauðfjársamningnum og eftir eru garðyrkjan, nautgriparæktin og síðan rammasamningur. Í öðru lagi vil ég nefna að það full þörf á því að styrkja stjórnsýslu landbúnaðarmála og í þriðja lagi ráðgerð vinna við endurskoðun á úthlutun tollkvóta og líka að fara í gegnum tollverndina og skoða samkeppnisstöðu landbúnaðarins. Ég vil nefna sömuleiðis líka að í bígerð endurskoðun fyrirkomulags á áhættumati og vöktun á helstu áhættuþáttum matvælaöryggis og fleiri þættir sem tilteknir í áætluninni. Varðandi sjávarútveginn aftur á móti, þar hann sömuleiðis nokkuð tungur vikt í atvinnulífi landsins. Við erum að tala þar 4% af vinnuafli þjóðarinnar vinna við sjávarútveg, fiskvinnslu og fiskveiðar. Þessu tengjast að sjálfsögðu ótal greinar núna, sérstaklega tæknigeirinn að koma mjög sterkur inn og í rauninni í öflugri útflutningssókn. Heildarverðmæta framleiðslan hér innanlands lætur nærri að vera 200 milljónir króna þó að það hafi dregist örlítið saman. Varðandi sjávarútveginn vil ég tiltaka það að stærstu þættirnir og áherslumálin þar eru í sjálfu sér ekki að taka miklum breytingum. Það lýtur að sjálfbærni og ábyrgri nýtingu lifandi auðlinda hafsins sem byggir á vísindalegri þekkingu og við erum að sjá þær áherslur inn í fjármálaáætluninni að þar áhersla á það að reyna að styrkja þennan grunn að nýtingu auðlindana í sessi. Stærsta verkefni þar inni sú tímamóta samþykkt sem Alþingi gerði varðandi byggingu nýs hafrannsóknaskips sem mun taka rannsóknargetu Hafrannsóknastofnunar áfram mörg ár. Við erum sömuleiðis að gera ráð fyrir því að endurskoða aflareglur, gera ýmsar rannsóknir og styrkja enn frekar getu stofnunarinnar til þeirra þátta. Ég vil þó undir lok máls míns nefna það sem nýjast á þessum vettvangi sem uppbygging nýrrar atvinnugreinar sem fiskeldið Þar liggja fyrir í tveimur lagafrumvörpum sem komin eru til atvinnuveganefndar, annars vegar endurskoðun á löggjöfinni fyrir fiskeldið og hins vegar varðandi gjaldtöku. Og þar mjög áríðandi að við gætum þess í hvívetna að byggja upp þá atvinnugrein á grundvelli bestu fáanlegrar þekkingar hverju sinni en þó hægt og örugglega, því að þarna undir liggja mjög miklir hagsmunir með tillit til þeirra verðmæta sem hægt að framleiða á þann veg sem fiskeldisfyrirtækin að leggja drög að. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson.
Hæstv. forseti. Ég þakka hæstv. ráðherra fyrir hans framsögu. Ég ætla aðeins að tæpa hérna á atriði úr sjávarútvegskaflanum í þingsályktunartillögunni og það segir, það vekur athygli mína meðal annars að í þessum doðrant sem þessi fjármálaáætlun er og tekur 500 blaðsíður er aðeins 9 blaðsíður sjávarútvegs og fiskeldi. En ástæðan fyrir því er sjálfsagt margvísleg og hefur sá sem hér stendur ekkert sérstaka skoðun á því. En þar er að finna stuttan kafla framtíðarsýn og meginmarkmið og langar mig til að vitna aðeins í þann kafla með leyfi forseta. Framtíðarsýn stjórnvalda er að sjávarútvegur og fiskafurðir séu í fremstu röð á alþjóðlegum mörkuðum. Greinarnar byggjast á sjálfbærri auðlindanýtingu og bestu vísindalegri þekkingu þannig að þær geti áfram staðið að nýsköpun og vöruþróun til að tryggja samkeppnishæfni og auka virði afurða. Atvinnugreinarnar nýta lifandi náttúruauðlindir hafsins og huga þar vel að áhrifum starfseminnar á vistkerfið. Meginmarkmið málefnasviðsins er að stjórn fiskveiða og fiskeldis er sjálfbær og skilvirk og rekstrarumhverfi greinanna hagkvæmt, fyrirsjáanlegt og stuðli að aukinni verðmætasköpun. Einnig að stuðla að hagkvæmum starfsskilyrðum byggðafestu hinna dreifðu sjávarbyggða. Tilvitnun lýkur. Nú hefur átt sér mikil samþjöppun í fjölda útgerða með aflaheimildir síðustu ár sem virðist halda áfram og langar mig að spyrja hæstv. sjávarútvegsráðherra, eru einhverjar mótvægisaðgerðir í því sambandi, það er að segja vegna fækkunar útgerða með aflaheimildir, og megum við eiga von á einhverjum aðgerðum sem kannski ekki er að sjá í þessum texta framtíðarsýn. Þá svarar hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna. Ég held að efni í texta í þessu sambandi segi ekki allt sem segja þarf mikilvægi eða innihaldið í þeim málaflokkum sem undir heyra, þó svo einungis 9 blaðsíður af 500 eins og hv. þingmaður segir hér snúist sjávarútveg og fiskeldi. Þá er þetta bara þeim mun meitlaðra heldur en froðan sem sums staðar annars staðar er hægt að finna í ótal gögnum sem lögð eru fyrir þingið. Það er nú bara einfaldlega þannig. Það er ekki háttur hvorki landbúnaðar né sjávarútvegs að hafa mörg orð hlutina ef hægt er að koma þeim réttilega til skila með betri hætti. Og það veit ég að hv. þingmaður þekkir mæta vel, enda starfað við sjávarútveg lengi og er hokinna reynslu í þeim efnum. Varðandi það sem hv. þingmaður spyr hér varðandi framtíðarsýn og annað, hvort það sé einhverja mótvægisaðgerðir gegn samþjöppun, þá er ekki neitt því til að dreifa hér í þessu plaggi. Sjávarútvegurinn hefur í rauninni starfað á þeim forsendum sem við þekkjum mæta vel. Við erum með innbyggða þætti í fiskveiðistjórnarkerfinu sem ætlað er að vinna gegn þeirri byggðaröskun sem óhjákvæmilega fylgir tilflutningi aflaheimilda. Þar er að ræða eina svokölluðu 5,3% potta. Þar undir eru, ef ég man rétt, rúmlega 32.000 tonn í aflaheimildum, sem er töluvert stór hluti fiskveiðiheimildanna. Þær hafa verið nýttar til þess að vinna gegn byggðaröskun, áhrifum samþjöppunar ef að því er að skipta, en ég skal vera fyrstur manna til að viðurkenna það að það er alveg kominn tími á það að við leggjum með mjög ákveðnum hætti mat á það með hvaða hætti þetta fyrirkomulag, 5,3% pottarnir, hafa reynst í þessu sambandi. Ég held að við þurfum að gera úttekt á því. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka ráðherranum fyrir þetta. Ég var ekki það var eiginlega þannig að ég var að tala þennan stutta kafla út af því að mín meining var svo að það er sjálfbærni greinarinnar sem segir til eiginlega hvað þessi kafli er stuttur, því að greinin sé svolítið sig sjálf. En
Ráðherra vitnaði hérna í 5,3% sem eru notuð til að koma á móti rækjubátum, skel og ívilnun og öðru fleira. Og síðan pottur sem við köllum strandveiðipottur, sem verður þetta árið 11.000 tonn. Og að því að það minnst á byggðarfestu sjónarmið og annað slíkt og ráðherrann kom nú einmitt inn á það. Þá eiginlega sama spurningin í þann knérun með það hvað ráðherrann sér í framtíðinni með þá sín með byggðakvóta og annað slíkt. Þá svarar hæstv. Ráðherra öðru sinni. Virðulegi forseti, já, ég held að það sé orðið tímabært eins og ég gat áðan að leggja í vinnu við það að meta ábatan af því og hugsanlega breytingar á því kerfi félagslegs jöfnuðar sem við höfum byggt upp í tengslum við fiskveiðistjórnarkerfi eins og byggðapottunum eða 5,3% pottunum ætlað að sinna. Sjáum það til dæmis á þeirri breytingu sem að verða á línuívilnuninni, hversu illa hún nýtt. Ég hef sjálfur séð og heyrt umræðu það að menn hafa verulegar efasemdir það með hvaða hætti þessum almenna og sértæka byggðakvóta beitt og það full ástæða til að endurskoða það og við sjáum til dæmis að hafa orðið breytingar á forsendum þess með hvaða hætti þessi úthlutað. Þannig að það ýmsu að hyggja í því og ég vænti þess að geta átt ágætis samstarf við hv. þingmann þegar kemur að því að þetta skuli endurskoða. Næst tekur til máls hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Herra forseti, í áætluninni eru boðaðar þó nokkrar breytingar á stjórnsýslu landbúnaðarins eins og hæstv. Ráðherra kom inn á í framsögu sinni og gert ráð fyrir að verkefni varða meðal annars framkvæmd búvörusamninga og fleiri fagleg verkefni á sviði landbúnaðar verði flutt frá Matvælastofnun til ráðuneytisins. Við fyrsta lestur hljómar þetta eins og skynsamleg tilfærsla en ég velti þó fyrir mér áhrifunum á rekstur MAST annars vegar og stjórnsýslu ráðuneytisins hins vegar, einkum í ljósi aðhaldskröfu þeirra sem sett fram í áætluninni. Matvælastofnun hefur umfangsmikið hlutverk þegar kemur að landbúnaði og fiskeldi og mikilvægt að stofnunin hafi nægilega burði til þess að sinna því hlutverki. Ég óttast að svo sé ekki og með aukinni aðhaldskröfu verði enn frekar dregið saman. Mig langar því að spyrja hæstv. Ráðherra hvort hann sjái fyrir sér að staða stofnunarinnar, hvernig hann sjái fyrir sér að staða stofnunarinnar verði miðað við þær forsendur sem hér eru teiknaðar upp og sömuleiðis hvernig hann sjái fyrir sér að stjórnsýsla ráðuneytisins muni breytast. Mun þessi breyting til að mynda kalla á fjölgun starfa innan ráðuneytisins. Lögð verður áhersla á nýliðun og stuðning við þróun og nýsköpun starfshátta í þeim tilgangi að gera landbúnað að eftirsóknarverðum starfsvettvangi sem hið besta mál. En mig langar einnig að spyrja hæstv. Ráðherra hvernig hann sjái fyrir sér að vinna að því markmiði enda fann ég engin verkefni sem að tengdust því og reyndar ekki mælikvarða heldur. Það eina sem ég fann sem að mögulega mætti tengja við það verkefni að koma á fót öflugum sjóði sem að styrkja nýsköpunar- og þróunarverkefni í matvælaframleiðslu en í texta kemur fram að stefnt sé að sameiningu meðal annars Framleiðnisjóðs landbúnaðarins og AFS Rannsóknarsjóðs í sjávarútvegi. Nú notað orðalagið meðal annars. Verið að horfa til fleiri sjóða sem að geta sameinast í slíku sjóði og einnig langar mig til þess að spyrja ráðherra hvort hann telji alvöru ástæðu til þess að þessi sameining þessara sjóða taki þetta langan tíma en gert ráð fyrir að þetta gerist á tímabilinu 2019 til 2023. Þá svarar hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, þakka þingmann fyrir spurninga. Varðandi það sem hér nefnt breytingar á stjórnsýslu landbúnaðarmála og snýr að því sem kallað búnaðarstofa, þá því til að svara að þessu verkefni var sinnt af bændasamtökunum fram til ársloka 2015. Þá það fært þaðan til Matvælastofnunar og þar hefur þetta verið 2016, 17, 18 og fram til þessa tíma. Þetta stjórnsýslueining sem fellur ekki að kjarnastarfsemi Matvælastofnunar. Kjarnastarfsemi Matvælastofnunar snýr fyrst og fremst að matvælaeftirliti
og síðan dýraheilbrigði og aðbúnaði dýraeftirlits að því sem snýr að landbúnaði. Svo eru aðrir þættir eins og fiskeldi sem að þar inni. Áhrifin á rekstur Matvælastofnunar á ekki að vera annar heldur en þau sömu sem að koma þá tilbaka og þegar að Búnaðarstofa fær þangað inn. Það bara sama eining og sömu fjárheimildir færðar tilbaka. Þetta liður í því að styrkja stjórnsýslu landbúnaðarmála í sjávarútvegs- og landbúnaðarráðuneytinu og það ekki vanþörf á því að mínu mati og það ágætis samlegar áhrif af því að færa Búnaðarstofu þarna inn og þarna að ræða 5 til 6 störf og ég hef enga ástæðu til að ætla að þessi tiltekna aðgerð eigi að verða til þess að það þurfi að vera eitthvað sérstakt aðhald hjá Matvælastofnun því að hún fékk á sínum tíma fjárheimildir með þessu. Það sem snýr að sameiningu sjóða og hv. þingmaður nefndi hér áðan eru hugmyndir sem að snúa að því að umbreyta sjóðakerfi sem að hvorutveggja snýr að landbúnaðar og sjávarútvegsmálum, stokka það upp. Þetta hefur verið í þessu fari í langan tíma. Það tekur tíma. Ég get alveg deilt þeirri skoðun með hv. þingmanni að það of langt að ætla það að þeirri skoðun og þeirri athugun verði ekki lokin fyrir árið 2023 og það full langt. Ég tek heils hugar undir það. Þá tekur til máls að öðru sinni hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Herra forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svarið. Það á auðvitað að hrósa því sem að vel gert og langar mig að nefna sérstaklega þann kynjavinkil sem að dreginn fram hvað varðar landbúnaðinn. Auk þess að fagna því að móta eigi hvata og stuðning til þess að draga úr umhverfisáhrifum matvælaframleiðslu og kolefnisjafna landbúnaðinn, nokkuð sem að bændur hafa sjálfir verið að vinna að og kalla eftir. En það kemur hins vegar ekki nægilega skýrt fram hvort að hér sé eingöngu verið að tala sauðfjárbændur eða hvort að hérna sé verið að horfa á alla bændastéttina eins og hún leggur sig og væri gott ef að ráðherra gæti skýrt það. En hins vegar ef að litið til þróunar búvöruframleiðslu á síðustu 5 árum þá staðreyndin sú að framleiðsla á helstu kjöttegundum per íbúa hefur aukist lítillega eða staðið í stað, en heilt yfir hefur hins vegar uppskera grænmetis og korns á hvern íbúa heldur dregið saman sem að ég tel vera áhyggjuefni. Telur ráðherra ekki vera tækifæri til þess einmitt í tengslu við loftslagsmálin að horfa til aukinnar framleiðslu á grænmeti og ávöxtum og nýta þar með jarðvarma til dæmis sem að við eigum nóg af? Þá svarar hæstv. ráðherra öðru sinni. Virðulegi forseti, varðandi kolefnisjöfnuna þá komið á samstarfsverkefni við sauðfjárbændur og það svona í mínum huga ákveðið frumkvöðlaverkefni. Sauðfjárbændur sýndu þessu mjög mikinn áhuga í tengslum við endurskoðun á sauðfjárhluta búvörusamningana og við tókum því fagnandi og sömuleiðis ríkisstjórnin þegar hún setti upp aðgerðaáætlun í loftslagsmálum og þetta verkefni var snúið þar inn. Það óumdeilt að við eigum eftir að þróa vinnulag með þessum hætti. Það sömuleiðis óumdeilt að þetta þarf að færast yfir aðrar greinar landbúnaðarins, ekki eingöngu sauðfjárræktin, en frumkvöðla rétturinn innan gæsalappa þar og við eigum bara að ná tökum á því sem við erum að fara út í með sauðfjárbændum og láta þá njóta þess í fyrstunni með hvaða hætti þetta verður gert og svo heimfærum við reynsluna yfir á aðra þætti landbúnaðar. Og jú, ég tek undir það með hv. þingmanni að við eigum að horfa til þess hvort við eigum ekki að skoða möguleika á því að geta aukið grænmetisframleiðslu. Þá tekur næsti máls hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður og sá mun heita Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti, langar hér í fyrir ræðu minni að eiga orðastað við hæstv. ráðherra tvennt lýtur að sjávarútvegi og fiskeldi. Annað hefur þó verið minnst á hér áður. Það það sem lýtur að byggðafestuáhrifum. Ég verð að segja að ég var mjög ánægður með að sjá þessi markmið í kaflanum sjávarútveg, þar sem að annað markmiðið tölusett með leyfi forseta, styrkja byggðafestuáhrif af aflaheimildum sem stjórnvöld úthluta. Skoða verði hvernig þær aflaheimildir sem ríkið fer með forræði yfir, 5,3%, stuðli sem besta byggðafestu og nýliðun. Hæstv. ráðherra kom aðeins inn á þetta áðan hér þegar hann átti hér orðastað við hv. þingmann Sigurð Pál Jónsson.
En hún boðaði hér endurskoðun á þessu sem væri nú gaman að heyra betur hvernig í væri fólgin í að það náttúrulega ýmislegir möguleikar undir. Hæstv. ráðherra talaði hér byggðakvótann svokallaða. Ráðherrann að horfa meira til þess kvóta sem að Byggðastofnun hefur haft yfir að ráða? Hverjar eru breytingarnar? Eigum við kannski að hækka 5,3%, stuðla þannig að enn meiri byggðafestu með enn meiri aflaheimildum og ýmislegt fleira sem væri hægt að ræða ef að tíminn væri meiri, en við munum án efa eiga orðastað um þetta hér aftur. Hitt snýr að gjaldtöku í fiskeldi sem að við ræddum nú hér á dögunum. Þar boðuð nýja leiðir í gjaldtöku sem væntanlega þegar komið verði til fulls verða þýða umtalsvert meiri tekjur í ríkissjóð en við höfum í það minnsta séð hingað til á þessari atvinnugrein, beinar tekjur. Þannig að mig langar að spyrja hæstv. ráðherra hvernig hugsunin og hvort að það kemur eitthvað hér inn í þessa fjármálaáætlun eða hvernig hugsun ráðherrans hvað það varðar, hvernig því gjaldi verður svo ráðstafað. Þá svarar hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Þau eru svolítið að þvælast fyrir forseta, já, það er rétt. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina. Já, ég nefndi það, ég teldi fulla þörf á því að fara til þess að endurskoða fyrirkomulag þessara potta úthlutunar og í tíð forvera míns var unnin ágætis úttekt á hugmyndum í því efni þó að við höfum ekki komist til þess að fara af stað með þá vinnu sem að ég tel að við þurfum að fara í og rýna það plagg og þær hugmyndir og reyna þá að átta okkur á því með hvaða hætti við þurfum að taka á þessu. Í mínum huga er ég ekki með neinn þátt þessara 5,3% undir frekar heldur en annar. Maður sér bara það sem er að gerast til dæmis varðandi línuívilnun og þær heimildir sem þar hafa verið bara að dragast saman vegna þess að útgerðarhátturinn er að breytast. Menn er ekki lengur í þessari landbeitningu sem var. Þetta er meira komið bara í vélbeitningu og svo framvegis og framvegis. Ég er ekkert að horfa til þess að við séum að endilega hækka eða lækka þessa potta, þessi 5,3%. Ég held að við þurfum fyrst bara að reyna að gera upp við okkur hvernig þetta hefur komið út, hvaða áherslur við viljum halda þarna setja til öndvegis. Vegna þess að meginmarkmið okkar hlýtur að vera tvennt, annars vegar það að gera sem mest verðmæti úr þeim heimildum sem þarna undir liggja og í öðru lagi þá að með hvaða hætti við getum nýtt þetta sem best í þessum félagslega tilgangi sem að þessum hluta er ætlað að sinna. Gjaldtakan í fiskeldinu er hugsuð á þann veg að við ætlum að koma henni á og svo í fyrstunni verður þetta bara tengt fjárlaga vinnunni, hvernig þessu verður ráðstafað og fer þá í gang núna í sumar. Ég hef séð það fyrir mér að fyrst af öllu standi þetta gjald undir kostnaði við eftirlit og vöktun og síðan rannsóknir á ferli villta laxins í hafi sem eru litlar sem engar. Þannig að þetta gjald fer fyrst til að byrja með til þessara þátta að minni hyggju. Til máls tekur öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti, þá er það landbúnaðarmínútan. Í kaflanum framtíðarsýn og meginmarkmið segir með leyfi forseta: Framtíðarsýn stjórnvalda er að á Íslandi sé stunduð heilnæm og sjálfbær matvælaframleiðsla í sveitum landsins. Forsenda þess er að jafnvægi ríki í framleiðslu, skilvirku eftirliti og nýsköpun. Og svo síðar mótaðir verði hvatar og stuðningur til að draga úr umhverfisáhrifum matvælaframleiðslu og kolefnisjafna landbúnaðinn. Í ljósi orða hæstv. ráðherra hér áðan aðdáun á mikluðum texta og óbeit á froðu, þá væri gott að heyra núna í svari hæstv. ráðherra hvað liggur hér undir. Hér hefur aðeins verið komið inn á sauðfjárræktina, en þetta er náttúrulega miklu stærra mál en það. Heilnæm og sjálfbær matvælaframleiðsla er gríðarlega gott markmið sem við öll getum stefnt að og eins það að draga úr umhverfisáhrifum matvælaframleiðslu og kolefnisjafna landbúnaðinn. Þá svarar hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra öðru sinni.
Virðulegi forseti, það sem liggur undir í grunninn það að nýta bara fyrst og fremst þá þekkingu, færni, getu þeirra fjölmörgu einstaklinga sem innan landbúnaðargeirans vinna til þess að gera enn betur. Það í rauninni grunnurinn af því sem hér lagt til. Og jafnframt þá að í því starfi sem framundan nýtum við þær áherslur sem ríkisstjórnin hefur verið að teikna upp, sérstaklega til dæmis á þessu sviði sem hv. þingmaður nefnir hér, kolefnisjöfnun landbúnaðarins. Þar hefur verið í mínum huga svona stærsta verkefni sem við þurfum einhvern veginn átta okkur á hvernig við ætlum að halda utan þau skref sem verið að taka og hvernig við ætlum að mæla þann árangur sem við erum að ná. Það hafa allir sömu sýnina til þess að við þurfum að draga úr losuninni, en við höfum kannski ekki alveg nægilega góð tæki til þess að mæla með hvaða hætti við ætlum að ná þeim skrefum sem við viljum ná. Og hugsun Rannsóknarmiðstöðvar landbúnaðarins og vinna hefur miðað að því að reyna að setja upp slíkt kerfi og byrja þá á sauðfjárræktinni sem við getum síðan útfært yfir aðra greinar landbúnaðar. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Sara Elísa Þórðardóttir. Virðulegi forseti. Við ræðum hér fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar áranna 2020 til 2024. Það dagljóst að mikið vantar upp á í áætlunina og ljóst að mikilvæg verkefni munu áfram þurfa að sitja á hakanum. Má þar nefna vistkerfisrannsóknir á tímum umhverfisbreytinga, rannsóknir á miðsjávarfiskum sem gætu, ef vel að verki staðið, orðið mikilvæg auðlind á komandi árum. Þá má nefna þörfina á auknum rannsóknum til að bæta skilning á hegðun loðnu og ástæður þess að stofninn fer minnkandi. Það gríðarlega mikilvægt að Hafrannsóknastofnun hafi fjármagn til að vakta nytjastofna eins og loðnu, en til að tryggja slíkt þyrfti 200 milljónir á ársgrundvelli. Núverandi ríkisstjórn hefur því miður ekki sett það í forgang sinn að koma til móts við þessa mikilvægu undirstofnun sína. Samtök fyrirtækja í sjávarútvegi hafa meðal annars bent á með aðkomu sinni að vöktun 2017 hafi tekjur þjóðarbúsins vegna aukningar loðnukvóta verið 17 milljarðar. Það ólíðandi, virðulegi forseti, að starfsemi Hafrannsóknastofnunar þurfi að reiða sig á rekstraraðila útgerðarinnar varðandi fjármagn. Og jafnvel, þó að við séum að sjálfsögðu að tala smáaura í stóra samhenginu, ljóst að það bagalegt fyrir Hafrannsóknastofnunina að þurfa að stóla sig á útgerðirnar, að útgerðirnar leggi til skip og eða fjármagn til slíkra verkefna þegar sjóðir Hafrannsóknastofnunarinnar til þess háttar mála tæmast. Því langar mig að beina þeirri spurningu til hæstv. Sjávarútvegsráðherra: hvernig hyggst hæstv. ráðherra bregðast við þessum veruleika sem blasir við fyrir Hafró þegar ljóst að svo ríkir almannahagsmunir eru jú undir? Þá svarar hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna. Það hins vegar algjör óþarfi að ræða málefni Hafró í einhverjum hamfarastíl, því að eins og hv. þingmaður segir að það vanti mikið upp á að Hafrannsóknastofnun geti sinnt rannsóknum á sviði miðsjávar, vistkerfi eða hegðun loðnu. Ég bara minna á það að við höfum aldrei fyrr lagt jafn mikla fjármuni til loðnurannsókna eins og gert hefur verið núna í hátt í 2 ár. Það var sett inn, ef maður rétt, 185 milljón króna fjárveiting til sérstaklega merkt loðnurannsóknum. Þannig að það kann vel vera að það muni allt þær 15 milljónir sem ber á milli þessara 200 milljón króna tölu hv. þingmanns og þeirra fjárhæðir sem var sett inn í grunninn hjá Hafró til loðnurannsókna. Og ég nefni það sömuleiðis að þrátt fyrir að við höfum ekki fengið notið þeirra gæfu að loðnan fyndist í veiðanlegu magni, þá hefur aldrei verið lögð jafn mikið á okkur til þess að leita að loðnu eins og við gerðum fyrir þessa vertíð. En það má alltaf bæta í rannsóknir, það alveg hárrétt, en ég tek undir það sem kemur fram hjá hv. þingmanni að því leytinu til að við
höfum ekki, og það ekki sérstaklega bundið við Ísland eða íslenska rannsóknir, við höfum ekki nægilega mikinn skilning á samspili ólíkra þátta í vistkerfi hafsins. Þar vantar meiri vitneskju, ekki bara hér á Íslandi heldur á alþjóðavísu. Og sem betur fyrir þá erum við í ágæti samstarfi við vísindamenn annar staðar, en þekkingunni hefur bara því miður ekki fleygt nægilega mikið fram, og það kannski grunn ástæðan fyrir því að þegar við erum að ræða nýtingu tegunda í lífríkinu í kringum Íslands, að þá erum við oftast nær að meta þetta fyrst og fremst út frá stofnstærð sérhverjar tegundar, frekar heldur en við séum að leggja nægilega rækt við það að skoða samspil þessara ólíku þátta í lífkeðjunni. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Sara Elísa Þórðardóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svörin, en ég ætla ekki að standa hérna og benda. Það er ódýrt að gera það. Erfiðara er að koma með tillögur að bótum, og því vil ég leggja það til að hæstv. Ráðherra finni til þess fjármuni og aðgreini þá sérstaklega í rekstri Hafrannsóknastofnunar og Matvælastofnunar, og mögulega með stjórnarfrumvarpi setji formlegan starfsvettvang milli stofnananna sem ætlað væri að auka eftirlit með fiskeldi. Hafró færi með vísindahliðina, en Matvælastofnun og hugsanlega þá með í samvinnu við Fiskistofu eftirlitið. En þessir fjármunir mega þó ekki fara í annan rekstur. Miðað við það mál sem ég rakti hér á undan er það flestum ljóst að hvorug stofnunin getur skilað sínu skilgreinda hlutverki hvað varðar öryggisvöktun og rannsóknir og uppbyggingu fiskeldis. Starfsmenn eru of fáir og hefur ekki fjölgað í samræmi við aukin umsvif greinarinnar. Og miðað við fyrirliggjandi gögn áralegt fjársvelti beggja stofnanna, þá er það hjákátlegt að ætla að þær geti sinnt sínu lögbundna hlutverki eins og vera ber. Ráðherra hlýtur að hafa metnað fyrir sinn málaflokk, ég trúi ekki öðru en að koma skikkan á þessa hluti. Til máls tekur hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra, Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég hef metnað fyrir málaflokkinn og þakka hv. þingmanni brýninguna, og það, þó ég sé að svara svona frekar hart í því sem að þarna hefur verið sagt, þá er ég á þeim stað að það má gera betur á ýmsum sviðum, og ég meina stjórnvöld geta gert betur varðandi til dæmis fjármögnun á ýmsum grunnstoðum í samfélagsgerðinni. Ég bara nefni það sem dæmi, til dæmis varðandi hafrannsóknir. Það var í mínum huga og er ekki í mínum huga boðlegt að fjármagna svo stóran hluta Hafró eins og við höfum gert með einhverjum sjóðum sem byggja á því hversu mikill ólöglegur afli gerður upptækur. Og við erum meðal annars að breyta því núna að koma fastari fjármögnun inn til Hafró, þannig að hún þurfi ekki að reiða sig á svona sveiflukennda sjóði. Þetta á allt með einu að vera til þess að styrkja betur grunn þeirra rannsóknum sem við erum að gera, en við getum, og ég deila alveg skoðun með hv. þingmanni því, við getum alltaf lagt meira aukna fjármuni í rannsóknir, en ég segi líka, stundum getum við farið betur með og spila betur úr því sem við fáum heldur en við gerum. Og ég þarf líka sömuleiðis sem ráðherra málaflokksins að gæta þeim sjónarmiðum. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti, upptaktur í umræðu fjármálaáætlun að þessu sinni er að við erum að sigla inn í kólnandi hagkerfi. Framlögð fjármálaáætlun kveður að aðhaldi og aga í opinberum fjármálum sem er merki ábyrga fjármálastjórn til langs tíma. Þegar við stöndum á þeim krossgötum að þurfa að beita aðhaldi er gott að horfa til nýrra atvinnugreina sem gæti skilað miklu inn í þjóðarbúið, og þá vil ég nefna fiskeldið. Inn í atvinnuveganefnd er unnið að stefnumótun í fiskeldi og skiptir miklu máli að vanda til þess verkefnis til þess að vel takist til framtíðar. Talsverðir möguleikar er til atvinnuuppbyggingar er í fiskeldi sem þarf að byggjast á markmiðum sjálfbærni og ábyrgð. Í framalegri fjármálaáætlun er ánægjulegt að það sé ávarpað að það þurfi að huga að rannsóknum og þróun. Huga það jafnframt á uppbyggingu stjórnsýslu og vöktunar eftir því sem greinin vex. Þetta er sérstaklega mikilvægt þar sem við ætlum að byggja undir atvinnugrein til framtíðar sem vistvæna matvælaframleiðslu. Við stöndum fram fyrir auknum kröfum verndun vistkerfisins, heilnæmi afurða, fæðu og matvælaöryggis. Kröfum heilbrigði fiska í eldi, heilbrigðiskröfum, kröfum lágmarkun sóunar í virðiskeðjunni og áherslu markaðsaðila á vottun á sjálfbærum veiðum og eldi.
En ef okkur tekst að byggja upp sterkan ramma utan laxeldi er þetta gríðarleg mikilvæg viðbót og má gera ráð fyrir að útflutningsverðmæti árið 2020 miðað við 40.000 tonna framleiðslu gæti numið allt rúmlega 30 milljörðum króna. Það munar minna. Þarna erum við komið með útflutningsgrein sem gætu vegið þungt inn í viðkvæmt hagkerfi hér á landi sem eru viðkvæm fyrir sveiflum í atvinnugreinum. Því langar mig til að spyrja hæstv. ráðherra hvernig hann sjái fyrir sig þjóðhagsleg áhrif af fiskeldi til framtíðar og hvernig þær komi til með að skila sér inn í málaflokkinn. Til máls tekur hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna. Já, það er rétt að það eru ýmsar blikur á lofti en ég meina í efnahagsmálum þjóðarinnar en ég bara undirstrika það að staða ríkisfjármálanna er gríðarlega traust og við höfum getu til þess að takast á við áföll ef að þau koma upp sem vonandi gerist ekki á næstunni en umræðan er hins vegar alla á annan veg þessar mundir eins og oft gerist. Varðandi möguleika í fiskeldi þá er það alveg hárrétt sem hv. þingmaður bendir á að framleiðslan þar er að taka mikinn kipp. Við erum núna á síðasta ári að framleiða í eldi lax upp á 10–11.000 tonn og áætlanir fyrirtækjanna gera ráð fyrir því að á þessu ári verði framleiðslan láti hún nærri vera rúm 30.000 tonn sem er gríðarlega mikill vöxtur. Og rétt er það að þetta er verðmæt framleiðsla, þetta er verðmætar afurðir en við þurfum og verðum og eigum að kappkosta það að byggja þessa atvinnugrein upp af mikilli ábyrgð, ekki annað neinu og ég hef lagt á það áherslu í því sambandi að það sem við gerum byggjum við á bestu vísindalegu þekkingu hverju sinni og tökum hæg en örugg skref í þessum efnum því að ég tel sjálfur að möguleikar íslenskra eldisfyrirtækja í þessum efnum lúti að því að framleiða gæðavöru og því meiri sátt og því meira samkomulag sem er þessa framleiðslu, þeim mun meiri möguleikar á því að markaðssetja þetta á erlendum markaði í samkeppni við massaframleiðslu það sem annars staðar gerist. Ég sé þetta gerast svona og í þjóðhagslegu áhrif verði þannig að vöxturinn muni skapa okkur tekjur til lengri tíma litið en þá á grunni þeirra forsendna sem ég hef verið að reyna að gera grein fyrir. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Halla Signý Kristjánsdóttir. Já, virðulegi forseti, þá fer ég upp í sveit. Framtíðarsýn stjórnvalda er að á Íslandi sé stunduð heilnæm og sjálfbær matvælaframleiðsla í sveitum landsins. Forsenda þess er að jafnvægi ríki milli framleiðslu, skilvirku eftirliti og nýsköpun. Til þess að ná fram þeim markmiðum þarf að virkja sterka matvælastefnu. Hún þarf að endurspegla sérstöðu landsins, uppbyggingu matvælaframleiðslu hér til sjálfbærrar þróunar, tryggja gæði og síðast en ekki síst að gæta hagsmuni neytenda. Í fjármálaáætlun er talað tækifæri til úrbóta og stuðning við nýsköpun og vöruþróun að sameina þurfi framleiðslusjóð landbúnaðarins og rannsóknasjóð í sjávarútvegi. Fjárfesting í menntun og rannsóknum er fjárfesting til framtíðar. Áskorun framtíðar landbúnaðarins er nýsköpun og umhverfis- og loftslagsmál og grundvöllur þess að landbúnaður ná að vaxa hér á landi. Þróun og efling þessara þátta byggir á öflugum stuðningi og rannsóknum. Því vil ég spyrja hæstv. ráðherra hvernig fjármálaáætlun til næstu 5 ára styðji við rannsóknir í landbúnaði og hvernig hann sjái það efla þær rannsóknir. Til máls tekur hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, það er hárrétt að framtíð okkar í þessum efnum liggur í því að við merkum okkur skýra stefnu til lengri tíma og sú vinna er hafin. Undirbúningur að gerð matvælastefnu er kominn svona úr startholunum. Við höfum ákveðið innan ríkisstjórnarinnar að taka þá vinnu upp á stigi ráðherranefndar og það verður gert á næstunni. Grundvallaratriði.
Þegar við horfum á landbúnaðinn í heild sinni þá hef ég haft honum þá reynslu, meðal annars af setum inn í menntamálaráðuneytinu, að rannsóknarumhverfi landbúnaðarins hér á landi er ekki nægilega sterkt. Þannig háttar til að Háskólinn á Hvanneyri er undir menntamálaráðuneytinu en það situr eftir einhver fjármögnun inn í landbúnaðarráðuneytinu, ég man í svipinn ekki hvaða fjárhæð þetta er, rúmar 100 milljónir króna, eitthvað þvíumlíkt, sem að því miður hefur verið að skerðast. Þessum efnum eigum við að geta gert betur, en í fjármálaáætlun eins og hún liggur fyrir er ekki gert ráð fyrir í neinum texta stórum breytingum í það. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, mig langar að beina sjónum minni fyrst aðeins að íslenskum landbúnaði og því sem kemur fram í fjármálaáætluninni og vera kannski á svipuðum nótum og margir þingmenn hafa verið hér varðandi rannsóknir og þróun. Ég fagna því sérstaklega að ráðherra sýnir þessu mikinn skilning að efla rannsóknir meðal landbúnaðarins, ýta undir nýsköpun, því að ég held að sóknarfæri og er sannfærð um það að sóknarfæri í íslenskum landbúnaði eru gríðarleg með þetta hráefni sem við höfum, en það þarf að sýna ákveðið frumkvæði og ég líka vil fagna því að áætlunin helst áfram varðandi það að koma upp öflugum matvælasjóði. Ég vil spyrja ráðherra hvort að það sé ekki ætlunin að sameina þá framleiðslusjóð landbúnaðarins og AFAVES, en leið að þá skil ég það að það þarf að koma aukið fjármagn. Ég spyr, er einhver hluti af þeirri aukningu sem er í nýsköpunarmál ætluð fyrir landbúnaðar og sjávarútveginn og öflugan matvælasjóð? Ég vil einnig spyrja því að varðandi landbúnaðinn að þá losar landbúnaðurinn á Íslandi, það er kannski þriðja mesta losunin varðandi gróðurhúsalofttegundir er innan landbúnaðargeirans. Þar er áætlun samkvæmt plagginu hér að staðan núna á árinu 2018 er 456.000 tonn. Viðmiðið 2020 er að minnka 2% og síðan aftur 2024 aftur að minnka 2%. Ég verð að segja, finnst þetta ekki alveg nægilega mikill metnaður í þessu? Sér ráðherra eitthvað svigrúm til þess að þessar tölur breytist í samvinnu við greinina? Getur verið að greinin sjálf hafi meiri metnað til að minnka losun gróðurhúsalofttegunda heldur en kemur þarna í plagginu? Ég held að þetta sé eitt mikilvægasta máli fyrir okkur núna þegar við erum að reyna að nálgast landbúnaðinn og hvernig hægt er að ramma hann betur inn og taka utan um hann, hvernig framtíðarsýn við veitum meðal annars á þessu sviði. Þannig er breytinga að vænta varðandi viðmið og þá þetta kannski frekar metnaðarlausa markmið. Til máls tekur hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina. Já, vilji minn stendur til þess og það er meðal annars kynnt inn í greinargerðinni með því sem fór á samráðsgáttina og snýr að svokallaða kjötmáli varðandi frystiskyldu og fleira. Ein af hugmyndunum það sem tengist því er að reyna að styðja íslenska matvælaframleiðslu með því að stokka upp sjóðakerfið. Ég sé alveg færi til þess að draga aukna fjármuni inn í tengslum við þá uppstokkun inn í þessa nýsköpun sem ég skynja er mikill vilji til þess innan greinarinnar sömuleiðis að reyna að koma einhvern veginn á. Við erum ekki með sérmerkt fjármagn í það, en til þess þurfum við að bæða fara inn í sjóðakerfi sjávarútvegsins, landbúnaðarins og hluta til inn í sjóðakerfi sem heyrir undir iðnaðarráðherra. Og það er ég að byrja að ræða. Þannig að tvímælalaust tel ég mikil færi þarna. Varðandi losunarmálin og kolefnisjöfnunina og losun gróður, það er rétt, landbúnaðurinn er mjög stór í því. Já, það kann vel að vera að þetta séu metnaðarlítil áform, en ég hef sagt það sjálfur í umræðunum þessar áherslur að við erum líka sömuleiðis, við erum að setja töluverða fjármuni inn í þetta á landsvísu og heyrir undir málefnasvið umhverfis
og auðlindaráðherra. En við erum líka illa í stakk búin til þess að taka ákveðin skref og segja þetta ætlum við að gera og þetta mun skila okkur þessum árangri. Það er að segja, mér líður þannig til dæmis þegar ég er að ræða þær greinar sem undir mig heyra, að við eigum svo erfitt með að mæla árangurinn af þeim tilteknu aðgerðum sem að verið er að ræða í þessu sambandi. Ég var að reyna að nefna hérna áðan að við erum að gera tilraun til þess að byggja þetta upp og vissulega megum við gera þetta betur, en ég tel að við þurfum betri tæki til þess að geta sett okkur metnaðarfyllri mark. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, ég þakka svarið og segi þá bara að það er ekkert annað í boði annað heldur en að styðja ráðherra í því að fá stuðning til þessa. Ég held að þarna felist tækifæri meðal annars fyrir landbúnaðinn. Í fjármálaáætluninni segir líka samkeppnishæf rekstrarskilyrði, að markmiðið sé að setja sér viðmið varðandi þau rekstrarskilyrði. Og hér skiptir náttúrulega miklu máli að ráðherra tali skýrt. Á fundi atvinnuveganefndar í morgun þá voru þessi mál til umræðu og ég er alveg sannfærð um það að leiðin til þess að styrkja landbúnaðinn liggur í gegnum frelsi, frjálsa samkeppni. Neytandinn, hann mun vera í liði með framleiðendum, þar að segja bændum, og þess vegna skiptir máli annars vegar hvort að við sjáum ákveðina endurskoðun á umhverfi afurðastöðva og það hvort að ráðherra sé ekki sammála mér í því að þessi grein öll á að vera undir umhverfi samkeppnislaga, en það er ekki að veita undanþágur í þessu eins og meðal annars fyrirliggjandi frumvarp af hálfu Framsóknarmanna segir til um. Heldur miklu frekar að landbúnaðurinn aðlagi sig að almennum reglum og fái frekar stuðning til þess. Til máls tekur hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra, Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég hef, bara svo ég svari því strax, ég hef svarað því til hér úr þessum stóli að ég telji að umræðan afurðastöðvarnar og samstarf þeirra og annað eigi einfaldlega að fara eftir þeim lagaramma sem Alþingi hefur búið þeirri starfsemi eins og annarri atvinnugrein. Og það verði fyrst af öll að láta reyna á þær leiðir sem að þar inni eru. Ég tel að þess vegna hafi Alþingi sett þennan lagaramma og þegar að menn hafa hugmyndir aðrar leiðir að því, þá komast menn ekkert fram hjá því að þurfa að svara þeim sömu grundvallarspurningum og verða settar fram þegar menn að leita einhverja leiða til þess að komast fram hjá ákvæðum samkeppnislaga. Þá verður að svara grundvallarspurningunni hvernig á að koma ábatanum að samstarfinu til bænda og neytenda. Því er samkeppniseftirlitið, því er ætlað að svara þessum spurningum og ég tel að það muni geta svara því betur heldur en þingið á að gera. Og ég er sammála hv. þingmanni um það að stóra málið það að efla samkeppnina, styðja íslenska landbúnað til þess að taka öfluga stöðu á samkeppnismarkaði og neytendur munu þá standa með atvinnugreininni fremur heldur en versluninni. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Landbúnaðar- og sjávarútvegsráðherra fyrir hans framsögu hér og að vera með okkur hérna í kvöld. Ósjaldan í dag höfum við talað þann óvissu þátt sem komin upp núna, hvað lítur að til dæmis fjárlagaáætlun næstu ára, að hér viðvarandi fyrirsjáanlegur loðnubrestur á árinu. Þess vegna langar mig til að spyrja, við vitum að með ófyrirséðum afleiðingum fyrir sérstaklega sjávarplássin út á landi, eiginlega ótrúlegur skaði og mikið áfall sem að ég býst við að hæstv. ráðherra gerir sér grein fyrir. Þannig að spurningin mín er þessi: getur ráðherra séð fyrir sér á einhvern máta að reyna að milda þessi áföll? Sér hann fyrir sér einhvern möguleika? Eins og hér á árum áður þá var víst, þetta er ekki fyrsta skipti sem við horfumst í augu við loðnubrest, en þá var gripið til þess ráðs að úthluta auknum heimildum. Á þeim tíma var það þorskur, þá fengu loðnuútgerðir aðgang að veiðum og þorski að einhverju mæli, en núna eigum við kannski nytjastofna. Við skulum tala eitthvað sem við höfum ekki nýtt áður, eins og
gulldeplu eins og laxsíld. Er það eitthvað sem að mögulega við getum gert, hæstv. ráðherra, til þess að reyna að milda þetta högg og er það eitthvað sem að þú hefur eiginlega komið auga á og væri kannski gaman að fá að heyra hér og nú? Til máls tekur hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni fyrirspurnina og þakka sömuleiðis þakkir hennar fyrir það að ég sé með ykkur hér í kvöld. Mér finnst líka óskaplega gaman að vera hérna. Já, þetta er ágætt og gott. Já, loðnubresturinn er mikið áfall en þannig ganga nú hlutirnir oft fyrir sig í þessari atvinnugrein. Við ráðum ekki við náttúruna sjálfa, illa, og sveiflan sérstaklega í uppsjávarveiðinni er þekkt. Það eru ýmsar ástæður fyrir því. Við þekkjum kannski minna til atferlis vistfræðinnar í þessum stofnum heldur en botnfiskinum kann að vera, og þetta er miklu kvikari stofn eins og loðnan. Og þetta hefur komið fyrir áður. Mér minnir að síðast hafi þetta verið uppi 2009 og þetta er erfitt vissulega, en ég hef svarað þessu þannig til að greinin sjálf þurfi að bera þetta vegna þess einfaldlega að það er ekkert í rauninni af öðru að taka, allavega ekki í þessum hefðbundnu fiskistofnum. Við erum að nýta þá útgefnar aflaheimildir í þessum stærstu nytjastofnum okkar eru bara allar í toppi þeirra aflaregna sem að við styðjumst við Íslendingar á grundvelli vísindalegra ráðgjafa. Þannig að það er ekkert svigrúm þar inni. Það er helst í einhverjum stofnum sem að hv. þingmaður er að nefna eins og gulldeplu og öðru, þar sem menn geta bara farið og sótt í vegna þess að við erum ekki með neinar takmarkanir í því, en þeir stofnar eru bara ekki að gefa neina afkomu. Þannig að veruleikinn eins og hann liggur fyrir núna er einfaldlega sá að þessar útgerðir sem að hér undir heyra verða bara að taka niðursveifluna þegar hún er og uppsveifluna þegar hennar nýtur við. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Ég þakka hæstv. Ráðherra svarið. Já, ég hef nú heyrt það líka að útgerðirnar verða sjálfar að axla þá byrði að takast á við þennan aflabrest. En ég er nú svona meira forvitin að hugsa hvort það sé eitthvað verið að skoða inn í ráðuneytinu möguleika á einhverju öðru, þá kannski eins og tölum gulldeplu og laxsíld sem er engin kvóti á og hægt að sækja, eða hvort það sé eitthvað annað sem að ráðherrann hefur komið auga á, annað en þessir stofnar okkar sem við sækjum hvað grimmast í og eru hér eins og ráðherra réttilega bendir á kannski í toppnýtingu. Þá er bara spurningin, er það ekkert annað sem við getum gert? Lumum við ekki á einhverju? Þó að sé ekki Eyjafjallajökull eða Justin Bieber eða eitthvað, en bara lumum við ekki á einhverju sem við höfum ekki komið auga á og hugsanlega gætum dregið fram úr erminni. Til máls tekur hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég vildi svo sannarlega óska þess að það var hægt að töfra eitthvað fram sig svona, sko. En já, við getum reynt að töfra, en ráðuneyti býr ekki yfir neinum göldrum í því efni og þekkingin til dæmis á þessum stofnum liggur fyrir hjá Hafrannsóknastofnun, hún liggur sömuleiðis fyrir hjá útgerðunum sem að þarna undir heyra og þeim er frjálst að fara eða vilja það er bara þannig. Hins vegar ef að áfall sem þetta verður til þess að einhver byggðabrestur er að koma líka, þá er þetta orðið miklu stærra mál og þá þarf að nálgast það út frá einhverjum öðrum þáttum heldur en bara einhverju aukning í veiðiheimildum eða einhverju nýjum tegundum og svo framvegis, þá er þetta orðið miklu stærra. En sem betur fer að þá er það hljóð allavega sem ég hef heyrt úr greininni, þannig að menn telja þeir ráði við þetta, þeir þurfi bara að komast í gegnum þetta á vissulega hörkunni
en fyrir samfélögin er þetta gríðarlega þungt högg og sérstaklega þá einstaklinga sem hafa haft að þessu atvinnu og laun. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, það er nú svo að það er sótt að landbúnaðinum sem aldrei fyrr. Tollasamningurinn við Evrópusambandið tók gildi 1. maí á síðasta ári. Samningurinn í íslenskum landbúnaði óhagstæður. Þessi samningur mun leiða til aukins innflutnings á landbúnaðarvörum, einkum kjöti og ostum, í samkeppni við íslenskan landbúnað. Aðstöðumunur bænda í Evrópusambandinu og Íslandi er mikill eins og við þekkjum. Innflutningur frá Evrópusambandinu er tollfrjáls og verður aukinn í skrefum á næstu 4 árum. Ljóst er að þetta mun hafa mikil áhrif á íslenska búvöruframleiðslu. Og ofan á þetta stóra mál kemur síðan annað stórt mál sem er dómur EFTA-dómstólsins að við verðum að heimila innflutning á hráu kjöti, eggjum og mjólk. Landbúnaðarráðherra hefur kynnt frumvarp í þá veru og öllu óbreyttu mun innflutningur á hráu kjöti hefjast á haustmánuðum. Herra forseti, ég hef nú haldið langa ræðu um þetta alvarlega mál. Það snýr að heilbrigði okkar búfjárstofna og lýðheilsu almennings. En það sem snýr að þessari umræðu fjármálaáætlun er það að það er hvergi að sjá fjárveitingar til að standa straum af mótvægisaðgerðum til að mæta þessum stóru áföllum sem að íslenskur landbúnaður þarf að horfast í augu við og hefur þegar orðið fyrir að hluta. Ég vil því spyrja hæstv. Landbúnaðarráðherra hver er staðan í þessum mótvægisaðgerðum sem hann hefur boðað og er ekki eðlilegt að þeirra sé getið, það er að segja fjárveitingar í mótvægisaðgerðir þeirra sé getið í þessari áætlun og er það svo, hæstv. Landbúnaðarráðherra, að þessi fjármálaáætlun sé í raun bara slæm fyrir landbúnaðinn? Til máls tekur hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra, Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina. Nei, hún er ekki slæm fyrir landbúnaðinn. Og ég heyri það að hv. þingmaður hefur miklar áhyggjur af tollasamningnum sem gerður var og tók gildi 1. maí 2018 og telur að innflutningur stóraukist á grunni hans. Það er ekki rétt. Ef við horfum bara til hlutana eins og þeir eru. Innflutt nautakjöt, svínakjöt, alifuglakjöt er 1/4 af íslensku kjötmarkaði. Hlutdeild þessa innflutnings á árinu 2017 var á bilinu 20–30%. Hvað gerist þegar tollasamningurinn tók gildi? Innflutningur dróst saman á árinu 2018, milli áranna 2017 og 2018. Þrátt fyrir þessa tölu. Umræða það að þetta bara sprengdi af sér alla skala. Afstaða aðstoðarframkvæmdastjóra Bændasamtakanna sú að þetta sýndi traust almennings á íslenskum landbúnaði og hann var að standa sig í þeirri samkeppni þrátt fyrir aukinn þrýsting frá tollum og auknum innflutningi. Það er þeirra orð. Og við erum vissulega að ræða viðbrögð við EFTA-dómstólnum en sömuleiðis Hæstaréttardómi okkar eigin kerfis sem er mikið högg en af því að hv. þingmaður nefnir það þá hefjist innflutningur á hráu kjöt í haust. Allt þetta hráa kjöt, allur þessi innflutningur er hrátt kjöt sem við fluttum inn til dæmis hátt í 4.000 tonn á árinu 2017. Það bara er frosið, en það er hrátt. Það á bara eftir að þýða. Það snýst það hvort við ætlum að flytja inn hrátt eða ófrosið og það vegur kannski hvert annað upp. En það er rétt að það ber ekkert mikið á þessum fjárhæðum sem hv. þingmaður er að kalla eftir í fjármálaáætluninni, en engu að síður er að sjá styrkingu til dæmis á eftirlitshlutverki og getu Matvælastofnunar til þess að annast ákveðna þætti tengda einmitt þessu máli sem að hér ræðir og við erum að sjá þess stað til dæmis bara í þeirri birtingu þeirra upplýsingar sem komu í fréttum í síðustu viku sýklalyfjaónæmi í íslensku lambakjöti. Vitneskja sem við höfum hingað til ekki haft og þar af leiðandi ekki geta búið okkur undir varnir í þeim efnum. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson.
Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svarið og það kom hér fram greinilega að hann hefur ekki stórar áhyggjur af þessum innflutningi sem nú blasir við landbúnaðinum og það kemur svolítið á óvart vegna þess að hann hefur sjálfur talað fyrir mótvægisaðgerðum sem því þá væntanlega að hann hafi einhverjar áhyggjur af málinu. En Bændasamtökin hafa einmitt hvað varðar hráefnismálið eða afnám frystiskyldu, ef við skyldum orða það þannig frekar, hæstv. Ráðherra, að þá hafa þau ályktað það á þann veg að hér sé uppgjöf stjórnvalda að ræða gagnvart Evrópusambandinu eða þeim dómi sem fallið hefur hjá EFTA-dómstólnum. Þannig að ég vil nú segja það að fyrir mér blasir það við að það skuli ekki vera minnst neitt á þetta í fjármálaáætluninni sýni það að stjórnvöld hafi nú ekki miklar áhyggjur af þessu máli og það er bara miður og þar verð ég að ganga í lið með bændum og segja það að ég tel það vera uppgjöf. Til máls tekur hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, það er engin uppgjöf í okkar huga í þessu máli og ég skal alveg viðurkenna það, ég hef ekki stórar áhyggjur af því að breytingin á því að flytja hrátt-kjötinn frosið eða hrátt-kjötinn ófrosið, ég hef ekki áhyggjur af því að sú breyting muni leiða hörmungar yfir íslenska landbúnað. Þetta segja okkar færustu vísindamenn að það er engin munur á þessum tveimur aðferðum varðandi til dæmis sýklalyfjaónæmi eða annað því um líkt. Áhyggjur okkar hafa staðið til þess sem leiðir af innflutningi á fersku alifuglakjöti og við erum að setja upp varnir við því. Ég mun fara yfir það allt saman þegar ég fæ heimild þingsins til þess að mæla fyrir málinu sem ég þarf að flytja og þar mun þetta allt verða mjög ljóst og skýrt, tímasetningar klárar og ég vænti þess og treysti því að hv. þingmaður muni fagna því með mér þegar ég kynni þær aðgerðir fyrir honum og taka undir og lýsa stuðningi við það að það þurfi að koma þeim á. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Einar Kárason. Herra forseti, ég las mér af miklum áhuga kaflann sérstaklega sem snýr að fiskeldismálum í þessu frumvarpi vegna þess að ég tel þetta vera bæði afar stórt og mikilsvert málefni á margan hátt sem Vestfirðingur í allar ættir þá hefur maður fylgst af miklum áhuga með þeirri bjartsýni sem maður sér fyrir vestan fyrir þessari nýju atvinnugrein, uppbyggingu og atvinnusköpun sem hún geti leitt af sér. Og í hina röndina þá hefur maður verið að horfa á það og fylgjast með miklum áhyggjum umhverfisverndarfólks af því sem af þessu geti hlotist, bæði mengun í fjörðunum, eyðileggingu hugsanlega fiskimiða og hins íslenska laxastofns. Svoleiðis að ég reyndi að skoða hvernig væri reynt að meta áhrifin af þessu bæði á tekjuhlið og útgjaldahlið í þessari fjármálaáætlun. Nú hafa menn verið að geta sig þess til eða það eru plön það að auka laxeldi í sjókvíum upp í það 70.000 tonn á ári sem ef við tölum 70.000 tonn þá það eins og 1/3 af því sem við veiðum af þorski árlega. Svoleiðis að þetta risavaxið mál. Hins vegar þá finn ég ekkert þetta í þessari fjármálaáætlun á hvorn veginn sem og nú spyr ég hæstv. Ráðherra hvar eru áætlanir að bregðast við þessu bæði út frá tekjum og kostnaði. Til máls tekur hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég þakka fyrirspurnina. Það er ekkert skrítið þó að hv. þingmaður sjá ekki þessa staði í fjármálaáætluninni því að frumvörpin sem eiga að standa undir þessa stærstum hluta ekki orðin að lögum.
og til dæmis í frumvarpinu sem er komið fram breytingar á lögum fiskeldi, þar það rakið nákvæmlega að fjármagn fyrir auknum kostnaði meðal annars Matvælastofnunar liggur fyrir. Ég man ekki svipinn fjárhæðina í þeim efnum. Þar verið að setja síðan inn hækkun á gjaldi í umhverfis- og sjókvíaeldis úr 100 milljónum í 200 milljónum sem fyrirtækin ætla að standa undir og þau að greiða, og því ætlað í rannsóknir, vöktun og fleira því um líkt. Og sömuleiðis frumvarpið gjaldtökuna þannig sniðið úr og rökstutt með þeim hætti að það gjald sem þar til kemur og verður orðnar verulegar fjárhæðir þegar að framleiðslan nær þeim hæðum sem hv. þingmaður nefndi hér, þá gerir hún miklu meira heldur en að standa undir beinum kostnaði við eftirlit og vöktun. Þannig að ég leyfi mér að fullyrða það að áhyggjur hv. þingmanns af fjármögnuninni þegar kemur að fjárlagagerð fyrir komandi ár, vegna þess að þetta fjármálaáætlun, þegar það kemur að fjárlagagerðinni fyrir komandi ár, þá að því gefnu að þingið taki þessi frumvörp og klári þau, þá hef ég ekki neinar áhyggjur af fjármögnun þeirra grunnrannsókna eftirlit sem kallað eftir í þessu sambandi. Til máls tekur hv. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Einar Kárason. Ég þakka hæstv. ráðherra fyrir þessi svör. Mér finnst svolítið merkilegt að það sem ég hef verið að blaða í þessari áætlun, þá hef ég stundum fengið þá tilfinninguna, og eins af því að hlusta á þessar umræður hér í dag, að þetta sé dálítið svona eins og þeir veðurspámenn sem sleikja á sér puttann og rétta hann upp í vindinn, þeir að reyna svona átta sig á því hvernig vindar munu blása. Nú skil ég vel að ríkisstjórnin geti ekki komið með fjármálaáætlun sem gerir ráð fyrir því nákvæmlega hvernig til dæmis aflabrögðum verður háttað, hversu margir ferðamenn koma, hvaða fyrirtæki fara á hausinn og svo framvegis. En nú heyri ég það að ríkisstjórnin getur heldur ekki gert ráð fyrir því hvaða frumvörp hún muni hugsanlega leggja fram í náinni framtíð. En staðreyndin er sú að í tekjuáætlun þá ríkir algjör óvissa tekjur og gjöld vegna fiskeldissjókvíaeldis, bæði tekjur og gjöld. Og í áætlunum líka tala að það sé búið að setja stefnu þróun og starfsumhverfi fiskeldis. Hins vegar þegar að var gáð þá var þá stefnu hvergi að finna, ekki einu sinni í upplýsingaskrifstofu þingsins sem veit þó margt. Til máls tekur hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, það þetta með veðurspámennina. Þeir eru þó að mörgu leyti skárri heldur en veðurfræðingarnir, þeir ljúga víst, en veðurspámennir nota náttúrutalent eins og sagt er. Það ekkert rétt að ríkisstjórnin hafi ekki getu eða vilja eða hafi ekki lagt fram frumvarp í þessu efni og ætla ekki að gera í náinni framtíð. Það bara ekki rétt, þau eru bæði komin fram. Atvinnuveganefndin að vinna með þau bæði og ég vænti þess að þau verði gerð að lögum í vor og þá mun áhyggjum okkar hv. þingmanns stórum létt og hann getur ferðast vestur á firði og notið þess að ganga þar eyði grundir sem ekkert býður annað heldur en blómstrandi byggð og öflugt mannlíf. Ég vænti þess að svo verði og treysti því raunar að atvinnuveganefndin afgreiði hvoru tveggja þessi grundvallarmál tvö, þannig að áhyggjum ættingjans vestra og áhyggjum umhverfissinna sem hafa fóstrað þetta mál af miklu móð, og ég tek hattinn ofan fyrir þeim, að við léttum á þeim áhyggjum sem á báðum þessum hópum hvíla. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Sara Elísa Þórðardóttir. Virðulegi forseti. Á blaðsíðu 104 í þeirri áætlun sem við ræðum hér í kvöld, undir 13. lið sem kallast sjávarútvegur og fiskeldi,
segir, með leyfi forseta: Gert er ráð fyrir að útgjaldarammi málefnasviðsins lækki frá fjárlögum fyrir árið 2019 til ársins 2024. Lækkunin skýrist að mestu af því að tímabundin einskiptisframlög í fjárlögum fyrir árið 2019 falla niður. Aðrar breytingar til lækkunar skýrast af reiknuðu aðhaldi í samræmi við forsendur fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar. Þar má nefna breytingar á tímabilinu sem hafa tímabundin áhrif á útgjaldaramma, meðal annars 3,2 milljarða vegna smíði nýs hafrannsóknarskips. Mér þykir þessi væntanlegi niðurskurður til málefnasviðsins afar varhugaverður. Við gerð fjármálaáætlunar frá árunum 2017 til 2021 áætlaði ráðuneytið að auka þessi framlög þar sem aukin umsvif fiskeldis kröfðust aukins eftirlits. Hvernig má það þá vera, virðulegi forseti, að núverandi ráðherra og ráðuneyti treysti sér til þess að sverfa í burt hátt í hálfan milljarð á ársgrundvelli, en samhliða halda því fram að bæði sjávarútvegur og fiskeldi þarfnist trausts vísindalegs grunns til þess að starfa með eðlilegum hætti? Til máls tekur hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, skýringin á þessum 450 milljón króna niðurskurði sem hv. þingmaður nefnir svo er af tvennum toga. Annars vegar er að ræða fjárveitingu til undirbúnings smíði á hafrannsóknarskipi sem flyst einfaldlega á milli ára, og hins vegar er 150 milljón króna framlag sem var ætlað til þess að flytja Hafrannsóknastofnun í nýtt húsnæði í Hafnarfirði. Þetta hvoru tveggja eru bara einskiptis aðgerðir og hefur ekkert með lengri tíma fjármögnun á hafrannsóknum að gera, vegna þess að þú tekur ekki til dæmis 150 milljónir sem á að greiða fyrir flutning einu sinni og ætlar að flytja aftur á næsta ári og þar næsta og svo framvegis. Þannig að þetta er fyrst og fremst það sem kallað er einskiptis fjárveitingar sem eru bara að falla niður. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Sara Elísa Þórðardóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra þessi svör sem ég mun skoða ítarlega. Það er alveg ljóst að á næstu árum verðum við að vinna því að efla þennan málaflokk. Atvinnuvegirnir eru að verða fjölbreyttari með upptöku fiskeldis og það er nauðsynlegt að viðhalda og auka vísindalega þekkingu með rannsóknum, bæði til að tryggja afkomu atvinnugreinarinnar og til að tryggja umhverfið til frambúðar. Samt, eins og áður segir, lítur út fyrir að það eigi ekki að auka neitt framlög til rannsókna og til að auka þekkingu á málaflokknum. Raunar er öll aukningin tilkomin vegna fjárfestingar í nýju hafrannsóknarskipi og á meðan ég fagna því sannarlega að þá lítur út fyrir að það geti orðið samdráttur í framlögum til rekstrarins. Hvernig eigum við að auka þekkingu okkar ef við búum á sama tíma við niðurskurðarkröfu í málaflokknum? Og að umhverfinu aftur, það má eiginlega segja að hafið sé nýja loftslagið og ég er mikið fyrir lausnir og koma við lausnir frekar en að tuða, en þess vegna vil ég benda á það er svo borðleggjandi að umhverfis- og auðlindaráðuneytið og sjávarútvegsráðuneytið myndu vinna saman í þessum hlutum og þá myndi kannski, hver veit, myndast opnast aðrir gluggar fyrir fjármagni í átt að rannsóknum og svoleiðis. Telur hæstv. ráðherra svo sé? Máls tekur hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, já, að mörgu leyti tel ég að svo sé. Við til dæmis á mörgu leyti ágætis samstarf við umhverfisráðuneytið varðandi ákveðna þætti í hafrannsóknum og ég sé einfaldlega fram á að það muni bara aukast því sem að framlíða stundir, til dæmis varðandi mál sem snúa að súrnun hafsins og fleiri þátta. En ég ítreka það sem ég hef áður sagt hér að við erum að gera ráð fyrir því, til dæmis þegar menn ræða hér hafrannsóknir og fiskeldi saman, að við erum að gera ráð fyrir umtalsvert mikilli aukningu í framlög til rannsókna á því sviði, sérstaklega fiskeldi. Inn í öðru frumvarpinu sem að ég mælti fyrir hér fyrir ekkert löngu síðan er gert ráð fyrir því að hækkun á rannsóknarfé umhverfissjóðs sjókvíaeldis sem að fer mestanpart til Hafrannsóknastofnunar aukist úr 100 milljónum í rúmar 200 milljónir. Gjaldtakan í fiskeldinu fer fyrst og fremst í eftirlit og vöktun og síðan rannsóknir.
hún á fyrsta ári mun skila á annað 100 milljónum króna. Þannig að það að minni hyggju ákveðin vöxtur í þeim efnum þó að aldrei sé full nóg eins og við ræddum áðan í fyrri samskiptum okkar hér í kvöld. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, ég ætla að vera á sömu nótum og þeir sem hafa rætt áður við ráðherra og fyrst það út af fiskeldinu og ég komin að sjávarútvegshliðinni núna. Ég vil taka undir það því að markmiðin eru fín hér og mikilvæg og sérstaklega tel ég mikilvægt upp á fiskeldið að gera að við gerum mjög skýrar kröfur, strangar kröfur. Við eigum að vera strangari heldur en aðrar þjóðir því í því felst ákveðin verðmætasköpun. Við verðum með verðmætari afurðir ef við ætlum að reyna að ná einhverju fótfestu á mörkuðum. Þannig að mér langar að vita nákvæmlega hvað það er fyrir utan að umhverfissjóður fiskeldis kemur til með að aukast, hvað nákvæmlega það er í þessum markmiðum sem er í áætluninni, af því það er verið að tala sjálfbæra nýtingu hafsvæða fyrir fiskeldi, hvað það er til þess að hvetja fyrirtækin áfram, til dæmis í rannsóknum á ófrjóum eldislaxi, hvað það er til þess að við getum ýtt að því maður hefur fundið það að fiskeldisfyrirtækin þau segja að það sé svo langt í þessa framþróun í nýrri tækni í fiskeldi, hvort sem það eru lokaðar kvíar eða ófrjór eldislax. Hvað getum við gert til þess að ýta þessari þróun áfram og hvar sér þess stað í þessu? Síðan vil ég eindregið hvetja ráðherra til þess og biðja hann að passa nú upp á það núna í haust, í tengslu við fjárlagagerðina, að við lendum ekki í sömu stöðu og við gerðum núna fyrir jól varðandi Hafró. Hvort sem það voru mistök eða ekki, þá er þetta alveg ótrúlega viðkvæmt og sérstaklega á mörkuðum fyrir íslenskar afurðir. Þannig ég bið ráðherra sérstaklega að halda vel utan um Hafrannsóknastofnun og ekki síst hvetja hann áfram til þess, og það er alveg rétt sem hann sagði að fyrir 2 árum var sérstaklega sett í loðnurannsóknir. Við verðum að gera það, halda áfram, og þá var erfitt að heyra það á fundi atvinnuveganefndar í morgun að það hefði ekki alltaf fjármagn farið í loðnurannsóknir eins og það var átt að vera meðal annars vegna niðurskurðar. En ég tel mikilvægt að ráðherra sýni frumkvæði því að halda enn betur utan um Hafró og reyna að fá loðnurannsóknirnar áfram, því það er gríðarlega mikilvægt núna þegar vitneskjan er í rauninni ekki meiri en raun ber skyldi varðandi vistkerfið í hafinu og samspil þess við okkar fiskistofna. Til máls tekur hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, þakka aftur fyrir spurninguna. Já, ég skal leggja mig fram það að standa með Hafró og tel raunar að sú umræða sem átti sér stað í fyrra var byggð á ákveðnum misskilningi á því hvað var að gera og var í rauninni á margan hátt óþörf vegna þess að fjármuni til starfseminnar ekkert skertir á milli ára og það er bara rétt ábending hjá hv. þingmann að benda á það að við þurfum að standa betur að því að slík umræða komi ekki upp. Varðandi það sem hér er nefnt fiskeldið og hvað við getum gert til þess að stuðla meira að þessum þáttum sem hv. þingmann nefnir, geldfiski eða lokuðum sjókvíum, þá er inn í áætluninni gjaldtökufrumvarpið gert ráð fyrir því að hvoru tveggja eldi á geldfiski og eldi á laxfiski í lokuðum sjókvíum, það verði án gjalda. Það verði sem sagt gjaldfrítt sem er mikill hvati til þeirra starfsemi meðan hún er í uppbyggingafasa. Ég sá það í minni Morgunblaðinu í morgun, frekar en gærmorgun. Þar er fiskeldi fyrir austan. Komið af stað með eldi á geldlaxi. Þannig að fyrirtækin eru byrjuð að þreifa sig áfram í þessum efnum og það er vel og ég vænti þess að gjaldtökufrumvarpið að því gefnu að það gangi fram í því formi sem fyrir því var mælt, að það muni frekar ýta undir og styrkja fyrirtækin í þessari þróunarvinnu sem að hvorutveggja eldi á geldfiski og lokuðum sjókvíum er. Farin. Til máls tekur
Það eru tvær, já. Það er mikilvægt að muna hvað maður heitir og líka muna hvað maður ætlar að tala oft. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Hæstv. forseti, við F-fæðingar við munum það gjarnan sérstaklega ábendum og kannski valsmenn góða. En ég vil þakka hæstv. ráðherra fyrir svarið og það er rétt, það er ánægjuefni að fiskeldi Austfjarða er byrjað að stíga þessi skref og ég velti fyrir mér einmitt í tengslum við Hafrannsóknastofnun enn og aftur sem er stofnun hafs og vatna, að hvort að það þurfi að efla Hafró enn frekar á sviði fiskeldismála og sérstaklega núna í þessum uppbyggingarfasa sem við stöndum frammi fyrir varðandi fiskeldi. Við verðum að fara varlega varðandi uppbyggingunum. Við verðum að hlusta meðal annars á þær viðvörunarraddir sem við heyrðum út í Noregi í ferð okkar í atvinnuveganefnd, læra af því sem að Norðmenn gerðu. Við ætlum að byggja upp fiskeldi, það er ekki spurning, en eins og ég segi, ég ítreka það, verðmætin fyrir okkar afurðir felast í ríkum kröfum til umhverfisverndar, umgengni við náttúruna. Þannig fáum við aukið verðmæti umfram Norðmenn, Færeyinga og aðrar fiskeldisþjóðir. Þannig að það eru miklir hagsmunir fyrir okkur sem viljum passa upp á umhverfið en líka greinina sem slíka og ég veit að sjávarútvegsráðherra hæstvirtur hefur metnað til þess. Að lokum tekur til máls hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég ætla ekkert að blanda mér hér inn í karpið á milli FH og Vals. Það eru aðrir sem geta séð það. Við félagar í Ungmennafélagi Svarfdæla getum litið stoltir fram á veginn og ég tala nú ekki afrekin hér fyrr á tíð. Ég þakka hv. þingmanni þetta innlegg hér í lokin og þakka sömuleiðis þá umræðu sem hér hefur átt sér stað. Hún ber bara þess vitni að þingmenn sýna þessum málaflokkum mikinn áhuga og eru metnaðarfullir í þeim og ég vænti bara góðs samstarfs við þingheim í þeim efnum hér eftir sem hingað til. Umræðu fjármálaáætlun er frestað. Útbýtt er á fundinum þingskjal 1196, markaðssetning áfangastaða á landsbyggðinni, skriflegt svar ferðamála, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra, þingskjal 1199, landlæknir og lýðheilsa og réttindi sjúklinga, stjórnarfrumvarp, þingskjal 1200, loftslagsmál, stjórnarfrumvarp, þingskjal 1201, efnalög, stjórnarfrumvarp. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.